Ég hrópaði hingað og ekki lengra. Nei, ómögulega takk, þetta alveg passlegt. Hingað og ekki lengra. Nei, ómögulega takk, ég tek enga sénsa. Hingað og ekki einhverju sem að hugsa þetta þegar hugað ríkisstjórninni en vonandi hugsa engin svona sem var að hlaupa í fyrramálið því Reykjavík og Maraþon Íslandsbanka. Þetta er þannig góð. Það er Eiríksson og Lárus Velding, velkomnir. Takk. Takk fyrir. Í Maraþon þátt þjóðmála, hann fjórðaði röðinni. Já, fyrsta sinn hér. Já, fyrsta sinn sem við tökum hann hérna. Við höfum verið á uppi bara síðust ár, færðum það hingað, í Epic stúdíóð okkar. Þannig að þú ert búin að hlaupa Maraþon og ert að hlaupa núna og laugardaginn ekki? Já, ég er að hlaupa og ég er mjög oft ægilega alltaf búin að hlusta á hann þátt, þannig ég þakka bara að byrja að þakka þjóðmálum fyrir að búa til hann þátt. Ég hef bara hlaupið heilt Maraþon einu sinni og en ég hleypa alltaf hálft, svona fastur punktur hjá mér og þannig að í fyrirpartunum svo tek ég sko seinnipartin svona af þættunum þegar ég komin heim í botnina kílómetri. Já, það má líka sko, það má hlusta í ólíkum aðstæðum. Sko ég held að við höfum spurt þig áður hvort þú höfum hlaupið og það kemur alltaf mjög loðið og skrítið svar, en ég nenni líka að spyrja þig í ár. Nei, þú veist alveg svarið, nei, ég hleypa ekki og hef ekki hlaupið. En konan er að hlaupa. En ég hlakka til að hann fara inn í bæ og hann að sjá konan minn að koma í mark og hún er að hlaupa hálft maraþon eins og Lalli. Frábært bara. Mjög flott. Það er sko, hvað eru margir að hlaupa í ár? Vitið þið það? Ég er nú ekki með tölun á því, en það er búið að vera fín þáttaka í þessu síðustu ár. Svo náttúrulega minnum við á svona, það er náttúrulega kannski ekki að minna það, það er hlaupastyrkur.is, þar sem við verðum að safna fyrir hennum ýmsu góðgerra félögum, fjölmörg félög þar inni sem að eru að safna og fólk er að heita á. Lárus, þú varst nú, 2023, eru ekki með fréttinastrákar? Hann var nú sigurverið það ár. Já, ég þekki góða menn. Já. Og get beitt kurteislegum þrýstingi. Já. Þannig að ég hlaup náttúrulega auðvitað fyrir Krýsuvík, þar sem ég er stjórnarformaður og eins og kannski flesti vita það er mjög málefni sem mér stendur mér mjög nálægt. Pabbi stofnaði Krýsuvík fyrir 40 ár núna, 40 ára afmæli og hann svo sem fjall frá blessaður í fyrra og það var svolítið sektur að hann næði ekki 40 ára afmælinu en ég hleyp svona í minningu hans og fyrir Krýsuvík og við erum búin að safna fullt og góðu fólki er að hlaupa fyrir okkur. Það gefur mér mjög mikið að vera í þessu starfi. Ég ætlaði eins og kannski fólk veit er 12 spór maður og en svo hef ég nú líka sagt sko, það eru mörg dæmi bæði á Íslandi og þar sem ég starfa mest kannski í Bretlandi er bara góð dæmi vera með góð tengingu atvinnulífs og fólk í atvinnulífinu í viðskiptum við góðgerðarmál. Það er svona það gefur þessu, finnst mér svona svolítið ekstra tilgang. Hvernig gengur Krýsuvík? Það gengur mjög opin spurningar. Já, það gengur bara, við hefum verið mjög heppið með starfið, það hefur verið vaxandi, við byrjuðum á að styrkja undirstöðunar mjög vel. Við erum núna með, þegar ég kom að inn það segi hvað skiptir mestu máli, spurði hann Elías Guðmundsson sem er svona forstöðumaður hjá okkur, hvað skiptar mestu máli, hann sagði bara fleiri herbyggi. Við fórum í það að koma upp kvennadeild, við erum 30 herbyggi núna en því miður að eftirspurnin er mjög mikil og við erum ennþá fást við bara rosalega langan biðlista sem er sorglegt og erfitt því að fólk er mjög veikt á þessum biðlista og þannig að við höldum bara áfram að safna fyrir því og það er gaman komin að það sko að Samherji koma að staða núna verkefni sem við erum mjög þakklátt fyrir, heitir Samheldni. Það sem þeir að styrkja bæði okkur, Hlaðgerðargott og SÁA. Sem er einmitt líka bara í línu hvernig þetta hefur verið að vinnast núna, við hefum verið að vinna miklu meira saman, þessar 3 stærstu meðferðarstöðvar, þetta er aðal meðferðarstöðvarnar á Íslandi og Samheldni ætlar að styrkja, leggja 100 milljónir í þetta verkefni yfir næstu 5 ár til þess að við getum svona byggt upp og bætt við herbyggjum og það passar mjög vel að við erum með þjónustusamning við ríkið sem hefur gengið, heilbrigðisráðuneytið hefur svo sem gengið bara ágætlega, ríkisstjórnin hefur verið, ég veit að þið eru ekki miklu aðdáðendur en hún hefur verið mjög hún hefur verið fylgin sér og staðið við allt sem hún ætlaði að gera í þessum málum. Þannig að, en auðvitað í þeim samningum við erum bara verið að borga fyrir daga, þannig að það er mjög mikilvægt að fá svona ekstra fjármagn inn til þess að getum bara fjölga herbyggjum, hækkað. Til þess að þetta er alltaf, eins og ég hef sagt í þessum sjúkdóm sem ég þekki, að jákvæða við hann að sko það er, ef þú nær bata þá ertu ekki að taka neinn lyf og þú getur náð fullum bata. En vandamál er það þarf svolítið að grípa fólk þegar það er tilbúið að sækja sér lækninguna og það getur verið ansi flókið að það þarf að bíða 6 mánuði eftir að
koma. Sem mjög langur tími í þessari bið. Já. Heldur betur. Mjög flott framtak þar og flott hjá Samherja að stofna þessa átags í samstarfi við aðra sem eru, til stundins S.A.A. Hlaðgerðarkoti og Krýsuvík eins og nefndir. Já. Þannig að þetta alltaf stefnaði hvað, safna 300 milljónum ekki? Já, hann segir það, Baldvin og Kettismaður, ég hef enga trú öðru en hann til yfir því. Já, hann er búin að vera Íslandsmeistari held ég með nokkrum félögum í handbolta til dæmis, þannig að hann er alveg íþróttamaður, keppnismaður. Þannig að mikil virðing þar fyrir þessu. Ég nefndi hér að við erum í maraþonþætti, þetta er semst 4. ári röð sem við tökum þátt sem er svona ætlaður fyrir þá sem vilja hlaupa maraþon og eða hlusta á það í pottinum eftir á eða hvernig sem það er. Hér eru búlistrákunir með mér auðvitað að sjálfsögðu eins og í öllu öðru og svo frammi, strákar, ég var að skipta fram. Það er Styrmir í kampansfélaginu sem margir halda sig ekki til en hann er til ef við fáum mynda á honum. Það er ekki komið. Nei, já. Ok, við komum það á því eftir. En það er en það allan eru frammi góðar veitingar frá kjötkombrinu. Það verður gestagangur hér í dag. Þannig að margir gestir eftir að koma inn. Áðurum fyrir mikið lengra að þá ætla ég að minna á bjórkvöld þjóðmála í kvöld á Selfossi, á sviðinu í Selfossi, hvet fólk til að mæta þar. Þar verður auðvitað hörkustemning eins og yfirleitt þegar sem við erum að gera eitthvað skemmtilegt. Og svo næsta föstudag þá er þjóðfundur þjóðmála í Háskólabíói 28. ágúst. Þannig að ég hvet fólk til að fara á tix.is og kaupa sér miðar þar. Það verður, sko, ég held að margir segja miskilvægt að koncept. Fólk heldur að það sé einhver fundur þar sem að verður tala á púlti og flutta ræður. Það verður ekki þannig. Það væri nú ekki í stíl þjóðmála. Það væri alls ekki í stíl þjóðmála. Þannig að við gerum eitthvað skemmtilegt þarna. Við ætlum að kynna dagskrána svona eftir því sem líður á vikuna. Þannig að það verður auðvitað hörkustuð. Kíkin á tix.is og kaupa sér miða þar. Sko, Lárus og Hörður, ef við horfum að einhver alvörumál. Við erum þetta búin að vera að ræða alvörumál. Ég ætlaði að minna svona þjóðfélagsmál sem efnahagsmál. Ég ætlaði að séu það. Þá ætla ég að byrja. Þá ætla ég að gefa gjöf frá Jóni Sig sem er náttúrulega guðfaðir okkur allra hérna. Þið fáið hérna stóða penna og bók. Ok, þú veist, ég ránaði með það. Þið séu ekki skrifa hennar vitleysu. Já, þú veist að nefna við mig hérna fyrir þáttin að ég ætti að mæta með hennar penna og bók á það væri mjög gott. Seðlabankafundi. Mjög gott að snúa bókinni fram. Já, ég ránaði með þetta. Takk fyrir það. Jón færir ykkur góða kveður. Já, og við ætlum að fella þessum brefið hans og eftir. Við gerum það nú reglulega. Við höfum með bref Jón Sigurðssonar. Þannig þurfum við ekki að ramma þau inn. Það var einhver pæling hjá okkur einhvern. Þau eru alltaf löng held ég til þess. Já, við þökkum herðið fyrir að gera sér góð skil en ég er náttúrulega svona bara sidekick í stofum. Já, þú ert allt og hóvar. Ég segi bara lesið bréfans Jóns og eins og annar góður maður sem var svona sidekick segi bara I have nothing to add. En sko það alltaf var stýrivast ákvörðum vikunni á miðvikudaginn þá hækkaði Seðlabankinn stýrivexti 25 púnta í 8%. Epic Bet var svo sem búið að segja okkur þetta er svona, við sáum Stuðulinn hvernig hann var það voru allir að veðja á það að þeir eru 25 púnta hækkun þannig að þetta sjálfur sér kom ekki mikið á óvart eða hvað, komið þetta eitthvað á óvart voru ekki bara búin að búast þessu? Nei, ákvörðin kom alls ekki óvart og eins og segir, ég menna nánast allir greindu byggust við 25 púnta hækkun ég held að Kvikabanki hafi verið eini sem hafi svona heldur hallast og óbreyttu vöxtum það sem kom kannski meira óvart og maður heyrði það aldrei á fundunum á miðvikudaginn í spurningu sem voru á halvu greind að var að samhliða því að vaxta á hækkunu á 25 púnta þá er tónninn í yfirlýsingu peninganefndar mjög mjúkur. Það er tekið í burtu setningu í yfirlýsingunni að banki sem tilbúin til að herða taumaldi enn frekar ef aðstæður þróast með þeim hætti. Þannig að hann svona lætur í það glitta að þetta sé og við allir vonust eftir því að þetta sé síðasta vaxtahækkunin í bili og verðbólgu spáin sem kom í peningamálum samhliða vaxtaákvörðunin var, leiðir mér að segja, skárri heldur en margir óttuðust. Það verður alveg viðbúið að verðbólgan hækki á komandi mánuðum, sérstaklega vegna þess að þessi tímabundna skattalækkun og eldsneyti rennur út mánaðamótin, þannig að Seðlabankinn er að vænta þess að verðbólgan verður í kringum 5,7% meðaltali á síðasta fjórðungi þessa árs. En muni síðan, og maður krossleikur fingur, muni síðan fara að hjaðna mjög hratt á næsta ári. En eftir sem áður og hann alveg eins og þú veist, við tengjum það við hlutafélag Jóns sem verið komið fram oft áður í þeim skrifum, þá er bankinn að viðhalda svona raunvaxta aðhaldi
eins og hann að meta það líklega nálægt 3,5%. Já. Bankinn hefur verið með 3-4% raunvaksta aðhald núna myndi líklega vel á 4. ár samfleytt. Þannig að ég skil mjög vel í ljósi þess að aðhaldið hefur verið svona stíft, ekki bara á vestræna mælikvarða heldur bara líka sögulega séð á Íslandi, að margir séu svona langeiðir eftir því að það skilaði sér í meiri árangur við að nánu verðbólgunni. En mér finnst ekki það eigi að álása seðlabankunum kannski sérstaklega fyrir að hafa það mistekist þeim efnum, að þetta getur gert margt betur á þessum 4 árum. Við höfum fjallað um þessi eiginbarátunni. Já, þetta er líka einhver lítið bara speglun á því að það er verið að setja miklu meiri byrðar á herðar seðlabankans heldur maður myndi vilja. Og þá, þú veist, það augljóslega vegna þess að það sem hefur gerst á vinnumarkaði hefur ekki hjálpað til. Það sem ríkisstjórnin hefur gert, hvort sem fyrri ríkisstjórn að þessi ríkisstjórn að gera, ekki að hjálpa til. Og það leiðir til þess að bankinn þarf að halda miklu þéttara aðhaldir heldur en myndu kjósa með tilheyrandi kostnaði fyrir atvinnulífið, launafólk og annað í formi hærri fjármagnskostnaðar. Og þú veist, við ræðum kannski betur eftir en síðan þegar maður lítur á svona myndina sem teiknuð upp í peningamálum, það kannski þekkt stef í þessum rítum sem koma að Seðlabankanum, að það teiknuð mynd sem lítur út fyrir að við sem var að sigla inn í bara svakalega mjúka lendingu. Þetta verður, þú veist, atvinnuleysi að toppa núna og engan einslega að detta niður og svo framvegis, og hann að verðbólgan þá hjaðinni mjög hratt og það mun ekki að Seðlabankinn færi á því að byrja að lækka vexti vonandi mjög hratt að samaskapi á næsta ári. Ég held að, þú veist, og maður skynjar það ekki samtölu við marga stjórnendur í atvinnulífinu eða markaðsaðilega fjárfesta sem að upplifa það séu vændum með einhver mjúk lending. Þvert á móti held ég að flestir séu með ótta að það séu mjög mikil óvíðuský á lofti til skamstíma efnahagslífinu og því miður verði engin önnur leið til þess að nánu verðbólgunni heldur með harðri lendingu. Og ég held að Seðlabanki sjálfur haldi það. Hvað segir þú þessu, Lárus? Þið hafa gagnrýnt Seðlabankana fyrir... Já, við höfum gagnrýnt Seðlabankana. Við erum svo sem þessi gríðalega háu raunvextir eru bara, þeir eru bara held ég heimsmet. Þannig að auðvitað eru þeir út af því að við erum alltaf að vinna með 2 krónur, við erum með þess að verðtryggðu krónu og óverðtryggðu krónu, þannig að það er ansi mikið slag í stýrinu. En við beinlínis stöldum að þetta sé bara hvetjandi og Jón var á þessu fundi í gær og hjá AFR sem ágætis fundur og sagði að þeir sem fögnuðu þessari vaxta ákvörðum mest eru bara erlendur vonasjóðir. Men við erum að sjá núna, mér sýnst við komið 100 milljarða í vaxta muna viðskipti og við sem erum eldri en 2 vetur í þessum íslenska fjármálamarkaði munum alveg eftir hvernig það gekk í gamla daga. Það stiður við krónuna, heldur henni ansi sterkri spennur upp, gerir samkeppnisstöðu ferðaþjónustunnar og annarra atvinnugreina ansi erfiða. Þannig að, já, ég veit ekki, hörðunum betur hagfræðingur ég hvernig þetta leysist öðruvísi bara með einhverjum skell, sko. Við annað þurfum að fá leiðrétt ekki krónuna. Við heldum líka bara, já, að Seðlabankinn hefur ekki gefið þessum háa raunvexti bara tíma til þess að virka. Bara gefa þessu smá tíma. En auðvitað, honum er kannski vorkunna vissuleiti með það er að þessi þessi verðtryggða króna sem allir geta flúið í einhvern veginn. Og svo náttúrulega eins og þeir komu nú inn á þarna, að ríkið er alls ekki hjálpað og ríkið er kannski bara helsti sökudólkur. Þeir hafa verið leiðandi í launahækkunum, leiðandi í gjaldahækkunum, umfram. Eins og Þórarinn kom inn á fundurum á miðvikudaginn. Nei, það er þið sárgrætilega í þessar stöðu, eins og Þórarinn teiknaði mjög vel upp. Ég meina það er ótrúlegt að sjá bara eins og þeir byrt mynd í peningamálum Seðlabankans. Það sem sést mjög skýrum hætt í þróunum undanfarna 12 mánuði. Það sem sjáum bara feikilega miklu aukningu í nýjum störfum í opinberri þjónustu á sama tíma og skóin kreppir að í einkageirunum. Þannig að fyrirtæki að fækka hjá þessu störfum. Ég vorum að tala með þessa mynd. Þetta er mynd 15, tekja á henni. Það er sko 2% minkun í störfum í einkageirunum og bara 5% í aukningu opinberra starfa. En ég hjó eftir því að Ásgeir og Þórarinn, þau eru heilt yfir sammála, en Ásgeir einhvern veginn setti hitaran meira á vinnumarkaðinn og sagði að ábyrgð væri þeirra,
og með Þórarinn benti á þennan punkt, þú veist, Já, þetta bara ágætið sanna verkaskipting hjá þeim, sko. Báðir þættir skipta mjög miklu máli í þessari stöðu sem nú og við erum að fara að sigla inn það tímabil eftir nokkra vikur að kjarasamningu almennu vinnumarkaði í uppnámi. Þeir eru augljóslega að fara að brotna núna mánaðamótin eða endurskona ákveðin að virkjast. Og það aftur eins og nefndi á hann sárgrætilegt að það þurfti ekki að koma til þess ef þið opinbera, bæði ríkisstjórnin og sveitafélögin, hefði ekki farið í þessar automatísku, ekki bara automatísku, heldur líka miklu meiri gjaldskrárhækkanir heldur en var eðlilegt til þessa aðstæður og var vara við. Þá hefði líklega verðbólgan verið undir þessum viðmiðum sem kveðið á í kjarasamningum. Þannig að þetta að stór hluta bara eitthvað sjálfsmark á hálfu eins og opinbera. Hvernig staðan akkurat núna hefur ekki verið hjálpað til í þessu verkefni. Já, það en sko þú nefndir að vaxtarhækkunarferlinu væri mögulega lokið. Ég hef sagt það áður sko, og fleiri hafa sagt það. Já, maður sér að Íslandsbanki og Landsbankinn voru nú að spá því líka, þannig að þú veist kannski getur það. Auðvitað, þú veist, ég alveg sammálað sem Láru segir, þú veist, og þeir rættu það sem ágætlega fundunum, en að þetta hinn víðtæka verðtrygging í öllu kerfinu, hvort sem þessi að lánamarkaði eða bara hvernig allir samningar í kerfinu, bæði hjá einu opinbera og engamarkaðir tengdir vísitölu neysluvegs, bara býr til eitthvað svona vítisvél og hann og þar leðandi veldur eitthvað svona innbyggðri tregðu í verðbólgunni og gerir erfitt vikan á henni. Þetta bara kerfislega vandur sem hann þarf að takast á við. Stóra málið og ástæðan fyrir það að Seðlabankinn þarf, ég segi réttilega, að halda þessu háa raunvaxtahaldi að það ekki að takast að ná niður verðbólguvæntingum. Það eru bara fastar á flesta mælikvarða í kringum 4%, hvort sem lítið skuldabréfamarkaðar eða í könnunum markaðsaðila og fyrirtækja. Og undirliggjandi verðbólgan sem Seðlabankinn var svona einhvern hálfpartin að reykja sér af að hún var allan ekki búin að hækka undanfarna mánuði og það væri til marks árangur sem Seðlabankinn hefði náði í þessu vaxtahækkunum á síðkastið. Hún búin að vera ríflega 4% núna í hátt í 2 ár. Sko, það er ekki heldur ánægilegt ef það á að myndast einhver samstæðan það að þið nýja verðbólgumarkmið sé bara 4%. Þannig að komið samstæðan það? Óformlega? Maður skynja það hálfpartin á þessu fundi Seðlabankans. Tekur þú eitthvað það? Já, en það ekki samt þannig ef við hugsum sko sem náttúrulega kannski kjarnina þessu efnahagslega vandamál í Ísland sem hvert við erum komið með alla þessa verðtryggingu. Hvar byrjar vandamálið? Líklega byrjar vandamálið lífeyrissjóðirnir með 3,5% raun ávöxtunar forsendu sem þeir nota í sínum útgreiðslum sem náttúrulega stærsti kaupandinn af öllum skuldum á Íslandi, þannig að við þurfum líklega að byrja þar. Svo þurfum við að fara í einhvern veginn að aftengja alla þessa verðtryggingu sem komin út allt. Þannig að sem að býr til máli sem að þið vil ekki tala sem að þessa umræðum það hvort það sé einhver önnur lausn, eitthvað annað leikkerfi sem að hægt að fara í. En ég komum kannski því eftir. Þú veist, það samt hvað sem menn ákvað að gera, að komast út úr verðtryggðu krónu. Við erum allir saman, við verðum að komast út úr þessari verðtryggingu. Það ekkert hagkerfi í heiminum sem nota verðtryggingu svona mikið. Og hún býr til hennar, eins og ég spíral myndi ég að segja, það segir vítisvél. En það samt ekki að koma með hennar, hver til það? Það ekki að koma með hennar lausnir. Ég ekki búin að fara í að lesa þjóðarsáttina í gamla daginn. Það eitthvað alvöru átak. Og ég held í miður að tryggurinn að því átaki, hann verði ekki annað en bara, það verður eitthvað alvöru krass sem þarf að láta menn... Hvað þýðir það? Krassi, krónan bara veikist 20-30% og bara eitthvað stoppar. Eitthvað sem við ráðum ekki við. Auðvitað við erum búin að fáranlega vel að því við erum svona ríka náttúruauðlindum, þannig eins og Jón alltaf að segja í bréfinu sínu, við getum bara skammt á okkur hávöst. Við erum búum svo vel með okkar náttúruauðlindir, þessna getum við, en ef við ætlum að búið til stöður að kerfi, þar sem að verða eitthvað svona fjórðastöð, hugverkin, eitthvað svona alþjóðleg fyrirtæki sem verða til á Íslandi geta gert eitthvað, þá verðum við að finna út þessu að vera ekki að operera með þessa að minnst okkur stíf, við ljótum við samlega, við verðum komst út í operera með þessa verðtryggingarstær. Það bara, það skilur það enginn, það veikleikamerki og það eiginlega út í hött að vera með
sko bara öll íbúðlán á Íslandi Já. það er ekkert land í heiminu sem með þetta bara allt verðtryggt, basically við erum að rúlla vöxtunum inn á lánið bara Er það ekki til að í grunninn til að veita fólki skjóli í því að geta verið með léttari afborganir þegar fólk er ungt og jú, tekjulágt minna vissulega en þetta er hvergi gert hvergi gert Já. En talandum bréf Jóns sem hún myndist á, Spábarinn og Garðabæ. Hvað það kom náttúrulega það kom uppgjör frá stóðum núna, 6 manna uppgjör nýlega, þar sem Jón skrifaði bréf til hluthafa sem hann gerir, hvað 2 árið ekki? Jú. Þannig förum við að sé við það. Þeir nú báðir vel kunnir því bréfi. Það kom náttúrulega margir góði punktar í því og hann fer yfir, ég ætla svo sem ekki að fara yfir uppgjöri í smáatriðum, en Jón bendir á nokkrar hluti sem að skipta máli í þessu saman. Hvað vakti helst athygli, Hörður? Já, segðu bara amen það var margt áhugti bréfinu sumt þekkt stef eins og smágaggrinni á Seðlabankann og fyrir nálgun hans og stefnu í vaxtaákvörðunum. Það sem vakti kannski svona, og ég ákvað svona að draga hvað helst fram í bréfinu þegar ég skrifaði það var líka svona að hamra á því sem er gott á Íslandi og hvernig það getur orðið ennþá betra aðeins líka að hvetja stjórnvöld til góðra verka benda og þá leið að benda það sem hann og stóður telja að ríkisstjórnin sé vera villu vegar til að mynda hversu mótsagnakennt er margt í málflutningi og síðan gjörðum ríkisstjórnarinnar og nefni ég sérstaklega eins og hann rekur í bréfinu það er sett fram hérna atvinnustefna sem við höfum rætt hann í nokkur þáttum og mér finnst margt gott í atvinnustefnunni bara fyrst að lega markmið sem verið að setja fram þar að reyna að bæta framleiðni og bæta samkeppnishæfni útflutningsgreinanna og aðgerðina sem þar kynntar eru marga góðar og svona raunhæfar tímasettar sett hvert verkefni svona sett á hendur ykkur sem er ábyrgð að fylgja þið eftir og svo framvegis. En síðan er ríkisstjórnin síðan á sama tíma að ráðast í aðgerðir sem miða að því að veikja samkeppnishæfni marga þessar sömu greina. Hvort sem það séu ferðaþjónustan eða sjávarútvegurinn eða hugverkatengdur iðnaður og svo framvegis. Þannig að þessu þarf að breyta ef ætlunin er að reyna að bæta framleiðni atvinnulífsins og það er þetta líka áhugavert sem að kemur inn á sem tengist framleiðninni. Þetta hefur orðið bara býstna ágætt framleiðni á flestu vígstöðum í atvinnulífinu undanfarin 10-15 ár. En það er ein grein, eða maður kalla það grein, sem er ekki bætt framleiðni sína neitt á undanfarin 15 árum og það er í opinbera. Hárrétt. Já. Og maður myndi ætla að það væri tækifæri til þess að bæta framleiðin þar. En síðan var hann hort fram af við að því að Lárus nefndi hérna það sem Jón segir í bréfinu sínu að við erum einhvern veginn í þeirri einstöku stöðu á meðal þjóða að geta hálfpartinn skammtað okkur hagvöxt á hverju ári sökum þeirra endurnýjanlegu orkuauðlinda sem við búum við sem eru smá saman að verða verðmætari. Við sjáum það bara í eftirspurninni sem er að byggjast upp eftir því að fá aðgang að þeirri orkuauðlind hjá mörgum fyrirtækjum, hvað sem séu gagnaver, fiskeldi sem Lárus og stóðu þekki vel til, sem er tilbúin til að greiða hærra verð fyrir svo orku heldur við sáum kannski fyrir 10 árum síðan. Já. Og besta birtingamyndin á því er þetta bara að skoða til dæmis hvernig okkar stærsti orkuframleiðandi Landsvirkjun sem framleiðir hátt í 80% af allri orku hérna á Íslandi, hvernig því er að vegna upp á síðkast og því er bara eftir að vegna ennþá betur og komandi árum og það sem þetta er að breytast núna sem betur fer er að núna er loksins aftur myndi ég segja pólitísk samstæðum það að nýta þessar endurnýjanlegu orkuauðlindir með skynnsama hætti í atvinnuuppbyggingu og þá leið að bæta lífskjör þjóðarinnar sem einhvern veginn við gleymdum bara í ykkur 15 ára tímabilið sem var bara stöðnum. Þess vegna er maður auðvitað afskaplega bjarsýnn á horfuna bara hérna á Íslandi til lengri tíma litið þótt að við séum að fást núna við þessar svona
leiðum að segja hversdagslu áskorunum við að nánu verðbólgu og vöxtum og við vitum alveg hvað það er að gera til að ná því en á Íslandi að því svo myndið alltaf teiknu upp í kringum þessa ESB-umræðu eins og flest hér sé kalda kóli þvert á móti erum við þetta bara í svakalega sterkri stöðu og út af þessum atriðum og fleirum öðrum þá hef ég ekki kannski verið að spila þessa klippu eftir nokkur ásko hef ég ekki áhyggjur af því að gengi krónuna kunna að hrynja 20-30% á mjög skömmu tíma en kannski ég bara naív hvað það var að sko. Já, hvað segir Lárus? Ég er svo sem alveg samanlega herri, ég sé ekkert sem getur gert það útúrskrifin standa vel og í talningum þegar Seðlabankinn heldur þessari vaxtastefnu þá nú gott að vera í vaxtastefnu. En þetta er samt ekkert eins og var fyrir hrun og það er ekki möguleikar fyrir erlenda vogunarsjóð að byggja upp svona vaxtamunar stöður eins og var gert á þeim tíma. Nei, það er alveg rétt. Girðinga fyrir því. Já, og þú veist að umgönda náttúrulega auðvitað að standa allir mjög sterkt en ég held samt sem áður við séum að við erum að gera okkur þetta óþarlega erfitt með þessari vaxtastefnu og við þurfum að finna einhver leið út úr þessari víðtæku nótun á verðtryggingu þannig að það er bara verkefni og mér finnst þetta svona við hefur þessi umræða nú erum við komin í þessa ESB umræðu hún hefur svona skiptið sér svona í tvent menn ég held að það sé bara þú veist, ef þetta fer þá bara það sé bara jákvætt, það er bara góðu hvati fyrir menn að gera sér í brók og koma með almennilegt plan hvernig að koma að slútur verður í krónunni það verður bara góð svipa í því en verkefnin er náttúrulega alltaf þau sömu Jón segir náttúrulega í bréfinu sko að það sem við ekki athygli er að umræðan stöðu hagkerfisins hefur á köflum verið litlu saman með það staðreyndir sem liggja fyrir mann finnur einhvern fundist og við erum fjallað það hér sko hvernig talað hagkerfið hefur verið í sumar sérstaklega hálfu stjórnarliða að það er einhvern veginn þetta er allt talað niður á meðan staðreyndirnar og tölurnar benda til allt annars jú, það eru erfiðleikar og það er verðbólga og allt það en og við gerum svo mikið lítið úr því en hagkerfið heilsinni er ekki svona veikt Nei, menn við höfum náttúrulega búið að öllum þessum náttúrulegundum. Það er það sem lætur það standa bara mjög vel. En auðvitað náttúrulega ef við ætlum að spurningin svo til lengri tíma fram, ef við ætlum að halda öllu þessu sem við komum okkur, öllu þessum kaupmættis fram meðis, þá þurfum við náttúrulega að halda áfram að fá fleiri stóðir undir þetta og þá þurfum við að vera með þessa atvinnustefnu sem hún kemur með. Við erum eins og við höfum líka gagnrýnt í bréfinu ósammála þessar framleiðni gott að hörður búið lasbrífið mjög velgreinilega að það er það sem við gagnrýnt. Eigum við ekki að gera það? Við lesum það alltaf vel. Já, mjög vel. Og þess vegna er við helst læra það utan af. Kannski stærsta hluturinn í 6 mánuðaukjörn okkar var sá við erum til tilkynntum þessa sameiningu Arctica og Bláa lónsins. Það sem að Bláa lónið stefnir á markað og við sjáum þannig tækifæri til þess að búa til stórt ferðaþjónustufyrirtæki. Og það einhvern veginn við erum að vissuleiti komið sjávarútvegsfyrirtækin á markað í Íslandi, það skiptir það máli fyrir hlutabréfamarkað en að það sé að fjárfesta í þessu góða íslenska hagkerfi sem er orka, sjávarútvegur og ferðaþjónusta, en raunveruleginn sá það hefur sjávarútvegsfyrirtækin eru komið núna sem ég held að sé bara mjög jákvætt, það er ekkert að taka fjárfestinni orku á hlutabréfamarkaðum í Íslandi, við skynjum þetta mikið þegar við tölum við útlendinga og þarna er komið ferðaþjónustufyrirtæki, það hingað til bara við Icelandair og það geta allir tekið svona smá ákveðið að fjárfesta í flugfélögum þegar vilja. En það er allavega, þú veist, þið hafa nú gert það er spennandi, það er áhugavert eins og sem þetta segir brennandi en þannig erum við búið til opast bara hefði gríðarlega sterkt og leiðandi ferðarþjónustufyrirtæki í Íslandi, Bláa lónið þekktasta vörumerki Íslands og við erum bara mjög spenntir að sjá það koma markað, við erum ánægðir að ná þeim viðskiptum saman og það spila náttúrulega líka aftur inn í þetta þessi, kannski eitthvað leita þessi gagnrýni sem að ég er algjörlega saman þessi TV sagt með að og við sögum í bréfinu að verða að reyna að fara í skattlagning á fyrirtæki sem er að reyna að fjárfesta því hvernig, við erum alltaf að borga við höfum það mjög gott, við erum að borga einn hæstu laun í heimi og það er mest jöfnuður í heima á Íslandi sem er bara mjög gott, ég búið í 2 öldum það er óbúslega mikið jöfnuður því er líka öryggi og góðu staði fyrir bara fólk að búa á börnun okkar en þú veist, hvernig ætlum við að halda þessu það við gerum með því að vera mjög framleiðin hvernig verður við framleiðin með því að fjárfesta og þess vegna erum við náttúrulega bara að búið til stærri fyrirtæki og það er náttúrulega ekki hjálplegt fyrir fjárfestingu þegar það er á að skattleggja rosalega mikið og við erum alveg gríðarlega hátt á vaxtastig. Þannig að þú veist, maður finnst þetta svona sem Jón sagði í gær þau hljóðu mynd fyrir ekki alveg saman og hjá ríkisstjórninni í þessu sem að þau auðvitað ættu bara reyna sjálfa að gera þessu sögðu og draga svolítið saman. Já, ég meina hlutu stjórnvaldið þessum aðstæðum er auðvitað að reyna að taka til eigin rammi, reyna að
tryggja samkeppnishæfni atvinnulífsins í þessum feikilega erfiðu aðstæðum, ekki bara heima fyrir, heldur líka alþjóðlega. Það sem öll löndu bara í kringum okkur eru að reyna að gera það sama, allt sem við reyna að skapa útvegsgreinum sinum betri samkeppnishæfni og stjórnvöld að hættu að reyna að gera sitt best í því og reyna að berja eitthvað kjark í brjóst hana atvinnulífsins, útskýra fyrir almenningi að aðstæður núna sé með þeim hætti að þau þurfa að leggja sér mörkum að nánuðu verðbólgunni. Það hefur gert með því að ráðast í uppsagnir, hægja eða stoppa algjörlega á ráðningum á nýju fólki í svona greinum sem varði ekki kannski svona heilbrigðiskerfið eða menntakerfið og svo framvegis. Já. Og hann við erum eitthvað þáttakandi í því að ná þessu sameiginlega markmiði allra að ná niður verðbólgu og vöxtum. Heldur betur, við ætlum að halda áfram ef að kveikja grillinu strákar, við ætlum að fara úr einu efni í annað. Ég fól öllum gestum að smá heimavinnu. Lárus, þú feist með yfirdúr vinnum okkar að velja hrós vikunar. Að því við erum uppbyggilega varp, eins og veist, og það er gaman að koma saman og grilla og sérstaklega á góðu grilli, það skiptir auðvitað máli. Þannig gaman að standa yfir grillinu, hrósa okkur öðrum, þú með okkur hrós. Já, eins og vorum að ræða, ég bara hrósa Seðlabankanum fyrir að vera svona setja punktina þessi skiptir máli og vera gagnrýnin á ríkisstjórnina og hvernig þeir að vera leiðandi í þessu. Þannig að ég hrósar Þórarinn fyrir þessa eldræði sem hann hélt. Ég held að það har bara verið mjög jákvæður punktur. En við komumst ekki út úr þessari Evrópumræðu, þú voru að spyrja mig það sem að þú ert bara komin á undan í dagskránni, sko. Ég er með það hérna. Gísli þúlar ekki að menn fara undan í dagskránni, sko. Já. Þetta er allt svo gott planið þetta, sko. Já, ok. Því ég er búin að vera á Kringlukonni líka að safna spurningum þar frá gestum gestum þar til gestarna hér í dag. Ok. Og það er eitt sem spurði bara, hvað ætlar Lárus að kjósa 29. ágúst? Já, ok. Og það er einmitt það er mjög áhugavert mál. Ég heyr að þú ert mjög ákvæður í að koma því að Já, ég veit að þú vildir að ég starfa með þannig að þetta er svolítið skemmtilegt. Þetta er svona fordæmisgefandi. Jón Sigurðsson er bróðir minn og besti vinur minn, að við erum ósamlega um þetta. Jón ætlar að kjósa nei og ég ætla að kjósa já. Og ég ætla aðeins að fá að verið alveg rólegir. Bara slækið bara á. Andi bara, það er gott í samfélagi að það sé svona, ég er mjög mikill jámaður, ég ætla auðvitað byggja mín reynsla svolítið mikið að hafa búið í Bretlandi og sé hversu illa þetta Brexit-mál fór með hagkerfi, sem er bara okkur og minni fjölskyldu þykir bara mjög leiðilegt. Það er bara, Bretland klárlega miklu verra eftir að fór í Brexit. Bara, ég meina, hagstur er 60-10% minni, fjárfesting 18% minni, standi miklu verra. Ég held að deilan hérna í Íslandi auðvitað hefur kannski ríkisstjórnin gert eitthvað mistöku í því að fara svona hratt í þessa kosningu og ég held að deilan sem þið eru bara ósáttir að það hafi verið farið að staði í verkefni. En ef ég greini þetta svona taka bara hérna, ef ég setja í svona sama ramma og ég myndi gera í viðskiptum, þú veist, hvað get ég haft áhrif og hvað get ég breytt. Það liggur fyrir það verið farið í þessa kosningu. Það er bara fakta, það mun gera, ég get ekki breytt því. Og þá hvor kosturinn er betra að velja í því. Þá segi ég, jákosturinn er með miklu meira upside og eiginlega ekki downside. Það liggur fyrir það er mjög mikil einföldun. Nei, það er bara, ég er handróði, miklu meira upside, miklu meira downside. Geopolitískt, allt sem er að gerast í heiminum, myndi ég segja mjög, akkur myndum við ekki bara vilja vera í þessu samtali, leyfa Þorgeir og Kristrún að vera í því samtali, bara næstu 2-3 árin. Svo kemur bara ljós hvað Evrópusambandið stendur eftir 2-3 ár. Og ég er allavega alveg 100% viss það að hvaða samningur sem kemur til þess að hann verið samþýttur af henni mjög svo sterku íslensku þjóð sem ég er mjög stoltur að vera partur af. Þá mun hann aldrei fara í gegn, nema hann sé 100% mjög góður fyrir okkur. Ég hef séð okkur berjast í stofnunum Evrópusambandsins undanfarin ár og við vinnum alltaf. Við vinnum í ISAF, við vinnum með þessu Ísland deilumáli, þannig að Ísland, ég hef engar áhyggjur af því, en ég skil ekki akkur þegar þetta liggur fyrir. Það er augljóst, það er bara alveg saman hvað manni finnst, það er augljóst ef við værum að reyna vinna í einhverjum viðskiptum, það er betra að halda fleiri möguleikum opnum akkur þessu tímúti. Og þessi, já, heldur þessu opnum. Og það er minimal downside. Hvað er downside? Einhverju embættismenn að vinna í þessu samningi, halda þessu... Ekki bara einhverju, það er bara haugur embættismennum. Já, þú veist, og þess ég segi, notum þetta sem hvata til að þá svara spurningi sem okkur tókst ekki svara, og hörður hún mjög klár hagfræðingur, hvernig í ósköpunum ætlum við að komast út af þessu verðtryggðu krónu? Hvernig ætlum við að gera? Af því það er bara, þú veist, hvort sem okkur líkar það betur að verð,
er stórkostlegt vandamál. Auðvitað er stórkostlegt vandamál og hamlar fjárfestingu á Íslandi. Auðvitað er stórkostlegt vandamál, spurði bara hana sem keypti Mílu í Ardian og sagði, hvað er stærsta vandamál í þessi fjárfestingu? Hún sagði, ég íslenska krónan, ég get ekki varið mig frá henni, ég get ekki hetsað hana. Þú veist, auðvitað er efnaðislega vandamál, verkefni er alltaf það sama. En við erum komin út í eitthvað og ég segi bara, það er frábært bara að fá já, þá höldum við þessum málum mjög gott, við sjáum bara hvað Evrópusambandið er og hvernig það gengur allt, hvernig geopolítist þetta er, hvernig hlutinir í Bandaríkjunum og svo framvegis og svo þá kemur bara í millitíðinni, þá hvet ég alla sem að telja að þetta sé mjög slæmt að koma með mjög skýra lausn fyrir þjóðina hvernig við komumst út úr þessari verðtryggingu, af því að hún er alls ekki góð fyrir börnin mín. Já. Hörður, hvernig það leiða okkur út úr verðtryggingunni? Ég hef kannski ekki svar við því ákvörð núna. Það er vissulega stórt verkefni. Ég held að það hefði verið fær á því og rauna hefði verið að byrja á því verkefni þegar vextinni voru á skaplegri stað hennar fyrir COVID og margt sem bent til þess að við værum byrjað að stíga skrefi. Það er vissulega erfiður að gera það þegar að allur lánamarkarinn er aftur komin nýþungur í verðtryggð lán. Þú veist eins og Gísli veit þá er ekki sammála Lárusi kannski í því að þetta sé einhvern veginn kostnaðarlaust að stíga þetta skref og láta og þessi með þeim afleiðingum allt kerfið, stjórnkerfið sérstaklega verður þetta heldtekið þessari vinnu næstu 2, 3, 4 árin. Þú veist, það fylgir því kostnaði. Við erum búin að fara yfir framlegna á kerfinu þannig að þú veist, hún getur ekki mikið vesna. Og fókusin bara hjá stjórnvöldum og bara í samfélaginu almennt beinist minna þar leiðandi ella af þeim heimatilbúnum vandamálum sem við viljum leysa. Og ég veit, þú veist, að ég og Lára sem er ósammála gjaldmiðlamálin, en ég myndi telja að það sé bara glapræði að ætla sér að fara í þá veg fyrir að taka upp evru á meðan við höfum ekki sýnt það að við getum verið með aga og jafnvægi á vinnumarkaði bara helst í langan tíma. Við erum sammála allt hörður, nema held ég þetta að ég tel að í ferlinu og halda þessum amningum mér finnst það bara ískalt alveg eiginlega, ég held ég sé alveg hlutlega síði að það er bara betri ákvörðun það er bara betri ákvörðun að því að hún er meira upside, minna downside, eiginlega ekkert downside. En hvað finnst þér þá að verandi partur af... Við erum bara svo pirraðir við að hafa verið ákveð að fara í atkvæðagreiðslu. Ekkert endilega. Það er bara búið og gert. Ég segi það af því það búið og gert. Man var alltaf að bregðast við hlutunum í lífinu eins og hvað ákvörðun stóðum framfyrir. Hverju getið breytt? Og ég segi bara, horfum þetta jákvæða með, menn ég er kapitalisti, alveg nákvæmlega, ég segi bara, notum þá tækifærið ef við fáum jáið til þess að bara vinna ötulega og fyrir, þú veist, bara þá sjálfstæðisflokkinu svo framvegis að bara vinna, koma með eitthvað alveg plan hvernig menn alltaf gera þetta af því að það verðum samt að horfa stöfu og alveg rétt hjá við getum ekki farið inn í einhver aðra myntarleysir en getum vandamál við tökum okkar málum en við verðum samt að horfa stöfu það er alltaf gríðalegu kostnaður að vera að reka þessa mynd það er gríðalegu kostnaður ég meina við notum kortun okkar hvað fyrir 300-400 milljarða er það ekki erlend kortavelta ári? Jú, það liggur fyrir hver eru gengismunurinn á því? 2,5% það er bara 8-10 milljarðar ári sem þjóðin er bara borga fyrir að nota þessa mynd Það liggur fyrir að það er kostnaður og ávinningur hafði krónuna, kostnaðurinn er þessi sem er svona blasið við þessi beini kostnaður. Kostnaðurinn er líka sá svo lístur ég hef hlustað á stjórnenda Ardian segja nákvæmlega þetta. Það stærsta hindrunin í svona stórum fjárfestingum í Íslandi er auðvitað myndin og smæðin á íslenska gjaldeyrismarkaðnum og hversu ógegnsær hann líka er. Þetta er bara atriði sem liggja fyrir. En síðan það fylgir líka feikilegur ávinningur á krónunni í sveigjanleikunum, sérstaklega fyrir auðlandadrifið hagkerfi eins og Ísland. Það verður mjög erfitt fyrir Ísland ef við útvistum peningastefnuna alfarið til Seðlabankans að bregðast við ykkur meira hægt áföllum hérna í efnahagslífi. Ég myndi ekki vilja vera eins og við sjáum Króatíu í dag, þar sem þar þeir eru að búa vaxtastig sem er miklu minna heldur en hentar hagkerfinu þar með ferðaþjónustu sem gengur mjög vel og mikill hagvöxtur og þannig sé fyrir mikil verðbólga. Þetta er ekki eitthvað sem er líkil til þess að stuðla eitthvað jafnvægi á Íslandi.
Þú sammála því? Þú veist, ég meina... Ég skil alveg sem hann fræðið þú, en ég sé bara okkur, það er bara kostur og galli, menn auðvitað þarf þá að taka sveiflunni gegnum eitthvað annað, en ég sé bara... Já, sveiflunni tekin í formi þess að sé meira atvinnuleysisvelli og ég sakna þess í umræðinu eins og til að mynda í kringum gjaldmiðlaskýrsluna, það sem er komið með eitthvað sviðsmyndir, hvað það kann að þýða í auknum kostnaði fyrir þjóðarbúið, bæði í beinu kostnaði við það sé meira atvinnuleysisvella þegar við þurfum að taka aðlönin út með þeim hætti og síðan bara í töpuðum tekjum fyrir þjóðarbúið að það sé meiri slaki heldur en þyrfti að vera vegna þess að við séum með ósveigilegt gengi. Já, þetta er allt argument og ég held bara, en bara frábært. Þetta er eitthvað sem það bara alltaf fyrir sér næstu Við fáum ekkert svör við þessu í þessu viðræðu, þú veist það alveg. Nei, en í viðræðuferlinu þá rýna sig allir og við fáum vonandi betri aftönu. Hvernig er þetta að fara að breytast öðruvísi? Hvað erum við að fara, hvernig ætlum við að finna út úr þessu? Nei, ég er alveg saman því. Það er rosalega þjóðasátt og svo segi ég, og það er alveg líkur alveg fyrir að ef við þurfum að komast út úr því við erum að nota verðtryggða krónu svo mikið. Við verðum að komast út úr því og það mun alltaf því að það, við verðum alveg gríðarlega stóran gjaldeyrisforða. Ég myndi hafa hann miklu stærri. Eins og við sjáum alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefur bara síkast einmitt verið að þrýsta á Seðlabankann. Ég segi alltaf hver skipti sitt áskeri segi bara ekki á ágjur að þessu, það er bara, ef öllum verðum þess að mynda, það er bara ekkert mál að vera með risastóran gjaldeyrisforða. En það er allt í lagi og þá verðum við líka ákveða það að vera sem þjóð, alltaf raunverulega bara með viðskiptaafgang, þá erum við bara svolítið Noregur. Við erum að reyna að vinna það er kerfið sem við höfum kert á hérna undir 10 ár. Já, en þá erum við náttúrulega bara auðlindadrifið hagkerfi og erum svo bara skamt yfir og ég segi svona, höldum svona allavega glugganum notum þetta ferli. Ég hef séð munin, hef séð munin mjög skýrt að vera í landi sem var partur af Evrópusambandinu, svo ekki partur af því. Auðvitað er það ekki sambærilegt og allt öðru hagkerfi, en það var allavega miklu verra og fullt af hlutum sem mönnum ekki átt að sá sem eru bara miklu erfiðari og flóknari og minnkaði klárlega frelsi Breta. En Breta voru að taka þetta annars konar ákvörðun, þeir voru að fara alfarið út úr Evrópusambandinu, við erum þetta einhver leiti með annað fótinn inn í gegnum EES-samningi sem við okkur mjög vel. Ef ég hefði verið Breti, ég hefði líklega, þú veist, kosið með jáinu í því, að hann fara ekki út úr Bretlandi, en það er bara Ísland hefur allt annars konar hagsmuna að gæta heldur en Bretland. Ísland er ekki 60 milljónar ríki sem getur gert sig gildandi á einhverju sviði með frökkum og þjóðvörum í Evrópusambandinu eins og Bretar höfðu gert. Ég ættu sér nú að vanmeta það ef þeir myndi fá við. Það er sátt ekki auðlýsinguna hjá þjóðmálum. Jú, ég sá hana, mér finnst þetta gott ratio, en ég hef séð, af aðdáun hef ég séð Íslinga berjast í ýmsum málum í útlöndum og þó við fengjum eitt, skilur þá möguleikar þrjóska og elja Íslendinga til að standa fyrir sínu, ég hef engar áhyggjur á okkur ef við höfum svo mikið sem eitt atkvæði en ég segi bara þetta er allavega eins ég er að hugsta en svo fyrir þetta bara þetta fer en að góða kannski þetta góð umræða og skilabóð mín, ég og Jón erum bestu vinir og við getum verið hjartalega ósaman þetta mál, við erum samt vinir. Við erum líka vinir áfram Jón sagði mér að þið passur nú svona helst að tala ekkert mikið En Lárus, við ætlum að fara að kveðja því það er ekki út af afstöðunandi gafast í SP ég skil punktinn En ég ætla að kveðja þetta með súkkulaðarplötu frá Nova Sirius og svo kera bílinn í gegnum þóttastöðu löðurs það skiptir máli að vera hreinu bíl bara þakka fyrir þáttinn frábært að hlusta á okkur frábært að fá því þáttinn, bara gaman að skildi koma þannig að Björt Ólafsdóttir, hún ætlar að koma inn strákar, erum við ekki með mynd að vera frammi ég var svissur hana, þarna kemur hún askvaðandi, þarna líka styrmir eins og ég nefndi áðan að veita veitingar, það eru veitingar frá kjöttkompaninu fyrir alla, veitingar frá Kalda og síðan kampænsfélaginu þannig að við ætlum að skipta út gestum Björt Ólafsdóttir að koma og leysa Lárus Velding á Hólmi. Takk fyrir komin Lárus. Takk. Hörru, þú ætlar að sitja með mér aðeins lengur. Já. Þannig að Ertu komið með aðra jámennsku? Nei, ég held ekki. Kemur ljós. Þannig að ertu ekki með þetta að drekka, Björt mín? Nei. Þannig að Já, til þann. Þetta verður bara svona hjá okkur þetta, lifandi þáttur, fólk að koma og fara. Já. Þannig að, verður velkomin? Takk fyrir. Í Þjóðmál? Já. Þú nú komið áður en ekki hér það? Manna ekki. Nei. Ég kannski sat ég hérna bara þegar þú varst að opna þetta og mér fannst þetta æðislega fínt. Já, sem það er. Já, það er það. Já. En nei, ég kom upp á,
hitt það sem að maður fari ekki að vera í mynd. Já, Já. nú er eftir mynd. Já, Svona glæsileg. stríðsmálið. Bara gaman skildi koma. Hvað segirðu gott? Ég segi bara allt mjög gott. Já. Já, Við vorum að ræða hérna aðeins stýrivasta hækkunum áðan. ég segi ekkert mjög gott um það. Nei. En, já, Nei. Er ekki bara búin með það? Já, eða ekki. Eða hvað, er eitthvað meira í þessu? Leiðinlegt. Það er kannski svona hliðarmál til því. Já, gott með það. Ég frétta því í síðustu viku hana svona, já, í kortir þá í vaksta ákvörunar fund peningastefnunefndar að þá hefði Þorgerður Katrín utanríkisráðherra sést á hádegisverðarfundi með seðlabankastjóra upp í Seðlabanka Ok. sem er svona sæti tíðundum að hann leiðtogur ríkisstjórnunar sérstaklega utanríkisráðherra sem alla jafna nú hefur ekki mikið málefni Seðlabankans að gera. Já. Síðan hitta seðlabankastjóra nokkur dögum fyrir vaksta ákvörna fund og sérstaklega svona ljósæðis eins og við kannski þekkjum hérna öll að það hefur stundum svona andað köldu á milli Ásgeirs Jónssonar og Viðreisnar. Já, Ásgeir Jónsson alltaf bara slátraði kostingaborti Viðreisnar fyrir kostingan 2021. Já, var hann ekki- Guðbrandur Einarsson alveg misti sig í kostingasjónafurinn kl. 3 á nóttunni, alveg brjálaður. Já. Þá ég held ég kenna Ásgeirum að hann Daði Már Kristófersson hafi ekki komist inn á þing það Já. einmitt. Og hann En er viðeigandi að utanríkisráðherra og formann Stumlósi að hitta seðlabankastjóra nokkuð dögum fyrir stýrivastákvörðun? Ég veit ekki hvað fór þar á milli, en auðvitað er það ekki, ég myndi segja að það sé ekki eðlilegt og það auðvitað, maður spyr sér þeirra eðlilegu spurninga, hvort að utanríkisráðherra treysti ekki sjálfstæði Seðlabankans, hvort að utanríkisráðherra hafi haft ágjör af því að Seðlabankastjóri eða aðri stjórnir Seðlabankans myndi á kynningafundi Seðlabankans sem fór fram núna á miðvikudaginn, myndi blanda sem er einhverjum hætti í umræðina þetta eldfima mál kostinguna um að hefja ný aðaldarþyra við ESB og hann þannig að greinir allan að hefur líklega gætt einhverja tortrygni á hennar hálfu í garð Seðlabankans og það væri alveg svona áhugavert að fá kannski einhverju upplýsingur á borði frá utanríkisráðherra hvað fór þarna fram að milli. Hvað segir þú, Björn? Er þetta eðlilegt? Ég ætla ekki að lesa mikið í þetta. Ég, mér langar svo mikið að tala um eitthvað annað. Já, ok. Ég meina, fólk tala bara saman. Það er bara þannig og hvort sem að það sé eitthvað gert. Já, Ég skil alveg gott við... Samhengi skiptir máli. Já, Já, algjörlega. Já. En við getum spekulerað, en ekki Þú meir. varst nú umhverfis varst þú að taka fundi Já. korteri fyrir Nei, vaksta ákvörna fund. ég var ekki nógu, Óskar þetta fundi með stór mákvörlu sinni. með mig, sko. Já, ég hefði átt að gera það. Lifur og lærir. Þetta er áhugavert. Við fáum einhverja til að skoða þetta. Það spyrja þau út í þetta. Já, það sjálfsagt. Með árinni hveð hörð, þá ætlum ég að Björn, þú ert alltaf í byggingabransan aðeins. Ég ætla að koma aðeins inn á það. Og við sáum nú að talandi stýrivastahækkanir. Já. Og ég ætla ekki að dvelja lengi við stýrivesturinn sjálfa, en við sjáum að byggingavertakar eru uggandi yfir stöðunni og maður sé bara hverja fréttina fættur annað þar sem að vertakar eru að koma fram og lýsa yfir áhyggjum af því hvernig málin eru að þróast. Já. Þú finnur fyrir þessu? Já, sjálfsög, búið að finna fyrir því lengi, sko, eitthvað sem er í Excel-skjali, væntar sölu og vænta að borga niður lán og allt þetta, skilur sem maður setur upp, það breytist mjög fljótt og hefur verið að breytast mjög hratt niður á við hjá öllum. Já. Og það er auðvitað bara mismöndi hvað fólk er að leggja mikið undir. Ég sjálf er bara ný í þessu bransa og er í hólu verkefni held ég fyrir mig og okkur en þú veist, ég er mikið spyrð á því hvað ætlar að gera næst og ertu ekki að kaupa lóð og halda áfram í þessari loftslagsvænu vinnu og þú veist, allt þetta. Og ég sé bara, eins og væntanlega allir, og maður heyrir allir er að gera, þú veist, það er ekkit vit í því, sko, maður bara býður og og vonar. Já. Og það þýðir bara að því miður að það er ekki byggt nógu hratt áfram út því að okkur er að fjölga og fólk þarf auðvitað hús þak yfir höfuðið og þá verður eftirspurnin meiri og hvað gerist? Verð hækkar. Það er bara svoleiðis. Já, og það er ekki eins og verktakar vilja þetta. Þeir eru bara að vinna í þessu umhverfi sem er gjörsamlega ómögulegt. Því miður. Hörður, ég ætla að fara að kveðja þig. Það er ekkert svona saðir eða gerðir sem að verðskulda það heldur. Það bara býður nýr gestur að koma inn. Ég sé það ágætis gestur sem kemur í mig. Sem er býður á kantinum. En þú fær líka súkkulaði og gjafabréfi löður. Þannig að ferða að hreinu bílinn í helgina.
Það er eins gott að ég fái gjafabréf löður. Það heldur betur. Ég skammast mér þegar ég lagði hér. Já, ég veit það. Já. Það var eftir ég tekið. Já, það ekki? Jú. Þannig við græjum gjafabréf á þig. Já. Anferð. Bjóð Örn Arnarsson velkomin í settið. Hann kemur sér fyrir á meðan. Já, meðan hann að koma sér fyrir, að þá sáum við fyrirsögn í var þetta á Vísi í gær. Það sem að við vorum með fyrirsögn sem að segir okkur svo margt stöðuna. Það sem við rætt við Ragnar Þór Ingólfsson og Daðam á Kristoffersson. Þetta neðstan í skjálfnistrakar. Að þar í kjölfarið þessari stýrivaxtahækkun að það fyrirsögnin innan geðslappa við höfum ekki náð þeim árangur sem við hefðum viljað. Þetta segir Daðam á Kristoffersson, fjármálaráðherra. Já, no joke, sko. Já, það ekki, er ekki bara svolítið lýsandi. Kallstöðumat. Svo sagðan, ég man ekki þarna eða einhvers þar annars það væri nú alltaf horfa til betri vegar. Bara svona, í hvaða veruleika þið eiginlega? Þú veist, staðan bara... Kristrún sagði síðustu viku að verðbólgavexti var að þróast í rétta átt. Já, einmitt. Klif á því sem búin að vera að gera undanfarin ár og bara síðast í Kastljósinu í gær og á Stöð 2, þá var það bara, en við erum að fara að leggja fram hallalus fjárlög. Já. Sem allir vita að verða ekki. Sem allir vita að verða ekki og og það plan hefur engan trúveruleika og það endurspeglast meðal annars í hversu þrálátt háar verðbólguvæntingana á skuldabréfamarkaðinum sem hinn endanlegi barómeter á trúveruleika efnahagsáætlunar ríkisstjórnarinnar. Og var það hugsað þetta því að margir verið að klifa á því í þessari Evrópuumræðu það sé mikilvægt að segja já að því að þá erum við að stefna hann inn og þá fær þá að það Evrópski seðlabankinn einhvern veginn trúverleiki hans bjargöllu, það virkar ekki þannig. Svarið að koma hverjum einast degi á skuldabréfamarkaðnum. Þannig að þau eru bara komin í algjört óefni með ríkisfjármálin og útlit fyrir að hallinn verði miklu meiri ár en fjárlögin, gildandi fjárlög gefa til kynna og en þeim að ganga mjög vel að nota þetta bjölluat og þetta Evrópuflipp til þess að draga athyglinna frá þeirri bara mjög grafalögu stærnd. Eitt sem að ég hef tekið eftir, Björn, fyrst að ég er með þig inn í settinu, þú ert fyrirhandi umhverfisráðherra. Það er mikið rætt gjaldmiðlamál, það er mikið rætt sjávarútveg í tengslu við þessa Evrópusambandsvegferð sem að ríkisstjórnin vill fara með okkur í. Það er lítið rætt orku- og loftslagsmál. Já, ég þegar þú spurði hvort ég vildi koma, þá segi ég út í því að bara aðeins smá formúli, þessi umræða öll verða að segja að vissu litum að pirrar yfir sömu, þetta nú algjört bull en það sem að mér hefur þótt alveg ágætt að ég sé það bara þó að maður mæli ekki með kommentakerfi með eitthvað svoleiðis það sem að fólk bara eitthvað AI segir, eitthvað svona skilur en þetta er svolítið mikið þannig. Já, þetta er svolítið mikið þannig en það sem er svolítið gott að fólk svona, herru, býtu nú við, á ég að fara að setja mig inn í eitthvað, nú ætlum ég að reyna það og ég svona trúi á það að við séum ekki öll heilalist verkfæri í þarna einhverja og við erum alveg fullfæri að svona, ef við höfum tíma og svona nennu og eitthvað að setja okkur inn í hluti og mér finnst það bara fínt að við séum að alls konar fólk sé að reyna að gera það upp að einhverju markir og svo eru það bara busy í sínu lífi og sínu amstri. Bara sumar og sumar. Já, en og fólk hefur verið sammála það að auðlindir á Íslandi skiptir rosalega miklu máli í þessu samhengi öllu. Svo er verið að ræða fullveldið, svo er verið að ræða öryggismál, svo er verið að ræða hitt og þetta er bara ágætt. En mér finnst mjög mikilvægt þegar verið og ég hef hlustað mest eftir því, þegar verið að skoða bara hagsmuni Íslands út af því að auðvitað hlýtur það að vera þannig að við séum öll sammála það sem að búum hérna að við eigum að hugsa hagsmuni Íslands fyrst og fremst og þeirra sem að búa hérna og þeirra sem að starfa hérna og okkar auðlinda og svona út af því að þegar á endanum er komið og í reynd þá erum við hérna saman og viljum það. Og þá skiptir rosalega miklu máli að ræða auðlindir og það hefur bara verið rætt sjávarútveg og landbúnað. Stærstu
stærstu auðlindamálin okkar á Íslandi eru orka og náttúra og það hefur ekki verið rætt þetta að neinu viti. Ég hef lagt mig eftir að hlusta eftir því og ég hef ekki heyrt það. Og mér finnst þetta svo skrítið út af því að við vitum, þá þarf maður að horfa í hvað stöð eru Evrópulöndin og við vitum það. Við sjáum að Frakkland í rugli með lífeyrisskuldbingar og hefur verið lengi. Það óleystur vandi fram í bara langa framtíð. Í nýliðina. Já. Við vitum að þjóðverjar eru ekki þessi stóra iðnaða þjóð sem var. Eiga ekki næga orku út af því að þeir lokuðu sínum orkuverum og hyggjast ekkert opna þær aftur og vantar græna orku. Og aðrar þjóðir eru þetta í þessum málum líka. Það alla vantar orku. Og við sjáum þetta svo skýrt, almenningur sér þetta skýrt í heimsækir hitasvækjuna í Evrópu yfir sumatíman og það virkar ekkert, þú veist að það bara loftkæling þarf að vera á fullu og þú veist, þú hangir inni og þetta ekki huggulegt lengur. Þannig að við almenningur, fólk sem að fer bara vinnu sína vinnu á Íslandi og fer svo aðeins og heimsækir Evrópu sem alltaf vindislegt, það sér bara, þetta orðið dálítið súrt, þetta orðið erfitt. Og hvað höfum við á Íslandi sem eftirsóknarvert fyrir þessi lönd? Orku. Við höfum orku og við höfum græna orku og einhver myndi segja gnægða af henni. Og auðvitað, hún ekki öll beisluð, það hægt að beisla meira grænni orku á Íslandi með fallvatni og ég veit ekki vindorku og auðvitað jarðvarmannum. Og ég seti þessa hluti og fer að hugsa það samhengi sem ég var í þegar ég byrjaði í stjórnmálum 2013 og ég var til gamni, þá byrjaði ég á þingi, svo var ég ráðherra, 2016 og 17 og svo eftir að ég hætti á þingi þá var ég í vinnu fyrir þáverandi ráðherra, Guðlaug Þór, í stýrihóp ásamt 2 öðrum mætumönnum til þess að skoða umgjöruna orkunýtingu á Íslandi og svo jafnvel vindorku. Þannig að ég bara mjög vel inn í málum að hlælega mér að segja. Hvað þetta var þar. Já, og líka bara svona, þetta svolítið langur tími. Og ég vil bara segja, bara svona smáformáli, þegar ég kom á þing, þá fannst mér, og þá mann ég bara hörður, sá ágæti forstjóri sem enn hjá Landsvirkjun. Hann talaði mikið, þá var mikið verið að tala alveg frá 2012 örgla, sæstreng til útlanda. Til Bretlands aðalega. Til Bretlands og þetta væri svo góð kostur út í að þá væri góður þriðji kaupandi. Þá voru álverin og það væri hér umframorka sem var að hægt að selja gegn sæstreng. Og mér fannst þetta bara mjög áhugavert að heyra meir þetta og ég man á þinginu og þá vorum við að kalla eftir skýrslum til þess að bara geta gert hugsun. Þetta var heilmikið rætt þetta á sínum tíma. Heilmikið, Ragnar Elín var iðnaðarráðherra og sumi vildu þetta en þú veist það var augljóst að maður vissi ekki alveg hvert þetta var að fara. Núna skiptu, þú veist, mörgum árum setna augljóst og maður finnur það svo vel að ásaknin í græna orku sem heitar ekki heiminn að hún alveg gigantísk og ef það var áhuga þá var áhugi núna. Og það svona hlutir myndu, þú veist, ef við færum að selja orkun okkar til útlanda í gegnum sæstreng, þá hækkar auðvitað verð hér á orku fyrir almenning og allt þetta. Það ekki hægt að gera þetta öðru sig. En svona hlutir ekkit endilega verið að semja í aðildarviðræðum til ESB. Ekkit endilega. En það veit ég sem hefur starfað á þessu sviði og tekið á móti sendinefndum frá Evrópus, sendir á fulltrúum og öðrum frá Evrópusambandslöndunum sem að 2016 og allar götur síðar voru alltaf að pikki, svo væri við mjög til að fá græna orku, við þurfum að passa upp á loftslagið saman. Og bara svo ég klára það sem ég hef lært líka út af því að nú vinn ég í mitt fyrirtæki að við byggjum loftslagsvæna byggingar, minna kolefnisspor, allt þetta sem að þú elskar. Og við öll. Nei. Talaðu mig svo ég sé á móti loftgæðum. Köldu lofti. Nei, að það náttúruvernd, og því mjög mikill náttúruverndar sinni. Þetta bara okkar helsta auðlind á Íslandi.
náttúruvernd og loftslagsmál fara ekki endilega saman og þess vegna vil ég að við hugsum hagsmuni Íslands þegar ef við myndum ætla að spá í einhverjum svona hlutum og mér finnst við þurfum að ræða þetta og spyrja stjórnmálamennina hvað þýðir þetta fyrir orkuöflun á Íslandi, hvað þýðir þetta fyrir Vinstri græn sem að vilja fara í ESB eins og formanninn, Rósa Björk vilja fara í ESB, hvernig ætlar að taka á því þegar það kemur meiri ásókn og auðveldara aðgengi inn í þessu öllu sem notum henni ekki vera að ræðum í aðaldaviðræðum og það aukin krafan virkjanir, hvað finnst þér það? Og því við megum ekki vera svo vittlaus að halda bara, sjáum bara hvað okkur býðst og tökum svo, þetta alltaf einhver skref sem leiðir okkur einhvert. Og mér finnst gott að, þú veist, þjóðin eða bara, almenningur, sé þess að spá í þessu hlutum, en þetta atriði hefur algjörlega bara, ég hef ekki heyrt rætt þetta. Nei. Og ég væri til að heyra hvað Þorgerður Katrínu finnst þetta, hvað finnst hvað finnst vinstrinu, hvað finnst Viðreisn, sko fólki sem ég getur verið sammála í mörgum hlutum, ég bara óttast þau hafi ekki verið að pæla í þessum málum sko og auðvitað gott fyrir stjórnmálamenn að fá fullt af pening frá útlöndum þegar þeir selja orkuna þangað. En hvað verið þá að ganga á sko? Hvað segir þú þessu, Örn? Já, ég bara takk fyrir að bjóða mér enga sem fulltrúi þeirra sem að hata umhverfið og móti góðum loftaskeðum. En sko ég fæ nú ekki fljótubræði séð að þið evrópska samhengi breyti nokkru eftirspurn eftir grænni orku á Íslandi. Þú nefnir hann sæstreng sem ein leið til þess að flytja út orku, en við erum nú þegar að flytja út orku. Það að segja, þegar við flytjum út ál, þá erum við raun og veru að flytja út íslensku orku. Já, en virðisaukin gerist hér. Já, hann gerist hér og sem jákvætt í staðin fyrir að vera flytjað út til Bretlands að hita upp einhver hús í Höll eða Grimsby eða annars þára Hömbur. Og núna erum við að horfa á þessar breytingar, hvað maður að segja, eftirspurnar aukningu í tengslu við gagnaver og gervigreind og þar höfum við erum tilfinnilega að finna fyrir að eftirspurnin að stíla sér hérna. Þannig að ég get ekki séð sko að Evrópuvittin breyti einhverju sérstöku varandi stöðuna hérna. Það gríðarleg þörfnauðsyn að virkja frekari grænu orku hér á Íslandi og hvort við erum aðilar að Evrópusambandinu eða ekki get ég ekki séð að muni breyta miklu þá eftirspurn og þá þörf. Nei, og svo bara sem alveg áhugaverður punktur líka en eins og ég var að spyrja Björtu áðan sko, þetta hefur ekkert verið rætt, það ekkert rætt rætt þetta. Nei, við höfum alveg verið að ræða ódýra hambúrgara og læri yfirdrátt sko. Já, þessi umræði hefur aldrei mikið snúist það sko. Og ekki kenna mér það sko. Jú. Þú ert ábyrgur því. Þú verður að taka ábyrgð einhver hérna. Þú og Pavel. Nei, en þú veist, sko, mín svona tilfinning eða svona einhver greining sem bara svona mjög bara putt upp í loft sko, að þú veist, við viljum tala auðlindir þar sem við heldum að einhver sé að fara að vera ríkur út af því að almenningur fíla það ekki og bara fair enough, þú veist, þess vegna sjávarútvegur rosalegur svona einhverju skotspótn og ég held að engin, fólk svona almennt ekkert að setja sig inn í það, heldur jafnvel að þið sé ekki að missa neitt ef að sjávarútvegur fer í meira lagi til annarra landa eða íslensk sjávarútvegsfyrirtæki ef það rétt matjóðir, þá náttúrulega orðið rosalega mikið rof á milli atvinnugreinarinnar og þjóðarinnar. Og svo það landbúnaðurinn og þú veist, mér finnst eins og það sé ekki mikill skilningur því miður á því að það bara skipti máli að halda, þú veist, þjóðarauki öll þessi stóru orð sem að geta orðið svona yfirlætisleg stundum í einhverju svona ræðum að þá þetta bara þannig samt að það skiptir rosalega miklu mála hér sé lífi í sveitun landsins og ekki bara á vesturhorninu sko og við séum sjálfum okkur næg við sjáum það bara alltaf þegar koma áföll þú veist, styrsta COVID það draga sig allir saman í sína skel það bara það sem gerist og það bara nei, þú fær ekki lyf, við ætlum að nota það fyrir okkur þá
þá ekkert, sko, þá eru bara allir einir á báti og það líka það sem ég hef áhyggjur af varandi, þú veist, þegar fólk segir og eins og Kristrún núna, já, nú allt breytt út að varnarmálin eru svo akút. Já, hvað sér ég? Þetta góður punktur hérna með þessa umræðu að því að ég tekið eftir því á samfélagsmiðlum að hérna, sem sagt, það eru margir búin að vera að deila færslu sem að minnir að einhver ungur leikskólakennari eða frístundafulltrúi í Hafnarfirði skrifaði og fullt af fólki sem að finnst það mjög merkilegt og ég náttúrulega sé þetta bara í mínu ranni á samfélagsmiðlum en sko fullt af velunuðu fólki eins og læknum og langskóli gegnum fólki lætur sér þetta linda vel og skrifin snúast efnislega það skiptir engu máli hvort að eigandi útgerðarfyrirtækisins heitir Einar Sigurðsson eða Hósei Sigurðsson, skilur og þetta sýnir manni hversu rosalega mikið stór hluti af fólki á Íslandi, sérstaklega fólk sem í góðum störfum hjá opinbera gerinu, algjörlega orðin aftengdur hvaðan verðmætin sem að við notum til þess að standa undan velferðinni, þar meðal að borga læknum mjög álaun í öllu evrópssamhengi, hvaðan þau koma. Af því að það skiptir vissulega máli sem sagt hvort að hvar virðisaukinn verður til. Og þar höfum við verið mjög heppin með það skipulag sem við höfum haft á málum í íslensku sjávarútvegi en eina niðurstöðum þessara umræðu sem við höfum tekið í sumar það að bara mjög stór og áhrifamikill hópur af íslensku millistéttinni gerir sér enga grein fyrir. Þessu ekki farið svona út á landi sko, það sem að fólk stendur nær þessu. Já, meiri tenging við atvinnugreinina. Sko, svo það sé bara tekið fram að þá finnst mér Evrópusambandið bara frábært bandalag þeirra þjóða sem að þar eru og eru í nálæði hvort annað og sko það sem að tilgangurinn fyrst og fremst var eftir stríð, eftir heimstyrjöldina að koma á friði svo að fólk hætta kála hvort öðru. eins og bara gera í aldir. Já, og bara flott sko. Og þau hafa sameiginlega hagsmuni út af landlægri legu þeirra. Við erum eyja út í hafi og þegar og það ástæða fyrir því að aðrar eyjur út í hafi eru sjálfstæðar og núna síðast Bretland. Það ekki, þú veist, og það svona langar með aðeins að komast inn á þetta með sem að núna... Ég veit ekki hvort að Ronaldo og henni krakkarnir frá Azoríum séu sammála þessu. Nei, tökum það át fyrir svega. Það eru sko þessi öryggissjónamið með nú þurfum við virkilega að tengja okkur við sko gildin og annað eru bara, ég tek undir, okkur finnst gott að koma til Ítalíu og okkur finnst gott að vera í Fraklandi og þetta eru vinnur okkar og bræður sko. En við höfum aðra hagsmuni en þessi lönd út af legu þeirra og þau hafa aðra hagsmuni en við. Ef að svo kæmi til að Rússar færu inn í, þú veist, eitthvert og þá væri það frá norðurslóðum, skilur við. Og af hverju ættu þau með engan sameiginlegan her, notabenni, sem á ekki enginn vill gera að mér skilst í Evrópu, að koma til Íslands og verja okkur frekar en að vera, þú veist, það, sko Bandaríkin, þau eru líka bara hugsun sjálfan sig, en við erum útvörður þeirra og þess vegna líkur beinast við að verja okkur, ekki út af því að við séum einhverjum uppáhaldi, sko, það bara þeirra hagsmunir. Sko þessi Evrópusamruni vissulega alveg ákvæðlega merkileg tilraun, svo langt sem hún nær, en það annað sem að hefur líka tilfinnilega skort að ræða í aðdraganda þessa þjóðaratkvæðagreiðslu. Sko, þú talar eins og vantarlega ekki verið meiningin hjá þér, sko, að eins og allir bara sem að allir íbúar aðildarríkja Evrópusambandsins séu bara hunky-dory með þetta allt saman. Alltaf sem það gengur. Af því að það ekki þannig, sko. Nei. Og eins og allir vita sem að því að öll förum til Evrópu okkar að njóta alls þess sem að gott þar og það ekki lítið. Sko, ef þú skoðar sögu Evrópusamrunans þá þetta líka saga sem að snýst það að embættismenn og eitthvað valda elita sem að
ringsnýst í kringum Brussel, Berlín og París hefur verið að tróða hlutum ofan í almenning sem hann hefur ekkert sérstaklega kært sig og þar ég að tala verkefni eins og evruna, þar ég að tala nánara samstarf á ýmsum sviðum. Þetta ekkert sprotti frá almanna viljónum. Nei, og það hefur gerst með árunum en það sem þú ert náttúrulega vísi bara þessi upphæðlega hugmynd og frið í álfunni en ýmist vandamál sem að hafa komið upp eins og bara hvernig skipulagið var þá, það að segja á tímum Bretton Woods og hvernig Bretton Woods hrundi og hvernig 8. áratugurinn var, kallaði á samstarf, eða litið þannig á, það kallaði á miðstýrt samstarf til að mynda í gjaldmiðlamálum, þar sem að frakkarnir þar sem Bandaríkjamenn voru eiginlega bara de facto að flytja út verðbólguna sem var til staðar undir Bretton Woods-kerfinu yfir til Evrópu og það snerti svona ólíkt kaunu við frakka annars vegar og þjóðverja hins vegar. Lausnin þessi miðstýra lausn sem hinn sameiginlega mynt og gott og vel, það bara sem að gerðist, en punkturinn minn sá að þetta ekki það sem að fólki hefur kallað eftir og það sem ég ætlaði að segja, ég sakna við umræðuna að það bara mjög þarft að ræða í hvaða Evrópusamband ætlum við að ganga, í hvaða Evrópusamband höldum við að við séum að ganga, af því að þetta alveg gríðarleg deigla sem í gangi, deigla sem að hófst ekkert síst með skuldakreppinu 2007-2008 eða upphæðinu 2007, það að segja að það nú margir hagfræðingar eða flestir sem að sjá það ekki fyrir sér að gjaldmiðla evrusvæði geti staðist til næstu áratuga án þess að komi til einhverja sameiginlegra skuldabréf útgáfu sem að þýði það að þú ert farin að púla saman sovereign debt og ég hef enga skoðun á því fyrir hönd þessara ríkja en mér finnst það aldrei skipta máli fyrir umræðinu upp á það í hvaða bandalag og á hvaða vegferð það bandalag sem að við erum manni heyrist að mikið vitnaði Draghi og fleiri sem að hafa gagnrýnt fyrir hvað Hvenær kom svo skýrsla aftur út? Ekki 2019? Síðar? Ég að segja Seinna 2021 nefna það. Sú gagnrýni öll lögð í fram neymenn segja Draghi og segja þetta sé allt ónýtt en við skulum ekki gleyma því að svo gagnrýni öll lögð fram af miklum Evrópusinnum með það að leiðarljósi við þurfum einmitt að dýpka samrunan til þess að þetta geti staðist til lengdar og mér finnst að við þurfum að taka þessa umræðu þegar við þurfum að reyna að vega og meta hvort að við eigum eitthvað erindi þarna inn. Já, heldur betur. Það sem skautið sinni það sem mér finnst líka bara svona smá punktur með tala allar Draghi-skýrsluna og hún var bomba og allir bara, já, nú erum við að gera eitthvað. En síðan liðin 5 ár? Já. Eitthvað búið að gerast? Þannig bara styttra, þetta 24 kemur hún út. Já, ok, það stytta. Það 2 ár. Já. Það ekki breytt neinu þótt að hún komist út 2019. Nei, það hefur ekkert gerst. Þetta var samansöllu. Já. En það og það kannski ekkit ástæðulaus og menn ekkit að ræða þetta af því að það verið að reyna að selja okkur þetta koncept á því að ódýri hambúrgar lægri yfirdráttur og það bara verður stórmerkilegt að sjá hvort að meiri hluti íslensku þjóðarinnar alltaf ganga til aðelda viðræðna á þeirri forsendum. Ég var að rifja Þetta er eitthvað svona persónuleika próf fyrir íslensku þjóðasáluna. Mér finnst líka bara, þú veist, menningin skemmtileg í mörgum Evrópulöndum, en þú veist, ég veit ekki hvað að skost í huga mér, barnaefni sem ég horfði á því ég var krakki, sem var mjög skemmtilegt, Ástríkur Steinríkur. Já. Minn eftir þessu. Já. Þá voru þeir berja á Rómurum og eitthvað, og þú veist, og farandum almenna Gallíu og eitthvað. Gölveribær. Bara, Ítalía, Frakkland, allt lá undir. Og ég man svo eftir atriðarna sem að, þetta fyrir 20 ára með eitthvað, miklu meira. Það sem að Ástríkur og Steinríkur voru að berjast skrifræðið í Rómaborg og var bara eitthvað farandi á milli skrifstofa til þess að fá, þú veist, að gera eitthvað, þú veist. Bara þetta sem áttist það lengi grunlega. Þessar bækur eru skrifaðar 8. áratugnum, og þá frökkum varu að ofbjóða skrifræðið í Brussel af því að þetta er væntanlega vísvinn í það, Hvernig þetta núna, merkilegt, þú veist, þetta er búið, þú veist, og ef eitthvað svona í mænunni, einhvers staðar, í kjarnanum, þá bara mjög erfitt að reka það upp, Já. Við ætlum að slá aðeins og léttastrengi líka. Björt, að því við erum að vinna með vinum okkur í GP-ferðum og þú talar að fara til Evrópu
Já. því sem við gerum í góða ferðir. Það er til dæmis þar núna tilbúð til La Manga á Spáni í góða golfferð. Stundar þú golf? Nei, ég er ekki byrjuð, þú veist, ég er aðeins byrjuð. Þetta er bara já en spurning, sko. Ég ætla að útskýra þetta í 10 mínútna máli. Nei, ég er að byrja. Já. Þú getur farið þetta. Frábært svæði. Því hún er skellið ykkur þangað til La Manga. Eru svona sætir kennarar. Já, það er alveg potið. Þetta er spát, sko. Ég mæli með La Manga fyrir alla þá sem að vilja taka gólfið alvarlega. Já. 3 frábæri völlur. Já. Bara þú hefur komað það? Ég kom að það. Já, ok. Ég farið þarna með GP-ferð. Það var alveg frábær ferð. Já. Ég hef spilað einhverja Texas, hvað heitir þetta, Texas Scramble. Þú veist, í einhverju fyllir í golf leikjum, skilurðu, eitthvað svona fyrirtækja golf eitthvað. Já. Ég er ömuleg öllum að púta. Ok. Já. Þetta sem að fara á við GP-ferð eitthvað, þeir eru bara ánæðir. Já, Þetta er mjög glæsilegt og þetta eru frábæri gólvellir, væga sagt, og einn er daldið ólíkur hinum, hann er upp í fjöllum eða hlíðum, alveg ótrúlega skemmtilegur völlur. Já. Æfingasvæðið þarna er frábært og allur aðbúnaður bara til fyrirmyndar, sko. Ef að fólki langar til þess að fara eitthvað, ger ekki neitt annað en að spila golf og æfa sig. Ég er löngu búin að fatta það, sko. Og vera síðan við sundlaugina, þá er þetta frábær staður í það. Já. Ég ætla að byrja minn golfferil svona. Þú veist, að fara að fara í viku, læra, eða þú veist, að fá einhverja undirstöðu og þú veist, ekki að gefast upp og fara í fílkast, þú veist, ekki tækt á svona stað, sko. Ef þú þurftir að taka 2 stjórnmálamenn með þér, hverja myndir þú taka? Sko, ég hef heyrt hana Siggu Andersen tala svo mikið golf og hvað hún sé mitt léleg í golfi, hrifin af því. Þú veist, ég er svo keppnisum og mér finnst leiðilegt að vera bara lélegust, sko. Þannig að ég myndi taka hana með. Og svo náttúrulega talandi aðra stjórnmálakonu sem er sko góð í golfi, það er Þorgerður Katrín, ég myndi ekki taka hana með. Ég myndi ekki sjá hana. Þú veist, mér myndi ekki líða vel með það. Okay. Þú veist, einhvern annan sem er bara frekar lélegur, sko. Þú veist, hvað hafa þér? Já, ég veit ekki hver er, sko, ég er alltaf verið í golfur með Sigriði. Já. Ég spila ekki golf sjálfur, en menn báru svona, það voru misjandi sögur af henni. Og var hann að tala sér niður til þess að koma svo óvart? Ég ætla ekki útiloka það, sko. Já, ok. Þannig að, já. Ég vitnaði nú í það sem Jens Garðar sagði, sko, eftir hann spilaði hring með henni og þegar hann kom aftur upp í golfskóla, þá dæst hann og sagði, sko, eftir að hafa spilað þetta heilan dag með Sigríði, þá skil ég að Glúmur skulle ekki spila golf. Fást maður frið. Já, nákvæmlega. En ég myndi hins vegar taka hana með í ferð, sko, allan daginn. Gaman aðri. Já. Ég held að hún jafnist á við 2, sko. Já. Já. Herri Björk, ég lofaði þér gjafabrif í Löður. Svo fara ég ekki að súkkulaði með þér. Ég ætla að fara að kveðja þig. Já. Hvernig er þetta? Piparmyndu? Nei. Þetta er saltkaramellu, pip. Já, ok, það er ekki verra. Og svo ferðum við bílinn getur Löður. Fyrir hreinu bílinn helgina. Það skiptir máli. Það er mjög mikilvægt. Heldur betur. Þannig að ég ætla að fara að skipta þér út. Konráð er að detta inn í stúdíu hjá okkur bróðum. Hefur hann eitthvað gáðilegt að segja? Örugglega ekki ef gáðilegt að þú. Það var öskun í eldinu, sko. Takk fyrir mig. Takk fyrir að koma. Örn. Já. Hvernig staðan að þér? Hún er bara fín. Já. Það er við komumst ekki hjá því að ræða þessi ESB-mál svolítið í dag. Það væri asnalegt að gera það ekki. Já, sko, ég skal bara viðurkenna það, ég skal bara hreinskilja það, ég er að ræða miklu meira en ég nenni í raun og veru, en það er bara, þetta er stóra málið í sumar og það er vika í kosningar. Já. Þannig að við þurfum að takla þetta einhvern veginn. Já, þau erum aðeins búin að koma inn á þetta. Já. Og fleiri væntanlega. Já, og aðeins í sumar. En við erum ekkert að reyna það að þetta málið er. Og hér er maður sem hefur komið aðeins inn á ESB-kostningarnar í sumar. Hann er ekki heldur en það er hér. Sælir. Konráð Guðjónsson, hagfræðingur, velkomin. Takk fyrir það. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að bjóða mér. Hefur þú komið hérna áður í þetta? Ég hef ekki gert svo frægur. Þú hefur komið náttúrulega í þjóðmál áður, en ekki hér. Já, en ég var svona eiginlega komin á þann tímapunkti að ég myndi segja að ég bara mæti ef ég færi einhverja veitingar og búið þau í alvöru stúdíó. Já, hér sko, og það er ekki bara það er 1 pakki hér en það eru 6 frammi, sko. Já, einmitt, ég er búin að smaka. Frá vinum okkar í Kjötkompani. Það voru 6 pakkar. Konni var að það, sko. Ég var að klára þetta. Já, við byrjuðum með nokkra pakka, já. Og svo er eins og ég myndist á áðan, veitingar frá Kjötkompaníinu, nei, frá Kampavínsfélaginu og Kalda. Strákar, ég var að kíkja hans á Epic-stöðlun, ég hef ekkert kíkt á hvernig stendur hann núna þegar ég vika í kostingar. Epic-stöðlun á, já, þar sjáum við að negið
stöðull þar hefur hækkað örlítið frá því sem var í síðustu. Svona aðeins að stabiliserast, ég held að hann hafi verið komin á tímabili upp í nær 1,8 og svo aftur lækkanir 1,76. Já, svo fór í 1,66 í síðustu viku og hefur hækkað núna upp í 1,72. En negið ennþá, það lægri stöðull á negið ennþá. En þetta svona svolítið eins og þetta sé að konvertsaðan einhvers staðar í 1,7 eða eitthvað svo leys. Já, Það sé svolítið að verða konsensusinn, hvað sem svo rétt reynist. Já, einmitt. Hvað segir þú við þessu, Örn? Þetta með þetta? Já, ég er... Tölum mér konar bara ánum vitir ánum kostinn stúdíu þess að Örn að þetta snerist að miklu leyti ódýrar að verða hamburgurum og lægri yfirdrátt. Var það ekki eins og það sem sagðir? Ég sagði það, ég var ekki að segja þessum mína skoðun, ég var að koma með almenna lýsingu á umræðinu. Þú sagði að þú vildir lægri yfirdrátt og... Ég er eins og Pavel, sko, ég er alltaf til í auka 1000 kall, sko, talið þegar ég fyrir að safran. Nei, ég meina, já, ég veit ekki hvað ég á að segja, sko, ég veit ekki hvort það sé mín náttúrulega neikvæðni og glasið er alltaf hálftómt hjá mér, sko, að ég óttast að jáið minna hafa þetta. Heldur það? Ég óttast það, sko. Já. Mér bara sýnir, sko, hvernig þessi umræði hefur farið fram og maður svona velti þessu fyrir sér, sko, að sem betur fyrir eru ekki allir eins og við, sem eru bara að lifa og hrærast í þessu, spá í þessu fara á deildags út af störfum okkar eða eitthvað skonar öðrum ástæðum. Það sé eitthvað fólk sem hefur notið að segja gott sumar í sumar? Já, ég ætla að vona það, sko. Mér sýnist það á öllu. Já. Og lítur málið ekki svolítið þannig út fyrir þessu fólki, bara fólk sem hefur enga sérstaka ástæðu til þess að, sko, að kafa djúpt í þetta og er bara að fylgjast með svona á yfirborðinu að, sko, annars vegar er upside, það er að segja ef að Pavel hefur rétt fyrir sér, það er að segja hammari verður ódýrari og ég fæ hvað var þetta, Androidin sem að þú ert að, sem er að plugga Samsung segi fyrir ekki, 20% afslátt á honum og yfirdrátturinn minn lækkar. Það er eitthvað gott, það er upside, eða það gerist ekki neitt. Bara sama gamla áfram. Ég held að svona, ég veit ekki, ég held að það sé eitthvað svona náttúrulegt inclination að hallast af einhverju uppsæti, þótt að það sé náttúrulega eindóm tálsýn sem að vera að ljúga fólki, en þá held ég óttast því að þetta gæti verið að virka þannig. Ég vona ég hafi rangt fyrir mér. Það er náttúrulega eitthvað af þessu spurningum sem að þú ert að velta upp hér, sem að þú þurft að svona elta svolítið sumar og leiðir þetta. Konráð er búin að vera alla koppagrundir að leiður þetta mig í sumar. Nákvæmlega, sko, þetta er alveg, já, þetta hefur verið frekar mögnuð upplifun á ýmsum köflum. Það er þetta búin að vera, við sáum að hreyfingin áfram Ísland setti fram tölu núna, nýlega helgi minni mig, þá tölur að aðeldin með Evrópuskatturinn svo kallega myndi kosta 50 milljarða ári. Svo sáum við að ráðherrarnir panikuðu aðeins og fóru að reyna að leiðrétta þetta, bæði Kristrún og Þorgerður og pirruðu sig yfir þessu, veit ekki hvað og hvað. En enginn er að gæta komið inn að tölu, sko. Ég er bara ekki sér betur annað en að... Við komum með tölur á bílunum 7 til 20 milljarðar ári, sko. Þú veist. Þannig ég ætla að fara í frumherja og svo ekki endurskoðun á þessi viðbröðu. Já, og ég held að það mætti svona aðeins, hvað maður segja, margir mætti aðeins kæla sig, svona vægtilega tekið í þessari umræðu, að því að, sko, þarna kristallast, sko, að það er svolítið erfitt að greina á milli hver er þín, sko, hver er þitt gildismat og hver er þín pólitíska sín á hvernig hlutin er að vera og hver eru bara staðreindir. Það er staðreind að við myndum borga eitthvað nálægt þessu, eins mikið og það getur verið staðreind. Og meiri segja ég séð góða mann, Hallgrímur Oddsson hjá Evrópustraumum, sem hún frekar Evrópuþengjandi, raun og veru bara staðfesta þetta, segja þetta séu kannski 40-50 milljarðar og ég geri sjálfur sér enga athugasemd við það. En hvort átt að horfa brúttó eða netto töluna, þú veist, hvort er rétt, það er bara hvernig lítið þú hlutina. Og ég myndi varpa upp þannig, skiptir það máli að hafa yfirráð yfir þessum 50 milljörðum og ráða því bara við sjálf og okkar kjörnu fulltrúar, hvernig þeim er ráðstafað, eða skiptir máli að taka tillit til þessara nettogreiðslna sem við nótabenni höfum ekkert að segja þó að vissuleiti við getum alltaf fellum kannski niður einhver gjöld á móti, við erum að færa yfir á þessum peningum annað. Og þetta er bara
eins mikill sko kjartapólitík og þú getur ímyndaðir. Þannig að ég held að fólk ætti svona aðeins, að kæla sig að fyrir að segja að þetta sé rátt sko. Í mínum huga ég svolítið frekar í því að yfirráðin skipti allavega miklu máli, en augljóslega skipti nettotalan einhverju máli líka. En þú veist þetta, þetta eins og bara margt í þessari ESB umræði einhvern veginn lent algjörlega út í skurði. Því miður. Og það nú eina ástæðan fyrir því að ég fekk það hingað í dag. Nú, ekki bara þú ert skemmtilegur, heldur ekki að þú veist eitthvað. Þannig ég ætla að dempa það nokkur spurningum. Ok, engin pressa. Ég myndi vilja fá svona svör í styttri kantunum, stutt og hnýt með svör. Já, ég er vanur því að svara hraðspurningum. Já, kennslu Konráð. Sko, eina af þeim var stíðnátt þennan Evrópuskatt, sko, hversu hárin þið, en þú bara koma að sína svona 50 og gæti orðið 60 milljarðar. Já, það liggur alveg fyrir. Já, meina þakið 90 milljarðar, en þú veist, það er þak bara til þess að setja einhver mörk, en þú veist, svo bara gerist lífið og enginn veit svo sem hver hann verður. Það ekki kostnaðurinn við tekjut enginga frumvarpið. Það er ekki fjarri lagi. Orðið 10 ár. Já, það er ekki fjarri lagi. Önnur spurning, mun matvæli vera lækka við inngöngu í ESB? Eins og Örn og Pavel að biðja um? Sko, þú veist, eins og Pavel að biðja um, nei. Það bara útilokað því að hans útreikninga byggja á því að einhverjum samanburði við Finnland og Svíþjóð þar sem að þú veist að taka með gengisveikingu þeirra gjaldmiðla sem náttúrulega algjörlega fráleitt ef þú horfa frá sjónarhorni neytendans sko. Ég meina þú veist í Svíþjóð Finnlandi þá var þetta svona og undir 10%. Ég skal bara játa það, ég hef ekki ennþá lagst í að einhvern veginn reyna að greina hver þessi tolla áhrif gætu verið á matvælaverið. Ég meina, þú veist, já, það er kannski 10%, segjum að sé eitthvað 10%, þá því það að neyslukarfan að lækka þá 1-2% í heilsinni. Þú veist, það eru heildaráhrifin í stóra samhenginu. Eru 10% rétt? Ég bara veit það ekki. Hvernig tókst okkur að lækka vörugjöldin árið á þess að gangi í Evrópusambandið? Bara mest að furða. Mest að furða. En verður auðvitað íbúð í ESB? Nei. Okkur ekki? Að vegna þess að þegar, alltaf í fyrsta lagi við vitum ekki hvernig vextinu muni þróast. Í flestum tilfellum, ég lækka og geta lækka með evru. En eins og ég var nú að taka saman að ganniðum daginn að þá er það bara alls ekki einhlýtt bæði hversu mikið það er og hvort það gerist yfir höfuð. En svo náttúrulega það sem gerist þegar vextir lækka, bara spólum tilbaka og hvað gerðist inn í COVID þegar að vextir lækkuði? Bara flaug fasteigna verða á fullt. Og hver hefur afleiðingin af því verið orðið? Að þú þarft að safna ennþá meira en áður til þess að komast inn á fasteignamarkaðinn. Þannig vaxtalækkun er frábært fyrir þá sem að eiga miklar eignir og fasteignir en glatað fyrir þá sem að geyma þessa peninga inn á bankabókur og safna sér fyrir íbúð. Það er bara þannig. Bara skjóta inn, ég þreytist ekki á að gera það, verður að gera það. Sko. Meðum ekki gleyma því að mati framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins á ríkir húsnæðiskreppa í Evrópusambandinu. Við hrintu vör aðgerða áætlum síðastliðið vor vegna þess að fólk hefur ekki lengur efna á því, venlegt fólk, að kaupa sér íbúður í helstu borgum álfunar. Svo líka rétt að nefna því að þessi ræða sem ég var að fara með, hún er alltaf slítin úr samengi, það verður að segja, já, býtu eftir að segja hái vextinu séu góðir. Nei, alls ekki. En þú veist, það að ná þeim niður hefur svona, þú veist, kosti og galla eins og annað í lífinu, sko. Og þú veist, hversu mikið þau fara niður og svo framvegis. En já. Er þetta ESB innviðunum okkar? Verður aukin innvið uppbygging með aðgöngu í Evrópusambandið? Sko, væga sagt held ég að þar hafi ég held að þarna sé mögulega svona einhver stærsti miskilningur sem við myndast hvað það þýðir svona fjárhagslega að fara í ESB ekki. Já, það er alveg rétt, meina ef að það tekst að lækka vextina sem að við þurfum reyndar að gera sjálf þá að sjálfsögðu mynda það eitthvað svigrúm til þess að fjármagna ýmsar innviða framkvæmdir og það er tækifæri því. En aftur, við þurfum að gera það sjálf hvort sem það er með evru eða ekki og það er ekki sjálfsagt að það takist með evru eins og reynsla annarra þjóða sýnir. En þá kemur kannski að stóra málin í þessu sem að ég tók saman með ég var að skoða bara kostnaði við ESB, hver er heildarkostnaður nettokostnaður og allt þetta. Það hefur verið látið eins og við getum sótt í einhverja sjóði ESB til að fá peninga tilbaka innviði. Þú skoðar þjóðir sem eru þarna í toppnum og tekjudreifingu ESB eins og Ísland væri, við varum í öðru sæti, að þá eru þær að fá svona 1-2% af því sem er greiðin í ESB tilbaka í innviði.
hvað eru þau að greiða fyrir innviða sjóðina bara í budgeti eða fjárlögum ESB? Ríflega 20%. Þannig að nú skulum við reikna, þetta þýðir að við munum borga rúmlega 10 milljarða fyrir innviði og þar að fá svona kannski tæplega 1 tilbaka til Íslands. Þannig að það er svona netto 10 milljarðar fyrir innviði í öðrum löndum. Það er bara það sem það þýðir. Og þetta er bara mjög greinilegt að bara, sko, held að þetta séu öll löndin og topp 10 er að fá kannski 1-5% af því sem við greiði í sambandi tilbaka úr þessum helstu innviða sjóðum. Þetta er alltaf farið til þá fátækari ríkja Evróálfunnar. Og það eru bara ýmsar málefnilegar ástæður fyrir því og bara allt í góðu með það. En við skulum ekki halda því fram að við sem að fara að leysa innviða vandan okkar með því að ganga inn í Evrópusambandið. Nei. Þetta er ekki eins og við séum að sækja aðild eða heimilisfesti hjá frúnni í Hamborg. En umræðan er svolítið þannig, sko. Já. En þetta er þetta eru spurningar sem við búið að vera að spyrja í sumar og bara fínt að fá svar við. Örn, ég ætla að fara að skipta þér út. Góð hund. Hvað hverju? Að fyrir einhverja vitsu hjá okkur. Já. Á meðan Þú fjast mig hingað til að ræða loftslagsmálin og þá skoðum við að hambúrgarum munu lækka við að gangi. Og yfirdrátturinn. Og ég er búin að því, og yfirdrátturinn. Ég ætla að leysa þig út með súkkulaði líka. Yep. Og svo gerur við bílinn í getum löður fyrir helgina. Hata bílinn út í súkkulaði og skiptir miklu máli að fara að hreina bílinn helgina. Þetta er bara lífskeiðamál. Já. Þannig að á meðan Andrés Magnússon kemur sér fyrir, sko ég fól þér smá heimavinu líka. Já, ég held ég hef gleymt það sinni, en ég ætla bara, ég er með go-to svari, þannig ég ætla bara að fara í það. Ef að kíkja á Hótel Akureyri, strákar, það er besta hótelið á Akureyri. Hefur gist þar? Ég hef gist þar, ég gisti þar í vor og bara þótti það afskaplega huggulegt. Svaf mjög vel allavega. Já, til þessi leikurinn gerður. Nákvæmlega. Þannig að láta sér líða vel þar, kíkja í þetta anderi og sittast þar og fá sér drykk og lesa góða bók eða spjallaði vinni. Þetta morgumaturinn eins og hann er. Þannig að fólk hrúast þarna, veit ég, og nýtu þess að vera þarna. Ef þú sætir á Hótel Akureyri og hvort sem þú vorst að lesa bók eða horfa bíómynd, með hverju mælur fyrir hlustundur? Sko, ég hef nú aðalega sjálfur verið mikið að lesa bara skáldsögur og svoleiðis, en ég hugsa að það sé verið að hugsa eitthvað annað núna. Þannig að ég ætla að nefna bók sem ég held að hafi verið nefnt hérna áður, en ég held að sé nauðsynlegt að mynda. Hún er svona, hvað maður segja, íslenska svona Forrest Gump efnahagsmála. Já. Jóhannes Nordal. Já. Í einhver hálfa öld, þá var hann allstæðri þessu. Og ævisagan hans er Lifa með öldinni er einhver svo allra áhugaverðasta heimild sem ég hef lesið. Bara hvernig hann sín á hlutina og hvernig hann rekur hvernig hlutinu urðu, af því að þetta er tímabilið þar sem að sko, þú veist, hann var í hringuðu alls á einhverju leiti sko rosalegum umbrotatímum mikilvæg verðbólgu og hvað, en á sama tíma þar sem við sko förum að staði í stóriðju, stekkjum landhelgina, vera gríðarlega efnaðslega framfarir og þetta er bara algjörlega mögnuð heimild hvernig hlutinir gerðust og svo veist, bara dýfkar skilningmanns á gangverki bara Íslands, ekki bara íslenska hagkerfisins heldur líka bara svona samfélagsins svolítið og hvernig það hefur þróast, þannig að ég get óhikað mælt með þessari bók. Já, ég er sko Jóhannes Nordal alltaf sko stóra þátt í því að við búum við það miklu hagsalt sem við búum við í dag. Já, hann á það er vantarlega eitthvað sem við viljum viðhalda og halda áfram. Ekki spurning, hann á gríðarlega stóran þátt í því og eins og segi, var þannig að seðlabankastjóri er í fórystumæður hefur verið að koma Landsvirkjun og stað, satt í alls konar bara ráðgjafi, alls konar ríkisstjórna í gegnum mörg ár og það er bara mjög mótandi áhrif á tímabil sem að einkenndist að vissulega mikil verðbólgu og ýmsum vandamælum en í stóra samhenginu þar sem að urðu stórstíga framfarir á lífskjörum á Íslandi. Það er ansi gott ævistarf. Ef við má skjóta inni hérna, sko, að við gleymum því ekki að Jóhannes, hann er af þessari lýðveldis kynslóð svokölluðu og ég man ekki hvort hann bara tók stúdinsprófið 17. júní 44, það var eitthvað þannig, sko. En fyrir þessu fólki vakti auðvitað þetta að standa undir þessu öllu saman, að búa til það sem mann höfðu verið að láta sér dreyma og að búa til þetta nýja lýðveldi og það gæti einhvern veginn fungerað meðal annarra þjóða. Það kallaði alls konar svona hluti að bara, þú veist, ganga í verkin og draga Ísland alla leiðin í nútíman og mér finnst það sko skipta máli núna þegar mann er að ræða þessi Evrópumál og svona sko að huglega það eins sko hvar stóðum en þá að við vorum fá
og það var ekkert óskaplega mikið að mentu fólki, ég meina, þú veist, menn þekktu alla verkfræðinga landsins, en það sneri líka svolítið að því að við vorum með fólk sem var að menta sig og var að sína frumkvæði hér og þar, að það var hægt að nýta allt þetta fólk til þess að Ísland yrði betra og Ísland yrði stærra og það tókst jafnvel og hann lýsir svo vel í þessari bók og sko þegar við hugsaum aftur til 1944 þar sem að verið að endur þetta sjálfstæði í Ísland eftir allar þessar aldir og það var ekki eins og hér hefði verið einhvern sko nýlendu kúarar heldur aðalega bara fjarlægt erlent vald sem að hafði ekki mikinn áhuga á því sem að var að gerast þarna að þá sem að verið að koma að þessu og sko 18. júní 1944 að þá erum við svona aðeins æmitt að vakna og hvað nú? Við erum búin að ná þessum áfanga. Hvað gerum við alls saman? Já, við þurfum að gera það en mér vissu þá líka sem var sko, heyrðu, sko nú erum við komin á þennan stað en baráttan ekki lokið, nú þurfum við að sýna að við getum þetta og ég held að á þeim árið sem liðinu síðan að þá höfum við sýnt að við getum þetta. Er Ísland paradís á jörð? Nei, ekki alveg. Það er mikið eftir. En það er vandi að benda á annan stað sem er betri. Og fyrir það getum við þakka mönnum eins og Jóhannesi og aldrei hans lífið til skynslu og núna er komið á okkur að sína hvað í okkur býr. Amen. Árinni hveð þig Konráð. Það var eitt gestur á Kringlukonu sem með spurningu til þín. Já. Og hann spurði bara, er gaman að standa í riðdeilu við Gauta B. Eggertsson? Gauta B. Eggertsson. Það getur verið gaman. Það varð samt held ég sko, já, ég veit ekki hvort þau getur flett þessu upp, þetta held ég ótrúlegast sem ég hef séð á samfélagsmiðlum, að ég náttúrulega bara, þegar hann fer að segja fyrst í pallborðinu á Vísi að það bulla þessi verið að benda á hagvöxt sko, horfið inn að frekar á hagvöxt og mann og ég ger einhverja athugasemd við það sko, bara er þetta alveg endilega eitthvað betra sko og já, kannski pingulítið og hvössu eitthvað, en hann svaraði með einhverju kommenti með fullt af stafsetningavillum og orðið sem skildist ekki og þetta var fyrir mánuði síðan. Svo í gær þá sé hann gerir sér ferðin á þessa fæslu og skrifar pathetic. Og þá fannst mér þessi ritil að vera orðin skemmtileg. Þannig að já, ég segi bara að þetta sé skemmtileg þegar svoleiðis gerir. Það tók mánuð að hugsa þessa örfáu stafi. Já. Áður að fá nýja gæst inn, þá ég leysi þið alla út með gjöfum hér í dag. Þú farið að súkra plötu frá Nova Sirius og svo gjafabréf í löðri. Við erum að leggja ást á það allir fara að reyna bílinni í helgina. Það veitir ekki því. Þannig að kera um á reyna bíl. Þetta er lífskeiðamál. Nákvæmlega. Konráð, takk fyrir komuna. Takk fyrir að gefa þér tíma til að vera með okkur. Takk fyrir að bjóða mér. Við ætlum að fá inn nýja gesti. Það eru ekki að vera endanum. Við ætlum að fá 2, þannig að við þurfum 4. stólinn, strákar. Andrés kemur þetta aðeins nær mér. Já, ég bara fara út aftur. Þannig að það verið aðeins að rúta hér til í stúdíónu og bara fólk verður að fyrirgefa okkur það að þetta er allt gert lifandi hérna bara. Sko, ég var búin að láta senda þið inn og fekk þú skilaboð að þú væri ennþá að borða. Ég var að guffi mig hambúrgara því ég sleppti náttúrulega hátíðismenn þess að komast hingað. Fekk líka þennan frábæra orkudrykk frá Árskógsströnd. Kalda læt. Örugglega 0,0%. Já, pottið sko. Það má ekki fjallum hana allana. Þannig að og góður er hann. Já. Og hann er að fara að koma sér fyrir Vilhjálmur Birgisson, okkar verkefnisleiðtogi að Skaganum og Arnar Þór Stefánsson, sett henni líka. Bekkjabræðurnir á Skaganum. Já, bekkjabræður. Þannig að gaman að fá okkur. Þú varst á okkur fundi í morgun, var ekki fundur í starfsgreinasambandinu? Jú, það var framkvæmdastjórn starfsgreinasambandsins, var á 2 tíma fundi í morgun, meðal annars að fara bara yfir stöðuna og leggja svona línundar og vorum að ákveða öllum að hafa formannafunduna 27. ágúst. Já. Þá liggur orðið fyrir hvort að fórsendur kjarasamningar séu brostnar og byrja svona bara að stilla sama strengi okkar. Starfsgreinasambandið er náttúrulega stæðsta landssambandið innan Alþýðusambandsins. Það eru tæplega 45.000 félagsmenn sem að heyra undir starfsgreinasambandið. Ef við ættum að setja stuður á Epic, er ekki allar líkur á því að fórsendur kjarasamningar bresti? Það er bara 100%. Fórsetu ákvæði 4,7%. Verðbólgan er núna 5,3%. Hún er í raun og veru 5,6% vegna þess að ef þessi breyting á virðisaukaskattinum hefði ekki orðið, þá væri hún 5,6%. Á bensinu þá? Já, er það með bensinu? Já. Það hafði áhrif á vísitölunum 0,35%. Akkurat. Þannig að, jú, fórsendur eru brostnar. Það liggur alveg fyrir. En þú er búin að hafa þið tölvöld frammi í sumar í umræðunum ESB-málin. Já, ég er búin að gera það. Og það er aðeins öðru svo tótt en við höfum heyrt frá þig kannski síðustu ár. Nei, ég hef alltaf því verið
stuðningsmaður fullveldisins, ég mikill Íslendingur í mér. Það eru öll. Það eru öll og ég vil verja okkar sjálfstæði, ég vil verja okkar auðlindir, ég vil verja það dásamlega land sem við búum í og ég held við oft gerum okkur ekki grein fyrir því í raun og veru hversu gott við höfum það. En hins vegar að þá kom moment hjá mér sem að var fólgið í því að ég var við það að gefast upp á íslensku krónni og kallaði eftir því hátt og skýrt að það eru fengnir óháðir erlendir aðila til að kanna kosti og galla íslensku krónunar og möguleika á því að skoða hvort það væri hægt að taka upp aðra gjaldmiðla og þá var ég bara að tala alla hugsanlega gjaldmiðla sem að væru þar í boði, kanadíska dollara, evru, bara nefniði það. Sem alveg valið umræða. Já, og allt í góðu með það. Síðan þessi hópur skipaður og hún skilar skýrslu, ég held að það hafi verið Steinar Holding sem hafi verið formaður þessara, sami og gerði vinnumarkaðsmóduli á sínum tíma. Hún skilaði núna niðurstöðu í maí og þegar maður les þá skýrslu að þá kemur bara í ljós að það eru bæði gallar og kostir með íslensku krónunni og það er ekkert afdráttarlaust í þessari gjaldmiðlaskýrslu að okkur sé betur borgið með því að taka upp evru. Alveg af og frá. Þannig að mín niðurstaða er svo að ég fekk ekki svar við þessari spurningu en ég geri mér alveg grein fyrir því að það eru kostir og það eru gallar að vera með sjálfstæðan gjaldmiðil. Við erum að taka okkar efnaðs áföll út í verðbólgu en á móti þá þurfum við ekki að horfa fram á fjölda atvinnuleysi og mikið atvinnuleysi hjá ungu fólki eins og gerist í efnahagsáföllum í Evrópu og við þekkjum mjög víða. Og það er það versta sem hver einstaklingur lendur í að missa lífsviðurinn sitt, að missa atvinnuna. Þannig að það eru kostir og það eru gallar og síðan það bara hitt að til að fá að taka upp evru þá þurfum við að ráðast í öll þessi atriði sem við nú þegar þurfum hvað sem að gera til að uppfylla þessi svokölluðu Madrid skilyrði. Það er að ná niður verðbólgunni, vera með hana meðaltali eins og innan Evrópu, verðbólgunni niður, við myndum þurfa að afnema verðtryggingu og það er mér bara algjörlega ráðgátt að okkur menn ráðast bara ekki í þessa vinnu. Já. Og þá verð ég líka að segja, gagnvart fyrri í stjórnvöldum og ég hef nú sagt þetta við vinn minn og hafsendin Ólaf Adolfsson og Jens Garðar og miklu fleiri til sjálfstæðismenn. Hví í óskupunum hefur sjálfstæðisflokkurinn látið þetta raungerast að þessi staða sé raunum verið að koma upp. Akkur erum við ekki búin að laga þetta? Því við getum það. Og finnst eitthvað svör við því? Nei, það er rosalega fá svör til. Já. En það er alltaf þegar svona laga gerist eins og núna, þá virðast menn vera með svörun á rauðum höndum að við þurfum að gera þetta. Við eigum að gera þetta. En Vili, ég minni á það að sko, hér náðist nokkuð langt tímabila sem verðbólga var bara mjög lág. 2014 til 2019. Og vextir voru lágir. Þannig að sko, við vitum að þetta er hægt. Þetta er hægt. Og af því ég veit að þú er sérstaklega áhyggjur af verðtryggingunni. Það er ekkert í evrunni sem að banna hana, skilur. Nei. Evrópusambandið, bara ef við viljum vera með verðtryggingu, þá gerum við það. Þannig að það er eitthvað í raun og veru bara innan hos vandamál sem við verum að taka á. Já, bara algjörlega. Hvað sem gerir, sko. Algjörlega, ég satt í sérfræðingahópum afnám verðtryggingar árið 2013. Pælið í 2013. Svakalegur hópur. Við vorum í 6 mánuði. þar sem að við skiluðum síðan ítalegu skýrslu, ég skilaði reyndar séráliti og ég skora á menna dösta reikið af þessari skýrslu, því að þar kemur allt fram sem að menn vita núna að verðtryggingin er í raun og vera að kynda undir verðbólguna og hún er að færa byrðar frá skuldsettum heimilum yfir til fjármagnseiganda og hún gerir það að verkum að peningavirkni Seðlabankans virkar ekki sem skildi þegar er verið að ýta fólki yfir í verðtryggðu lánin, því að takið eftir þegar við undirritum kjarasamningana í febrúar 2024 þá eru 409 miljardar sem eru á svokölluðu föstum óverðtryggðum húsnæðisvöxtum og þessi 409 miljardar átt að losna á næstu 2 árum frá því við undirritum samningana og þegar að þeir losna þessi lán
þá eru vextirnir óverðtryggðu 10,25%. En flestir festu vextina í 4-5%. Þannig að höggið var svakalegt. Já. En hvað var gert? Öllum var smalað yfir í verðtryggðulánin. Hvað gerði bankakerfið? Ég held að menn þetta rannsaka þetta þess. Þeir eru búin að hækka verðtryggðu vextina þrátt fyrir að stýrivextirnir hefur verið 9,25% þegar þetta var og fóru alveg þarna niður í 7,25 þegar fóru lægst. Samt hækkuðu bankakerfið verðtryggðu vextina því að meðaltali var svona 3,5 en það stendur í 4,5 núna. Og með þessi lífeyrissjóðnir hækkuðu verðtryggðu vextina. Þannig að græðgin sem er allstaðar og ég held að þetta maður skoða aðeins fyrir ekki að ég sé langorður en skoða líka bara okkur ég held líka af hverju stjórnvöld á hverjum tíma fyrir sig ekki tilbúin til þess að taka á fjármálakerfinu og standa með almenningi. Af hverju? Jú, það er einfaldlega vegna þess að þeir eru skoðað Landsbankann frá 2013 til 2026 þá hefur ríkissjóður fengið 249,5 milljarða í arðgreiðslur frá Landsbankanum. Hugsið ykkur, 249 milljarða í arðgreiðslur. Og ef þú ert stjórnmálamaður og þið vantar pening, sem stjórnmálamenn vantar yfirleitt, það vantar alltaf til að geta farið í sína svona kjördæma bót, okkur ætti ykkur að vilja að fara að taka á þessu. Þannig að þú ert að tala fyrir aðskilnaði ríkis og fjármálastarfs. Ég vil absolutt að við tökum Landsbankann, förum með arðsemiskröfu hans niður í 6%, nýtum það svigrúm sem við það skapast til að lækka hér vexti og skapa hér aukna samkeppni. Þetta getur valkyrjurnar 3 gert á morgun eða vilja. Það geta líka afnumið verðtrygging á morgun eða viljað og stígi þessi skref sem við þurfum til að standa með almenningi, en það kjósa ekki að gera það, heldur sagt, það er búið að pakka slegginu niður, það er búið að skrifa bara Brussel á hana, þá að senda hana þangað og þannig á að láta Brussel lagfæra hluti sem við getum sjálf gert gegn því að þurfa að takmarka og afsala sig hér fullveldinu, framkvæmdarvaldinu, dómsvaldinu og þurfa síðan að borga með sér til að fara þarna inn. Og ég skil ekki að aðalmáli sem menn vilja sjá í pakkanum fáum við að halda því sem við nú þegar höfum. Þetta bara skil ég ekki og blekkingin sem í gangi að láta fólk halda það að nánast 30. ágúst verði menn bara konir hér með 3% verðtryggða vexti, verðtryggingi farin og allt í blóma. Hér verið að blekkja fólk. Því að við munum alltaf þurfa að taka á þessum málum sjálf og að lokum vil ég segja af hverju þetta svona, af hverju erum við með svona hátt raunvaxtastig á Íslandi, af hverju erum við með 3-3,5% meira raunvexti á Íslandi heldur en í öðrum löndum. Þetta liggur fyrir. Þetta vegna þess að við erum með 6.000 milljarða sem íslenski lífeyrissjóðir eiga sem inn í íslensku hagkerfi. Lífeyrissjóðir eiga 9.000 milljarða, 6.000 inn í íslensku hagkerfi. Lífeyrissjóðir miða við 3,5% raunávöxtun og ef að menn skoða söguna, marga áratugi aftur í tíman, þá raunvaxta bilið 3,5% pluss verðbólga. Við erum yfirleitt alltaf 3,5% með hærri raunvexti heldur en þau lönd sem við erum að bera okkur saman við. Þetta skýringin. Ég ætla að hleypa Arnar Þór búinn að sitja hérna stiltur á kantinum og hann alltaf vanur að hlusta á langar ræður. Arnar Þór Stefánsson, lögmaður, verður velkominn. Takk fyrir það. Og dómari. Og knattspyrnudómari. Já. Ég leyfi reyndar frá því núna. Er það málið? Ja, meðisli aðeins. Já. Við sjáum hvað setur, maður kannski kemur tilbaka núna í september. Já. Fyrir knattspyrnu áhuga menn. Já, við framarar, við höfum haft blenda tilfinningar tíðinstundum, sko. Já, hlutverk dómara, þetta er mjög snúið að vera dómari í fótbolta og þú vinnur enga sigra inn á vellinum, sko. Dómarinn tapar yfirleitt í umræðinu, sko. Hann yfirleitt skúrkurinn eða ansi oft og
það náttúrulega bara besta tilfinningin að þú gengur á velli og allir eru þokkalega sáttir við þig en í leikjum eru náttúrulega endalaus atvik og sérstaklega stór atvik þá tapar dómarinn yfirleitt því að sitt sýnist hverjum þannig að þetta er ekki öfundsvert. Og líta dómar á það sem tap eða, þú veist, Nei, menn ef sitt sýnist hverjum þá er það ekki tap en ef það er augljós mistök þá er það þetta dómaratap en í umræðunni þá er þetta bara sitt sýnist hverjum og í hlaðvörpum þá hafa menn ýmsar skoðunar því sem er dæmt eða ekki dæmt en yfirleitt kemur dómarinn sko illa út úr því það er sjaldan að þeim sé hrósað sérstaklega það kemur einstökusunum fyrir þannig að þetta er bara hlutskipti sem að valdi sér en þá Af hverju valdur þetta? Ég veit það ekki, það eru mörg ár síðan ég byrjaði í þessu, 15-16 ár og þá varst í neðri deildunum og bumbuboltanum og einhverju slíku og svo einhvern veginn fikraðist maður upp í þessu og til hvers að hætta þegar þú ert komin svona ofarlega og í efstu deild og þá heldur maður áfram. Það er náttúrulega bara kannski ákveðið markmið að dæma leiki í það er efsta þrepið á Íslandi. Og það er feikilega gaman að taka þátt í íþróttin inn á vellinum. Þú ert bara inn á vellinum í besta sætinu, þú sérð betur en allir aðrir hvað er að gerast. Þú ert í samskiptu við leikmenn, þjálfara, þú ert að reyna að stýra þessu, þú ert eitthvað svona framkvæmdastjóri leiksins. Þetta er krefjandi og þetta gaman þegar vel gengur. Þetta er mikið svona challenge, þetta er áskorun. Þannig að þýleiti er þetta skemmtir. Ég hef gaman að áskorun. Segð mér eitt, þegar þú ert inn á vellinum og leikurinn er fullin gangi og þú stendur hérna í miðri þögunni Ég hleypi við litt og boltinn hérna kemur og fer og allt þetta Er aldrei svona freisting inn í heilanum að taka snertingu? Komaði boltan? Já. Nei, þú reynir að hverfa inn í leikin Ég veit að þú reynir það, en er aldrei þessi freisting? Nei, kannski síðasta leiknum, ég veit það ekki en við erum alltaf að forðast að vera einhverju trúðar sko forðast að enda sem klippa einhvers staðar á YouTube dómara klippa dómar sem sparkaði bolta þannig að við erum að hverfin í leikin við erum ekki sýnilegir það er markmið þannig en þetta stundum eru við svakalega sýnilegir þegar stórar ákvarðanir, rautt spjald, víti þá er fókusin á okkur eðlilega. Þú hefur sparkað aðeins í ESB-boltan í sumar. Já, ég ákvað að henda mér inn á þann völl núna bara í ágúst og mér þótti nóg í umræðinni og ákvað að setja bara niður á blað svona mín sjónamið í þessu ég sé þetta nú hérna á skjá allan að vera framan okkur svona mína röksendir fyrir því að segja nei þannig ákveðin aðdragandi að þessu ég hafði þarna skoðun á spurningunni í vor mér þótti hún ekki gangu upp eins og hún var í upphalari mynd og benda á það hann í status sem er nú hann fyrir neðan fyrir áhugasama á vegnum. Það var þá tekið til umfyllunar og ég kom til fyrir stjórnskipunar eftirlitsnefnd og svona færði að þessu rök og náða að þoka spurningun í það horf sem hún er núna. Þannig að spurningin sem er á kjörseðlunum eftir viku. Hún er í sjálf sér eitthvað sem að ég smíðaði á geta höfundaréttin á spurningunni. Ég ætla að halda fast í þann höfundarétt. Farðu royalty? Ég veit það ekki, það kemur ljós. Þannig ef þetta fyrir illa þá kennum við þér Spurninguna? Nei, það kennum við spurninguna. Svörin, sko. Já, svörin, já. En þannig að spurningin er þessi á Íslanda hef ég á ný aðaldag verið að Evrópusambandi. Og kannski ég taki smá aðflug áður en ég fer að fjalla þessar röksemdir þarna. Fyrsta atriðið þar var einhver að biðja þessa þjóðaratkvæðagreiðslu sérstaklega í kosningunum 24. Viðreist var með þetta á dagskrá, Samfylkingin var ekki með þetta í fókus. Þannig að þú rýnir í niðurstöðu kosninga þá er minni hluti á þingi fyrir þessu. Ergo minni hluti þjóðarinnar fyrir því að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu. Þannig að ég tel að fyrsta skrefi sé að atriðið sé að taka afstöðu þess, var einhver að biðja þetta minni hlutin var að biðja þetta akkur er þá verið að fara í þetta ég sé ekki að vera nein efni til að fara í þetta á þessum tímapunkti þegar verkefnin sem að ríkisstjórnin stendur frammi fyrir eru miklu þýðingar meiri það er eins og Vilhjálmur hélt ég góða ræðu vextir, verðbólga það er stagnation einhvern veginn framöndan í efnahagslífinu akkur er ekki fókus á því fremur en að dreifa fókusnum og fara í þetta verkefni núna Mér finnst þetta fókusleysi, alveg eins og í íþróttunum. Ef það er ekki fókus hjá liðinu, þá tapar það leikjum. Ef að þjálfarinn, ríkisstjórnin er ekki með fókus, þá er hættið að menn tapi. Hér er þjóðin að tapa, finnst mér. Að vera að eyða orku, ekki bara í þjóðaratkvæðagreiðslunum heldur þá líka ef að jáið vinnur, sem við svo sannarlega vona að verði ekki.
að þá eru menn að fara að eyða orku í þetta í 2 ár. Stjórnkerfið, almenningur, staglið sem þessu fylgir, svakalegt. Mér finnst bara tímanum betur varið. Að ekki sé minnst á þetta kostnaðin af þessu sem svakalegur. Bæði, ég meina þjóðaratkvæðagreiðslan kostar 700 milljónir. Það eru áætlanir það í þingskjölum að aðildar viðræður kosti 2 milljarða. Ég held að þetta sé verulegt vanmat. Síðan er það bara orkan í stjórnkerfinu einnig sem að fer í þetta verkefni til 2 ára og meðan sitja þá vega meiri verkefni á hakanum. Það er þessum ástæðum, engum sem ég mér finnst ekki tímabært að fara í þetta. En í þessum status er ég með náttúrulega fullveldis röksemdir og allskins röksemdir, svona lögfræðilegar í bland við aðra röksemdir. Og ég var auðvitað gladur, ég fann svona að hafa meðbyr með þessum status. Ég hef aldrei fengið fleiri vinabeinir og aldrei fengið fleiri like og deilingar og það er auðvitað bara gaman að þú hittir eitthvað svona streng og hingar er komin í dag. Hingar er komin í dag. Búin að meika það? Búin að meika það. Hápunktur mín ferils að vera búin að vera á fótboltavelli og nú er ég komin í kastljósið. Þannig að En sko, þú náttúrulega byrjar, sko, ég ætlum ekki að rekja alla statusunni, en hvet bara, hann er opinn á Facebook og fólk getur fundið hann þar og sannast margir búin að lesa hann og fjölmiðlar fjölluðun eitthvað þetta, en þú náttúrulega tala þetta, sko, þú náttúrulega bara byrjar því að tala að þetta að kíkja í pakkan stendst ekki skoðun. Nei, mér finnst það ekki standast skoðun. Það er ljóst, langmestu leiti hvað er í pakkanum. Þú ert að kíkja í eitthvað pakka sem að bara liggur ljóst fyrir hvað er í og þá var það í grundvallar atriðum bara struktúrin, Evrópusambandið, hvað í þessu felst, framsal þá löggjafarvalds, framkvæmdavalds, dómsvalds og í miklu meira mæli en leiðir af EES. Þannig þetta er umtalsverð grundvallar breyting frá EES og það er þeim miklu fleiri sviða. Og ég nefni þarna að dómsvaldið sérstaklega, það er Evrópudómstóllinn sem er þá miklu valdameiri heldur en þá EFTA-dómstóllinn og það er þannig í reynd og það voru nú einhverjir ágætir kollegar sem fór að koma með gagnrýni í hina áttina en var rýndir í þetta af nákvæmni og svona raunsæi, þá er það þannig að niðurstöður Evrópudómstólsins eru bindandi fyrir þjóðríkin og dómstólana í þjóðríkjónum. Það er svona raunveruleiki þó ég sjái þarna ágæta athugasemd frá kollega það að þýski stjórnlagadómstóllinn sé einhverju sjálfstæðisbaráttu. Hann er að ströggla í máli árið 2020, þá sagði hann sem svo, við erum ennþá með fullveldið þjóðríkin, það er þannig í reynd, en raunveruleikinni sá að niðurstöður Evrópudómstólsins eru bindandi og það er farið eftir þeim í hvívetna. Hvað sem líður þessari sjálfstæðisbaráttu þýska stjórnlagadómstólsins 2020. Þannig að það er bara staðan. Þannig að það er breyting frá því sem er núna, þar sem að EFTA-dómstóllinn kemur með ráðgefandi álit og það er ekki skuldbindandi þó að dómstólar fylgjónum væntanlega og hafa oftast fylgt EFTA-dómstólum. Þannig að þetta er breyting að þessu leiti með dómstólakerfið. Líka með löggjafar valdið, það reglugerðir sem eru settar á vettvangi Evrópusambandsins verða sjálfkrafa lög. Annað með tilskipanir, það þarf að innleiða þær, en þær eru enga sér þannig að þú kemst ekki hjá því að innleiða þær, vegna þess að ef þú gerir það ekki þá fer bara framkvæmdastjórnin í samningsbrotamál við þig fyrir Evrópudómstólum, það er þess að samningsbrotamál við það ríki sem að klikkar, þannig að þeim grunni er það í reynd bindandi, þannig að öll þessi Evrópulöggjöf verður bara sjálfkrafa bindandi lög á Íslandi og framkvæmdavaldið það er einnig umtalsvert framsal þar. Og þá er ég að segja hér er verið að gangin í þennan svakalega strúktúr sem að Ísland getur ekki hróflað við að neinu leiti gegn því að fá einhverjar afar langsóttar undanþágur í grundvallarmálum, sjávarútvegsmálum, landbúnaðarmálum og orkumálum sem að mér þykir afar ólíklegt að fáist nokkrar undanþágur í. Það eru ekki fordæmi fyrir einhverjum veigamiklum undanþágum í Evrópusambandinu gagnvart þessum málaflokkum. Ég sá í Morgunblaðinu morgunum verið að rifja upp Írland sem fekk einhverju undanþágu 1973, var það ekki? Jú, sérlaust. Já, sérlaust og síðan hefur svo sérlaust einhvern veginn það hefur fjarað undan enn í praxís eins og ég skil umfjöllunina og núna er svo sérlaust bara alla svipur hjá sjón. Þannig að ég segi bara sem svo til hvers að vera að fara inn í þetta og fara í þannig að þessar vegferð þegar nokkuð ljóstir eða allar líkur eru á hvað er í pakkanum.
það nú svona mín grundvallar röksemd í þessu, gagnvart fullveldinu og slíku sjónarmiðum og lögfræði sjónarmiðum, en svo eru bara fleiri sjónarmið sem eru rakin þarna líka, eins og ég sagði það, og sóun og orku og tíma, og því að við erum með EES-samningin og Geir Haarde hefur í grein fært að því rök að það kunni að trufla þann samning að fara í þessa vegferð, og þá segir bara enginn veit hvað áttuður fyrir en mist hefur í því. Já, sko, ég meina af því að myndist á undanþáðurnar og það eru, sko, með nota orðið undanþáður finnst mér svolítið frítt af því að í, sko, hinnum lagalega skilningi þá eru verið að fjalla það alltaf mjög þröngt. Þessar varanlegu undanþáður sem oft talað það eru stóreflis undanþáður bara eins og þegar að Bretar vildu ekki vera með í evrunni eða að menn hafa gert, sko, ég meina Danir sönd á sínum tíma slíkt, en það voru alltaf sem sagt þáverandi aðildarríki sem voru að semja það að þau vildi ekki taka þátt í einhverjum nýjum sáttmálum innan sambandsins. Það var aldrei gerst í nokkru máli að nýtt umsóknarríki geti samið sig undan þessum megin stóðum sambandsins. Þannig að, sko, við getum í raun og veru nánast sett það út á borðinu og ég meina við erum nýbúin að heyra það úr hollenska þinginu og frá dönsku ríkisstjórninni að það verður bara ekki tekið í mál að menn fara út í einhvern slíkan leiðangur. En það hægt að fá sérlausnir og þær geta verið mjög varanlegar að minnst í svona yfirborðinu. Sumar þeirra hafa bara enst mjög vel, en allar að háðar því að framkvæmdastjórnin getur skipt skoðun síðar. Og það yfirleitt þannig að það þarf að framlengja, kannski 5 ár í einu eða eitthvað slíkt, en það hægt að breyta því og Íratir hafa einmitt verið að lenda í því. Þannig að, sko, ef menn að fara inn í ríkjasamband, stærstu skrifræðisvél heimsins, þá eins gott að, sko, menn lesi smáletrið og menn fari varlega, tala ekki þegar eins og hérna það sem að menn hafa mestar ágjör að þessum, sko, auðlundum okkar og því fullveldi sem við höfum, það hægt að semja það þannig að allt sé fullveldi afturkræft. En við sjáum það bara reynslu Breta að það ekki auðvelt ef þú ákveður að fara þá leið. Já, Vili, hvernig horfir þetta við þér? Hvernig þetta fari? Ég bara gerir mér ekki grein fyrir því. Nú sér maður kannanir eins og sem Bylgjan hefur verið með. Þetta þetta svona netkannanir. En þar ertu með tæplega 70% sko, sem segja nei. Það má vel vera að maður sé stattur í einhverju bergmálshelli, en ég held að þetta verði bara mjög tæft og ég held að þetta sé bara kringu 50-50. Þetta mál snýst hjá almenningi, fólki sem að ég mikið að vinna fyrir, eru þessir þættir sem að lúta að buddunu hjá fólki. Það bara vextir. Það ekki það sem ræður mestu þetta? Það ræður langmestu, þess vegna það svo magnað þegar að þetta ágæta fólk að tala að kíkja í pakkan, að þá ekkert af þessum atriðum í þeim pakka. Ekki neitt, vextir, verðbólga og verðtrygging, þau ekki þar. Það eru atriði sem að síðan munu hugsanlega koma innan einhverja ára, en til þess að það raungerist, þá þurfum við að skapa þau skilyrði til að það geti raungerst. Og ef við þurfum að gera það, hví óskopunum eigum við þá að taka áhættuna á því að vera að fara inn í þetta ágæta samband þegar það liggur fyrir að við þurfum að gera þetta sjálf og við vitum hvað við höfum. Allir svona lífsgæða staðlar og kannanir sem gerðar hafa verið, þar eru við í efstu 3 sætum. Það er bara... Það fólk talar öðrum hætti í sumar. Og þökk sé strákar alvöru verkalýs hreyfingu sem hefur gert það að verkum að við erum til dæmis eina þjóðin sem ekki urðum fyrir kaupmáttarskerðingu COVID. Halda menn virkilega að það gerist að sjálfu sér. Og ástæðan fyrir því að ég og Sólveig Anna erum á þessum vagni fyrst og fremst vegna þess að við sjáum hversu mikilvæg íslensk verkalýshreyfing fyrir íslenskt launafólk. Við erum með 91% stéttarfélagsaðild á Íslandi. Meðaltalið í Evrópu 18,2% samkvæmt OECD. 18,2%. Og ég myndi ekki vilja hugsa hugsun til enda ef að við hefðum ekki öfluga sterka verkalýshreyfingu sem getur veitt stjórnvöldum á hverjum tíma fyrir sig aðhald,
En mér hugnast heldur ekki þegar að vera að tala eins og til dæmis Dagur B. Eggertsson og fleiri hafa talað að það þurfa að aga vinnumarkaðinn. En hvernig væri nú bara að byrja að aga ríkisútgjöldin og Já, verðbólgutölur þetta bendi þess að það sé full þörf á því. Heldur betur, það liggur fyrir að hæstu launahækkarnir sem voru í síðustu lotu voru til opinberra starfsmanna. Það liggur fyrir að það er ekki að fjölga starfsmönnum á hinum almenna vinnumarkaði, þeir sem að skapa, þeim er að fækka, sem er að skapa verðmætin í íslensku samfélagi, þeim er að fjölga hinum megin. Og það liggur fyrir að það eru gjaldskrárhækkanir og skattahækkanir stjórnvalda sem hafa verið að knýja verðbólguna töluvert mikið áfram á liðnum mánuðum og þeir halda áfram. Núna er til dæmis verið að hækka heilsugæslugjöldin 100% og 500 krónum upp í 1000 krónur. Allt mun hafa þetta áhrif á verðbólguna. Það er verið að hækka háskólagjöldin 33% og svona má lengi telja. Og þetta er ekki til þess fallið að við séum öll að róa í sömu átt. En takið eftir, við getum lagað þetta. Við getum tekið höndum saman öll og sagt reddum þessu. En veistu að, sko, mér finnst svolítið merkilegt að það er verið að teikna upp þá mynd svolítið að nú hækkuðu vextir og verðbólgan er enn á sínum stað og þess vegna verðum við að fara beint inn í Evrópusambandið, í þess hlýja faðm. En sko, það er vegna þess að ríkisstjórnin sem að tók við hérna beinlínis til þess að fást við þetta með slegginu og öllu því, að henni hefur ekki tekist það. Hvort sem að það eru vanrækslusyndir eða vannmáttur, skiptir ekki máli, henni tókst það ekki. En þá er sem að það geturleysi einhvern veginn er orðin höfuð röksendin fyrir því að ég gerir bara eitthvað allt annað og eyða miklum tími í það og að þegar við vorum að tala um evruna hérna áðan, sko, þegar maður skoðar hvernig þetta getur teiknast upp, þá erum við að tala um það ef menn segja já hér næsta laugardag og ef þetta gengur allt hratt og vel fyrir sig, þá erum við samt sem áður að tala um það að evran, hún er aldrei að fara að koma enga fyrir eftir 10 ár, kannski 11 og reyndar Jón Danielsson, professor, mér skilst að hann hafi nefnt sko að það gerist ekki fyrir 42. Þannig að sko, menn skulle ekki vera að stóla á það að hún fara að bjarga einhverju sérstaklega. En mér finnst þetta sko skipta máli pólitísta því að ríkisstjórnin talaði svo já, við ætlum að taka þetta út í pólitíkinu og afhenda ykkur og síðan hafa nú bæði Kristrún og Þorgerður skipt sér tölvist af þessu. En hafi ekki kannski fengið alveg þær spurningar sem eru réttmætar þar að segja ákvörðu hafið þið ekki gert meira ákvörðu þegar að Seðlabankin kynnir þetta og aðstofabankstjórinn minna hann bendir á þessar hækkanir sem varst að tala um hjá hennu opinbera og hvernig það hafi bara þú veist ekki hérna staðið sig í stikkinu að óglendum öllu því sem að Kristrún sagði okkur fyrir kosningarnar ákvörðu hún vildi ekki fara í þennan Evrópuleiðangur sem að mér finnst vera skynsamleg rök hjá henni og ég meina hún tók fram og hún væri Evrópusinni en hún teldi þetta bara ekki tímabært og talaði að það þyrfti að fá rúman meirihluta með sér, það þyrfti alveg 70% að vera þar með að bæði verk og hérna atvinnulífið þyrfti að vera sammála það mætti ekki vera ómikil munur á flokkum eða landsbyggð og höfuðborgarsvæði og allt þetta. Síðan er það bara einhvern veginn sett í hliðar og það er farið í þessa dagskrá. Við höfum séð skoðanakannanir sem sína eins og nefndir, hérna bara þetta væri 50-50. Ég reyndar hef þá trú að það sé ekki alveg þannig vegna sem finnst það og bara með horfum til þess á þessa fundi sem búið að halda, hvað er miklu meira neymegin heldur en á þessum fundum jáhreyfingarnar. Það fær mig til að halda að ákefðin sé meiri hérna neymegin. Þannig að þegar ef kjörsókn verður 75% að þá hugsanlega komi fleiri þeim einin. Sjáum til, það mun allt koma í ljós. En í þessari Gallup-könnun, það sem mér þótti vera alveg sérstaklega sko, áhugavert og áhyggjuefni var það að þó þetta væri 50-50 í heildina, að þá kom í ljós að sem sagt, hér í höfuborginni sérstaklega, svona aðeins minni leiti við tökum höfuborgarsvæðið allt, þar var meirhluti fyrir því að við ættum að fara í þessa viðræður. Og sem að rýmar svona alveg við þær kannanir sem við höfum áður séð. En þegar við skoðum hvað gerist á landsbyggðinni, þá var það bara allt öðruvísi. Það var negið svo miklu stærra. Vegna þess trúi ég að þar eru menn í sko nánari tengslum við verðmætasköpununa og svo framvegis. En sko burtséð frá því af hvaða ástæðan það er, sú staðrind ein að það sé svo mikill munur á landsbyggð og höfuðborgarsvæði
að ætla sér að fara í viðræður sem miða því að breyta ríkiseldinu, breyta hugum okkar allra, en gera það, sko, kljúfa þjóðana leið. Mér finnst það bara, sko, alveg hræðileg hugmynd. Ég bara tek undir þetta, Andrés, í fyrsta lagi við tökum hérna landsbyggðina og hvernig verðmætasköpunin þar sem fólki í miklu meiri návígi við atvinnulífið. Það bara finnur ef að atvinnulífið hygstar í hérna bæjarfélögum það sem eru kannski, segjum bara 5 til 8, 9.000 manns. Við finnum þetta alveg svo skot. Við verðum vör við það bara hefur áhrif á alla. Á höfuðborgarsvæðinu þessi tenging ekki til staðar, menn tengja ekki nægilega vel við þessa verðmætasköpun sem bara grunnforsenda fyrir því að við getum haldið út í því velferðarsamfélagi sem við viljum, og við þurfum að styrkja fleiri stoðir til þess að byggja enn frekar undir alvöru gjaldeyrisskapandi hérna í atvinnugrein. Ég tekið dæmi núna Kristján Loftsson í Hvalfirði. Ég var að skoða skilagrein núna fyrir júlímánuð og það eru verkamennirnir mínir sem að vinna þar á planinu með laun sem að meðaldali 2.238.000 krónur fyrir mánuðin. Við veitum mikil vinna sem liggur á baku þetta, en þarna koma menn í vertíðastemmingu sem stendur yfir í 34 mánuði, taka þarna bara upp undir 6 til 8 milljónir, svo talar fólk hér, atvinnuvegar ráðherra og fleiri, hafa bara í hyggju að breyta þessu, banna þetta. Bara slökkva á þessu. Enda það líka eitt af ályktunum Evrópusambandsins að hvalveiðar ekki leyfðar innan sambandsins. Nei. Það bara líka fyrir, það var samþykkt árið 2012 ef ég man þetta rétt. Þannig að það allski svona atriði sem að skipta okkur máli. Heldur við þetta, bara rétt í lokin, ég ætla að skipta ykkur öllum út þetta smástund. Arnar Þór, ég má þetta spyrja lögmanninni, hugtakið upplýsingaóreiða, við höfum séð mikið af því í sumar. Og mikið talað, alls konar, hvernig upplýsingaóreiða hefur fengið að vaða upp og svona. Hvernig, ég ætla nú ekki að beða svara fyrir hönd allar lögmanna, en hvernig horfum þetta við lögmannum almennt? Upplýsingaóreiða þá þetta ESB-mál? Já, sérstaklega þetta. Já, ég veit ekki hvernig við erum að horfa okkar sérstaklega á það. Ég meina það náttúrulega bara flæðir yfir allan almenning, röksemdir í báða bóa í þessu máli, já og nei, og það bara undir hverjum og kjósanda komið að einhvern veginn greina kjarnan frá hisminni í þessu og ég bara treysti fólki og ég bara skora á kjósendur, það að segja, allan almenning, að gefa sér aðeins tíma áður að mætir 2009 og gaumgæfa þetta mál. Þetta svakalega mikilvægt mál og þú getur ekki mætt þarna í einhverjum hálfkæringi, verður að mæta af alvöru og hafa kynntir þá röksemdir á báða bóa og komast að niðurstöðu í þessu. Þannig að það þetta bara rosalega mikil ábyrgð sem á herðum kjósenda að segja já, svakalega mikill kostnaðarsamur leiðangur sem við ferð án fyrirheits. Við vitum hvað við höfum, þannig að ég bara á því að menni að segja nei við þessu. Upplýsingaóreiðin, ég bara, já, það þetta bara... Já, þáttur af þessu, Þáttur af þessu, Bara Gísli, að taka undir þetta hjá og það sem mun líka gerast að Alþýðusambandið, samtök atvinnulífsins, samtök fyrirtækja, sjávarútvegi, allar ríkisstofnanir, að vera allir á kafi í þessari vinnu á meðan að við þurfum að taka á þeim vandamálum sem að við okkur blasa. Og þetta er hættan. Og síðan það sem ég hræðist mest ef að jái verður ofan á. Svo kemur samningur. Að byrja menn að rífast það. Nei, þetta þýðir ekki þetta. Þetta þýðir allt annað. Þannig að það verði hægt að túlka þetta. Þetta verður hvað, ekki verið að tala þetta sé 500 sína. Þetta er góða punktur því að það ekki svo samningunum verði bara eitthvað öllum auðlesanlegur og skýr. Bara gleymdu því. Ég held að verði bara byrja þá að nákvæmlega sama stað. Það verður þá byrja að túlka þetta með þeim hætti að þetta sé ekki svona eins og þeir sem eru á móti Evrópusambandinu að segja og svo framvegis. Þannig að ég held við að rífast hér í, 5, 10, 15 ár. Nei, ég ætla bara að vona það að við getum byrjað að taka á okkar vanda í okkar dásamlega landi því við getum það. Þessi upplýsingaóreiða, menn hafa náttúrulega haft áhyggjur af henni áður og í alls konar samhengi.
En hérna hún, sko, finnst mér býsna alvarleg vegna þess að það var boðað til þessara kosninga með minnsta mögulega fyrirvara. Bara allt í einu kýlt á þetta og manni sýndist ríkisstjórnin bara vilja sem minnsta umræðu. Boðað til sumarkosninga, að þingi sig ekki að störfum og allt þetta. Strax í... Já, fórsettur að hvati fólk til að taka sér frí í sumar frá pólitík. Já, ok. Takk fyrir það. Nei, menn hún gerði það. En sko, strax í fyrsta skrefi, þegar verið að sko, leggja fram tillögu spurninguna, eins og við myndist á hérna áðan, þá hún beygluð. Það hamrað á hlutum eins og að þetta sé tveggjatrempa kerfið sem þetta þjóðin, hún eigi einhvern veginn að hafa fyrsta og síðasta orðið í málum. Það bara, þú veist, fyrst sé greitt atkvæðunum á laugardag, það hvort að ég leggja þín að leiða okkur til Brussel, svo fari hérna einhverju punktar og búið til aðaldarsamning og þjóðin fáið síðan að segja hann. Í millitíðinu hefur það gerst að ríkisstjórnin hefur tekið sér rétt að hún ætli síðan að skoða aðaldarsamning og ákveða hvort að hann verði lagður fyrir þjóðina. Þannig að það er ekki einu sinni víst að þjóðin hafi neitt síðasta orð. Þetta sko allt sé svona. Í hvaða fyrradag eða hinn þá birti forsætisráðuneytið allt í einu álitsgerð sem hann átti að gera fyrir sig sko auðlindamálin og hvernig það horfir við sko Evrópumálunum. Það líður tími sko frá því að hún fekk álitsgerðina þannig til að hún loks birt og þá bara, sko, bara rétt viku fyrir kosningar. Er þetta ekki eitthvað sem hefði átt að koma fram til dæmis áður en þingið hefði fjallað með eitthvað slíkt? Það er ekki verið að hjálpa til þarna. Utanríkisráðuneytið, það sendir minnisblað til utanríkismálanefndar og og fleiri þingnefnda kostnaðinu þetta allt saman. Það er gert í apríl. Kemur í ljós að þetta er bara vitleysa. Það er rangt reiknað þarna og þeir bara tvítöldu eitthvað og svo framvegis. Koma fram athugasemdir frá samtökum skattgreiðenda og fjölmiðla fjalla þetta og þá loksins kemur bara svona ein leiðrétting 11 dögum fyrir kosningar. Já, heyrðu, þetta er svona eitthvað annað en við héldum. Já, þú veist, þarna er upplýsingaóreiðan, sko rótinnar er þarna. Svo sjáum við hérna það að það er verið að reka sko kosningabaráttu eða bara fólk er að flytja mál sitt, ég menn eins og Pavel er búin að vera að gera með kjúklingavefjarnar sínar sem að reynist síðan vera bara þú veist tómsteypa. Já, bara hann getur ekki rökstutt þetta og bara þegar að menn fara að skoða þetta nánar, fara að skoða kjúklingavefjarnar þá kemur ljós að þetta er vitleysa og okkur er sagt að þetta snúist eitthvað hvað kaffibóllin í Budapest kosti og alls konar eitthvað svona og Snær og Sindradóttir sagði okkur að bara við getum örgulega fengið göng til Vestmannaeyja, bara ég spyr okkur ekki göng til Brussel, fyrst að við erum byrjað að þessu og alveg eins við höfum líka heyrt að áköfustu hinum einn, ég meina það hefur nú eitt og annað verið svo sem sagt það líka sem að kannski stenst ekki allt saman en það er ekkert verið skilja að gera í þessu og landskjörstjórn sem að hefðu hugsanlega átt að gera eitthvað, hún gefur út leiðbeiningar og sendur okkur leiðbeiningar bækling heim hvernig þetta er allt saman að vera og byggir það mér að minna á vinnu frá landskjörstjórn frá Lagastofnun Háskólans þar inni er túlkun og leiðbeining frá þessum frábæru hlutlausu stofnunum það að valið er já og nei og þeir sem að meina nei þeir verða bara að segja nei og þeir sem meina já, þeir segja já en þeir sem eru óvissir eða hugsa kannski, hver veit þið er að segja já og svona leiðbeining frá opinberum stjórnvöldum hvernig menn eigi að hugsa atkvæði sín mér finnst hún bara ólíðanleg en þeim finnst ekki það þessu. Hvað segir lögmaðurinn við því? Með leiðbeiningar landskjörstjórnar það er þetta mjög stuttumáli. Já, snúið að vera í landskjörstjórn þeir að vera þetta bara passífir eða þau passífi í öllu ferlinu ég sé ekki að það sé hlutverk landskjörstjórnar og eigi að vera í upplýsingamiðlun, það verður bara að vera einhvern veginn hver og einn borgari að afla sér sinna upplýsingar sjálfur að taka ákvörðun það er sérstætt að þessi einhvern stjórnvald eins og landskjörstjórn að leiðbeina fólki, mér finnst það allavega svo er einn þáttur sem hefur nú ekki verið svona hugað að ef að þeir sagt já þarna eftir einhverja daga og svo er farið í kosningu síðar þá samning þá er enginn að fjalla það að það þarf að breyta stjórnarskrá síðan til að framselja fullveldi og það þarf 2 þing með kosningum á milli en ef það er ekki þing meiri hluti í seinni umferðinni fyrir stjórnarskrábreytingum þá fellur allt málið þar mögulega. Já. Þannig að það er svona eitt tækniatriði sem enginn hefur
pælt í þetta svona áhuga maður tekniatriði, lögfræðilegt Þetta tekniatriði. skiptir En bara þetta miklu máli. atriði. Stjórnarskrágjafinn sem sagt þing með kosningum á milli og þar núna minnihluti fyrir aðild. Þannig ef að færi núna fram kosning í þinginu stjórnarskrábreytingar, þá það fellt og það, miðað við það hvernig ég skynji allavega kjósendur þá virðist vera að það sé ekki meiri hluti kjósenda fyrir því að veita flokkum brautargengi sem að styðja málið. Þannig að það líklega fellt þá í tvígang mögulega. Já, þetta náttúrulega sko megin gallin í málinu sem að maður skilur ekki hvernig Kristrún, kannski bara af því að hún hafi bara setið eitt þing og nýgræðingur eða ég veit ekki sko ákvör hún hugsaði þetta ekki betur en að fara af stað með svona mál og það ekki þingmæri hluti fyrir því og til þess einhvern veginn að taka snúning á þinginu, það sem að fullveldi hvílir nú, að þá sagt, já, við ætlum að vísa þessu til þjóðarinnar, sko. En býtu, þetta engin vinnubrögð og að vera að fara í einhverja stórkostlega, sko, milliríkjasamninga það að Ísland gerist aðili að ríkjasambandi, en við ekki með meiri hluta fyrir að þingi. Það náttúrulega bara ætti aldrei að hafa gerst, aldrei. Og það ekki fordæmi fyrir því. Ég sagðist að það hendi ykkur út rétt áðan og nú ætla að að því verða. Strákar, ég þakka ykkur konu, Andrés Vilhjálmur og Arnar Þór. Ég ætla að leysa ykkur út með þetta súkkulaðarplötu frá Nova Sirius og svo auðvitað gjafabréf í löðri, þannig að þið getið farið að hreina bílinn í helgina. Það skiptir miklu máli. Já, hvar finn ég löður? Bara út allt. Það þetta rétt hjá mér. Já, mér rétt hjá hérna bara. Sambustastöð hérna út á Granda, það sem við erum að taka upp. Þannig að það besta stöð þarna, sko. Fiskislóð, Lambhafi og Vesturlandsvegi og Suður á Fitjum. Já. Það svolítið. Herru, takk fyrir komuna, strákar. Takk með við skiptum út gestum, að þá ég var búin að senda ykkur strákar nokkur svona málefni sem ég langaði til að taka fyrir, góðgerðarmál inn á hlaupastyrk.is annar eitthvað með skjali opið hjá sér. Þetta bara allt hérna mjög lifandi, þannig að við bara látum þetta rúlla. Þetta highlightað þarna akkurat. Mér langar til að við vöktum aðeins máls á krísuökusamtökunum hér rétt áðan. Það langar til að leggja líka athygli á fleiri góðgerðarmálum sem verið að hlaupa fyrir. Þar á meðal ABC Barnahjálp sem að vinnur auðvitað mjög gott starf víða heim og að það sem að fólk getur gert svona foreldrar og stutt við börn víða heim, Afríku, Indlandi og annar staðar, Sri Lanka. Síðan var annar málstrákar sem að mér langaði til að vekja upp líka sem aðeins þá neðar og það þetta góða starf hér sem að unni í Reykjadal fyrir börn þar. Markmið Reykjadal að bjóða upp á fjölbreytt tómstundatækifæri þar sem börn og ungmenni fá að njóta sín á eigin forsendum. Þetta búið að safna þegar við erum að taka upp, það 5 milljónum, Andrea kontum við fyrir og mér langar bara til að vekja athygli á þessum 2 málum, ABC Barnahjálp og Glow Reykjadal. Að því sögðu Verið velkomin, Þórður Gunnarsson, Andrea Sigurdóttir, Herlind Martinsdóttir. Takk fyrir það. Gaman að fá okkur. Það smá rask á dagskránni en látum það ekki sletta. Já, það mikið. Þið eru búin að vera í góðum málum hérna frammi, með veitingur á kjötkompaninu. Já, það mikið stuður hér frammi. Sjáum hérna... Hörður Ægisson og Örn Árnason tók á mót okkur með opnum faðminn hérna. Hörður áttu að vera löngu farinn. Já, nei, hann ekkert að fara. Hann verður hérna í allan dag. Já, mér sýnist það. Ef að skipta framstrákar, sjáum við myndavæluna. Já, sjáum við hana. Sofa cam. Þetta sofa cam, menn eru búin að koma sér vel fyrir og... Ég var maður í mynd þarna. Já, þú er búin að vera útstík allir tíma, vissum það ekki? Ég ætlaði að fara að segja að við vorum að hita okkur upp í að boxa svona hvort annað en veit Örn af þessu, hann var að bóra neðast á mútið hann. Nei, þetta svona aðalega myndin hér en við höfum allan opsjónu að svissa þarna fram. Hvað segir þið gott? Einhver ykkar að hlaupa marathon? Eða í marathoninu? Ég ætla kannski að hlaupa bara eigin vegum, ég ætla ekki að vera með í hlaupinu sjálfur. Já. Bara að fara eitthvað annað. Svo bara ef að þetta svarið það? Nei, mér var þetta í hug. En ég tók nú hátt í þessum marathoni held ég 2021 mögulega. Það gekk fínt og það ráður held ég svona 2006. Okay. Þannig að maður þarf að gera eitthvað í þessu. En ég sé að það vantar bara rúma 60 skall þarna upp á Reykjadalur ná í 5 milljónum. Já, við gerum að redda því. Jú, þannig að ég græja þetta bara hérna eftir þáttinn. Já, förum við þetta. Mjög gott. Þannig að við erum alltaf búin að ræða aðeins ESB hér í dag. Komst ekki til því. Hvað málið það ekki? Þannig að þurfum að þannig annar hlaup sem að ríkisstjórnin að standa í, þannig gengur ekki rosalega vel en Það er svo kallar gunnuhlaup, það að færa það ekki satt. Já, Herlind, þú er komin í settið, sko, sjávarútvegurinn og ESB málin, hvernig, við sáum nú að það var að koma, svo ég fýs nú, hann bara beint í djúpulögina. Við sáum að það kom
álit eða skýrsla til forsætisráðuneytisins í vikunni, þar sem ég fjallaði auðlindamálin og það einhvern veginn það sem blasir við öllum það að sjávarauðlindin hún færist til undir óskiptuvald ESB. Þetta eitthvað að koma óvart? Nei, það voru svo sem engar fréttir eiginlega í þessari skýrslu. Ég hef nú svona, Já, fréttin kannski bara svo að hún kemur 10 dögum fyrir kosningar. Já, maður svona aðeins velti fyrir sér sko að því að plaggið, aftur þetta 120 blaðsíður, en þetta svona dálítið ESB réttur, Evrópuréttur 101 sem að þarna verið að fara yfir. Þannig að það var svo sem kannski ekki mikið nýtt sem að þarna kemur fram og það kemur manna þess óvart ef að stjórnvöld töldu að þau þyrftu að mennta sig betur í því hvað felst í aðild að ESB, að þá hefði kannski verið betra að fá svona álitsgerð á fyrri stigum sem þá til grundvallar því að taka ákvörðun hvort þú farir yfir höfur í aðildarviðræður eða ekki, en ekki kannski 10 dögum fyrir kosningar sko. Er þessi skýrsla ekki löngu tilbúin? Þau bara koma með þetta núna því að þetta geti orðið til vandræða eða þetta hefði verið lengur á milli tannan og hólki, mér finnst það nú alveg líklegt. Jú, en það bara engin frétt í þessari skýrslu, annað en það að við aðild að ESB að þá afsalir þér auðvitað valdinu yfir auðlindum. Það náttúrulega fullt af fólki úti sem að telur að það geti bara fengið varanlega undan þá frá sameiginlegu sjávarútvegsstefnunni og telur að allir sem halda ykkur öðru fram sig að ljúga. Já, við erum búin að hlusta á það í allt sumar. Já, einmitt. Ég meina staðreyndin bara svo að það hefur enginn fengið varanlega undan þá frá sameiginlegu sjávarútvegsstefnunni. Og maður heyrir svo sem dæmi nefnd og menn að nefna Möltu sem dæmi. Malta innan sameiginlegu sjávarútvegsstefnunnar en fengu sem sagt tiltölulega lítið eða svona í raun grinningarnar skilgreindar sem svona sérstakt verndar svæði þar sem að minni bátar hafa heimild til að veiða en það ekki þannig að það sé gert upp á milli hvort að þeir séu maltneskir eða ekki og þetta eru svona alla jafna kannski 3000 tonn rétt þar bil sko. Þetta getur ekki verið, Heiðrún, staðrend dagsins hjá Sveini Andra sagði að þeir væru með enga aðgang maltneskir sjómenn að 25 sjómilunum. Sko nú þurfa og þetta fróðlegt og ég sá þetta með tjá lögmanninum Sveini Andra og það kemur mér á óvart þegar menn sem eru menntaðir í lögfræðinni að þeir hafi þá ekki í öllu falli kynnt sér aðildarsamninga sem þegar liggja fyrir. Því þetta kemur skýrt fram í sko viðauka við aðildarsamning Möltu að þeir fá þetta og þetta eru líffræðilegar verndaráðstafanir en ekki til að vernda einhvern veginn maltneskan sjávarútveg og þar kemur líka fram að þetta verði sett í reglugerð Evrópusambandsins sem síðar var gert og að það sérstakt orðalag sem segir að sko þetta kom ekki í veg fyrir það að Evrópusambandi geti breytt reglugerðum á síðari stigum sko þar með þessu ákvæði. En þú veist bara að setja þetta í samhengi 3000 tonn sko Pétur vinur minn á Bárði á Snæfellsnesinu, dragnótabátur, nokkri kallar á þeim bát, hann veiðir held ég yfir 3000 tonna ári. Já, þetta ekki neitt. Þetta ekki neitt og ég meina alla jafna eru svona til slaganir, minniháttar og þær eru yfirleitt vegna svona einhverja sérstöðu, þú veist við vitum að hreindýrarækt sama, undan þegin sem sagt fjárfestingum sem sagt frjálsu flæði fjármagns og það á við líka ég meina Finnar mega heldur ekki taka yfir hreindýrarækt sama heldur það má bara enginn innan Evrópusambandsins það verið að venda svona hluti heimskautalandbúnaðinn þetta eru aldrei svona stórir efnahagslegir þættir þar sem að menn að fá einhverjar meiriháttar undanþágur varanlegar undanþágur það bara ekki í boði en það Evrópusambandi bara gengur ekki út á það að eins og sagt sko að það sé einhvern veginn hægt að fara í eitthvað svona à la carte membership sko, að þú veljir af einhverju matseðli. Og hvað þá að mismun á milli ESB þjóða? Ég meina, maltverjar þeir vildu nú fá það þannig að það væri bara maltneski sjómenn sem að hefðu aðgang að þessu fiskmiðum en því var hafnað, þannig að það mátt ekki mismuna á milli. Þannig að allar undanþágur að sækja sem einhvern veginn mismuna öðrum ESB-þjóðum þær hljóta að vera mjög erfiðar að sækja ef það á annað borð mögulegt. Og akkur ættum við, þetta ekki líka bara ákveðin dónaskapur gagvart hinum, eða gagvart þeim þjóðum sem eru núna í ESB alltaf einhvern veginn að spila eftir öðrum leikreglum. Hvað kemur þá í veg fyrir að önnur lönd biðja þess að sömu undanþágur? En manni finnst bara oft sko þeir sem að vilja kjósa koma svo ódýrt frá þessari spurningu þessa varanlega undanþágur sem auðvitað bara eitthvað fugl í skói sem að mjög ósennalegur í hendi að svarið bara alltaf við þurfum bara að sjá samningin en við verðum að geta að tala þetta mál á forsendum hinna langlíklegustu niðurstöðu sem að við fáum ekki
varanlega undan þá. Við erum bara að hlusta þetta í allt sumar sjá samningin sko. Við verðum að gera ráð fyrir að verða þannig að því að það er bara það sem er líklegast, bara við horfum á fordæmin, eina fordæmi eru Normenn, þeim voru búin að tímabundnar undanþágur og höfnuðu svo samningnum. En þannig að mér finnst að menn verða að vera aðeins heiðlari með þetta og Þorgeir og Katrín hefur auðvitað samankvæmstæði meðvitað eða ómeðvitað verið að tala sig svona í átt að því að við þurfum sennilega ekki þessu undanþágur. Þetta var þarna í janúar, febrúar, þá segir hún að varanlegar undanþágur séu skilyrði, þetta var fyrirsögn. Og svo líða nokkra vikur eða 2 mánuður og þá segist hún alltaf að leggja allt kapp á að fá undanþágur. Og svo nú í síðustu viku þá ætlar hún að gæta hagsmuna íslensks sjávarútvegs. Já, nú erum við að tala bara yfirráð. Já, yfirráð og að gæta hagsmuna. Þetta alltaf að mýkjast hjá henni, þannig að auðvitað veit hún það í sínu hjarta að við fáum ekki sér undanþágur og hún þarf að tala væntingarnir í þá átt. Það var náttúrulega augljóst í viðtali sem var tekið við henni á Sýn þar sem að hún var spurð ævarandi undanþágur en hún vildi bara segja til skemmri og lengri tíma. Lengri tími er ekki endilega varanlegur en það hljómar vel finnst henni en þegar var gengið á hana með þetta og sagði bara þú færið mig ekki til að segja þetta og sakaði sko fjölmiðlakonuna Elisabethu orðhengilsátt. Stóð sér mjög vel, hún á allt hróskilið. En að því að talar þetta að þau vilja bara kíkja í pakkan og tala það, auðvitað vilja þau ekki ræða það efnislega að það séu enga líkur á að svona varanlegar undanþágur fáist. Vegna þess að skoðanir kannir sína það að bara stærstur hluti þjóðarinnar mun ekki sætta sig við neitt annað. Já, ekki bara stærstur hluti, 95% fólk samkvæmt könnun Gallup segir að nánast það sé mjög mikilvægt. En hvernig finnst þér að sjávarútveginn sé allt einu svona einhvern veginn skoðspótin í þessu öllu saman? Ég var að rifja upp sko þegar var verið að tala þetta fyrir nýri stjórnarskrá fyrir 12-13 árum síðan, 14 árum síðan, 2012 fyrir ekki þau. Að þá var einhvern veginn svona herði á sjávarútveginn sko, þeir eru svona hinsegin sko, við þurfum að breyta þessu, þess að þau eru samþykkin nýja stjórnarskrá. Nú eru einum og hálfum áratug síðar einhvern veginn, herri, við þurfum að breyta þessu að sjávarútveginn var ekki stjórn þessu. Einhvern veginn verður hann alltaf miðjan í þessu öllu saman. Já, ég held að, eðlilega, þetta er 40% af vöruútflutningi landsins, þetta er bara snar þáttur í lífskjörum okkar Íslendinga, þannig að eðlimál samkvæmt ræðum við þetta og höfum á því skoðun hvernig og hvort við getum varið þessi verðmæti okkar. En mér finnst samt umræðan líka núna vera svona þyngri í svona bara efnahagsmálunum og svona hinn hefðbundnu mál tengt bara einmitt gjaldmiðlinum og verðlagi og samkeppni og annað þess áttar, það eru líka stór mál. En mér finnst líka mjög áhugavert og eins og þau eru að nefna, sko það var farið mjög svona með, bara tiltölulega skýrum yfirlýsingum af staðahálfu ríkisstjórnarinnar að það ætti að tryggja varanlega yfirráðið í auðlindunum og það yrði ekki samþykktur neitt samningur sem að kvæða neina eftirgjöf hvað það varðar. Og svo það sem að auðvitað vekur áhyggjur okkar er að það svona skýr samningsmarkmið og rauðlína kemst ekki inn í þingsályktunartillöguna og menn geta bara farið inn á sko upplýsingar landskjörstjórnar sem að segir einmitt að samningsmarkmiðin eigi ákveða eftir á. Og núna er svona aðeins eins og það sé verið að stíga eitthvað skref tilbaka sko hvað raunverulega eigi að fara fram á. Og eins og við hefum heyrt til lengri og skemmri tíma, hvað þýðir það í raun? Ég hef heyrt líka talað einhver að Ísland geti fengið skilgreint sér fiskveiði stjórnunar svæði. Ég hef aldrei heyrt þetta áður í Evrópuréttinum og sérlega hvað sko sameiginlegu sjávarútvegsstefna varðar og það eina sem að mér dettur í hug er bara Gasasvæði sem er einhvers konar sjálfstjórnarsvæði og hefur ekki heppnast neitt sérlega vel. En þú veist, við þurfum að fá útskýringar á þessu. Skapandi lausnir í þessu öllu saman? Já, og mér finnst bara eðlilegt þegar það á að fara í margra ára aðildarviðræður eða ef það verður farið í þær að heil atvinnugrein og bara ein mikilvægasta atvinnugrein þjóðarinnar að hún viti fyrirfram hvað rauða línan liggi vegna þess að ef við vitum að rauða línan eigi að liggi því að við ætlum að halda fullum, varalegum, óbreyttum yfirráðum yfir sjávarauðlindinni, nú þá getur atvinnugreinin bara haldið áfram eins og ekkert hafi í skorist á þessu tímabili sem að viðræðurnar eiga sér stað vegna þess að við vitum að þetta verður niðurstaðan, að það verður ekki kvika frá þessu. En meðan þetta er óljóst, þá verður óvissa. Þá er fara menn að halda þessir höndum. Þú veist ekki hvort að sjávarútvegur verður eins og hann er í dag eða hvort hann verður gjörbreyttur. Og svo niðurstaðan í þessum efnum eru þetta ekki eitthvað engamál íslensku samninganefndarinnar og framkvæmdastjórnarinnar. Það eru bara
ég veit að hljóma framandi en eins og í Hollandi, Danmörku og Spáni þar sko standa stjórnvöld að baki og styðja sín sjávarútvegsfyrirtæki, ég veit að hljóma framandi fyrir okkur hérna á Íslandi, þannig að það verður púsbakk úr fullt af öðrum áttum heldur en bara frá framkvæmdastjórninni, þetta verður risastórt pólitískt mál, þetta er eitt af grunnstóðum sambandsins, þessi stefna. En það sem að ríkisstjórnin er að fara fram á er bara opinn tékki frá þjóðinni sem að þau geta svo sniðið bara eftir því sem að þeim hendar hverju sinni. Og við sjáum alveg þó hún hafi talað ofboðslega fast þetta í upphafi að línan hefur færst og hún mun færast ennþá lengra, spá ég. Og það er alveg umhugsunar efni fyrir þá sem að eru að greiða þetta atkvæði. Kannski er eitthvað að úti sem vill kíkja í pakkan eða hvað þetta er en er samt ekki tilbúin til þess að gefa eitthvað svona eftir. Á viðkomandi ekki bara heimtingu á því að vera upplýstur það áður hann greiðir atkvæðið, hvar línan liggur í þessu til dæmis sjávarútveginum sem að skiptir þjóðuna svona miklu máli, í landbúnaðinum sem að skiptir okkur líka mjög miklu máli. Man finnst líka bara eitt punktur með þetta sko, sem að truflar mig svolítið. Og kannski er þetta bara við Íslendingar sko, við erum bara svona að gera þetta á svolítið hlaupum og ætlum einhvern veginn bara að redda okkur samningi á tiltölulega stuttum tíma. Er að sko, ég heyri alveg hvernig já til að sjá fyrirsvarsmenn tjá sig að þeir munu ekki samþykja samning sem ekki hefur að geyma full og varanlega yfir auðlindunum. Á sama tíma tala þeir að við munum fá svo rosalega aukin markaðsaðgang fyrir fullunar afurðir og niðurfellingu tolla og allt þetta. Sko maður verður að reyna að hugsa leikina til enda. Ef svo ólíklega vildi til að við fengjum hérna varanlegu undanþágu, þá myndi að sjálfsögðu Evrópusambandið vilja eitthvað eða setja eitthvað á móti. Og þar eru tollamálin það sem að Evrópusambandið hefur að semja. Og ég nefni bara sem dæmi að sko Kanaríeyjar eru svona með svipaða útfærslu kannski Malta með svona til verndar þessu svæði í kringum eyjarnar en eru samt innan sameiginlegu sjávarútvegsstefnunnar en fyrst þegar að Spánn gengur inn 1980 eitthvað þá voru Kanaríeyjar í raun utan við sameiginlegu sjávarútvegsstefnuna og tollabandalag. Svo óskar Spánn í raun eða þeir vilja að Kanaríeyjar komi inn í tollabandalagið og þar með koma þeir líka á sama tíma inn í sameiginlegu sjávarútvegsstefnuna. Þannig að þetta tengist auðvitað að tollarnir eru felldir niður ef þú ert inni í kerfinu. Þannig að erum við að fara að fá betri tollakjör ef að við erum raunverulega að meina það að við ætlum að halda varanlegum yfir á þeim. Mér er það til efs. Já, við erum aldrei að fara að fá þessar undanþágur varanlegar ókipis, þú veist að meina það. Nei, aldrei. Já. Hvernig hefur verið að fjalla þetta í sumar, Andrea? Þú ert búin að fjalla mikið þetta í þínu störfu á Morgunblaðinu. Já, það hefur verið bara, ég myndi segja sko, svona barátta, þó svo að ég vildi óska að ég væri ekki að standa í henni, að það er alltaf svona ákveðin stemning sem að fylgir því að vera inn í svona það sem er verið að takast á hluti og rökræða og hvað eina. En svo sko á hinbógina þá er kannski þannig að önnur hliðin er meira tilbúin til þess að ræða málefnin heldur en hinn. Efnislega, umræður þetta efnislega. Já, ekki bara byrja saman. Og ég leyfi bara hlustendum og áhorfendum að geta í eyðunar hvorum megin það lendir. En þetta hefur verið, það er búið að vera nóg að gera, náttúrulega stelpa mín fór í sumafrí í leikskólanum, ég fór ekki í sumafrí, þannig að ég var að svona djögla 2 hlutum í einu að sinna barninu og að reyna að skrifa eitthvað í blaðið, þannig að þetta er búið að vera, þetta er búið að vera mjög fjörugur tími og núna þegar að leikskólan eru byrjaðar eftir að þá hlakkaði til að geta sett ennþá meiri orku í þetta. En sko það sem ég hef verið að hugsa núna undanfarið er, sko, sjávarútvegsmálin eru þjóðinu mjög mikilvæg eins og við sjáum þetta með 95% eða hvað það er sem að vilja þar bara ekki gefa neitt eftir en það er annað mál sem að maður sér af skoðanakönnunum að gæti líka verið risastóra máli í þessu eða gæti verið það bara það og það eru vextirnir, við sjáum það þegar við skoðum hvernig aldursdreifingin á já á móti nei að þá eru 2 aldurshópar sem að skaga fram úr hinum í 8 jáinu og það er 30-39 ára og 40-49 ára og þetta eru að sjálfsögðu þeir hópar sem að eru í mestu brekkunni með húsnæðislánin sín í þessu vaxtaumhverfi sem við erum í. Komin styrst með lánin. Komin styrst með lánin en eru þó komin með þau og þetta er hópur sem að er
þegar að það erfitt og einhver segir við þig ég með lausn á öllum þínum vandamálum og hún þessi, hún bara svona einföld að þá ertu ofbóðslega tilbúin til þess að stökkva á hana bara til þess að losna úr þessari snöru sem úr í með vextina að reyna að ná endum saman mánaðamótin og hvað eina og jafnvel þó svo einhver reyni að mótmæla þessu sem þú heyrðir þá viltu eiginlega helst ekki heyra það vegna þess að þú vilt bara halda í þessa von og trú að þú sért að fara að fá lægri vexti en málega það, ég nú í þessum aldurshóp bara svona akkurat eiginlega hann miðjan réttæflega og ég ætla að segja að ég sé líka en ég ætla ekki að segja hvað réttæflega hann miðjan og ég bara sjálf í þessum sporum ég að greiða húsnæðisláni og ég með hálfu óvertryggt og hálfu vertryggt bara svo það liggi fyrir Þú áttur heimilisbókhaldi bara hérna og ég einstæð móðir það ekki tveir sem rekað heimili ég stend einundri og ég blaðamaður og þið vita það ekki hálaunastjætt sko. Þetta bara mikil barátta þetta mikil barátta og ég skil alveg fólk sem að heyrir eitthvað svona og bara svona já, þú veist, bara auðvitað langar mann til þess að losna úr þessu að fara að sjá greiðslubyrðina í hverju mánuði lækka þetta bara djöfulli erfitt en ég horfi á þetta þannig að það skiptir ekki máli hvort við förum inn í Evrópusambandið eða ekki ef við erum bara að horfa á þetta eina þröngamál vegna þess að við þurfum alltaf að ná þessum vöxtum niður sjálf ef að við ætlum að gera það með þeirri leið að fara í Evrópusambandið og síðan taka upp evru sem að verður eftir hvað að segja 10-12 ár 10-12 ár, einhverju segja bara hátt í 2 áratugi, það fer bara eftir hversu vel gengur að uppfylla þau skilyrði sem þarf að uppfylla meðal annars að ná niður vöxtum og verðbólgu sem víst ekki hægt samkvæmt í ásynunum þetta allt einhvern veginn svona en málið það, við erum með ríkisstjórn sem kom hérna fram í kosningabartunni og eftir kosningar þegar þessi ríkisstjórn var mynduð og ætlaði að taka efnahagsmálin föstum tökum sleggjan, ná niður vöxtum og verðbólgu og hvað hefur gerst? Þau snéru þróuninu við vaxtalækkunarferlinu, verðbólgulækkunni sem var hafin hún snerist við og við vitum að bara ótrúlega óábyrgar gjaldahækkanir hins opinbera áramótin sem marga hverja numu jafnvel einhverjum 20% á versta mögulega tíma að þau hafa bara rosalega mikil áhrif á það hvernig fór svo kemur eitthvað annað til það stríði miðausturlöndum og annað Þetta ekki bara þín skoðun, Seðlabankinn skrifaði þetta Daði Már mótmælir því en ég á eftir að sjá meira en þetta það sem að Seðlabankinn segir ég hefði viljað og það sem ég sá fyrir mér í Kristrún hún kom svona fram sem einhver sem ætlaði að samina fólk að ná tökum á þessu, samina þjóðina samina jafnaðarmenn en í staðinn fer hún og klífur þjóðina til þess að ná tökum á verðbólgu og vöxtum þá þurfum við að standa saminuð það og ef að við erum klofin þá erum við ekki að fara saminast eitt né neitt ef að áherslan hennar væri á efnahagsmálin þá værum við ekki að tala Evrópusambandi núna þá værum við að tala hvað þurfum við sem þjóð að gera til þess að ná þessari verðbólgu og þessum vöxtum niður það þýðir ekki bara að segja ég ætla að skila hallalausum fjárlögum þau ein og sér ef að það ekki sátt á vinnumarkaði, ef að húsnæðismarkaðurinn ekki í jafnvægi, þá erum við ekki að fara að ná verðbólgu væntingum niður og þá erum við ekki að fara að ná verðbólgu niður, þá erum við ekki að fara að ná vöxtunum niður. Hún sem leiðtogi, hugsið ykkur, hún hefði getað valið það að hennar arfleið yrði svo að samina þjóðina að ná þessu niður. Að bara allir komið saman, ekki bara einhverjir nokkrir vinir hennar og verkalýshreyfingunni í einhverju lokuðu herbergi sem að við vitum frá Sólveigu vinkun okkar að þau hafa ekki öll aðgangað. Að vera þessi leiðtogi sem kemur saman og nær þessum næstu skrefum. Við erum búin að taka góð skref. Seðlabankinn er sjálfstæður, það er komið breytt peningastefna sem hefur þjónað okkur alveg afskaplega vel. Við eigum bara eftir að taka nokkur skref í viðbót til þess að geta fært okkur nær því umhverfi sem að Norðurlöndin í kringum okkur lifa við. En hún valdi það að kljúfa þjóðina í staðin fyrir þetta. Og það verður arfleið hennar. Já, og svo mitt í tengslu þetta, það hefur verið talað þú töpu ykkur á því að skoða þetta ykkur áhætta, ykkur kostnaði með það já, af því að ef það verið haldið áfram með þetta þá munur næstu 2-3 ár snúast þetta, að minnstakosti restina af kjörtímabilinu og svo verður við líka bara að muna það ekki meirihluti fyrir málun á þingi, það þarf að breyta stjórnarskrá, kjósa til þings og staðfesta breytingarnar,
það er aldrei að fara að gerast þannig að þetta er í öllu falli sama hvernig á það litið algjör tímasón og bara tekur fókusin að því að við þurfum að taka til hérna heima hjá okkur. Það er búið að fresta því að taka á vöxtunum hér í þessu landi þangað til í fyrsta lagi á næsta kjörtímabili. Það er fréttirnar sem við höfum út frá þessu. Ég ætla að fara í aðeins léttara hjal. Fólk þér heimaverkinu. Með vinum okkar í Ellingsen. Eru þið útilega fólk? Eitthvað að ykkur? Já. Svona, þú veist. Já. Maðurinn var nú ferðagrilli í fyrra. Er hann búin að nota það eitthvað? Gaf það einhverjum öðrum? Já, foreldrar mínir eru konum. Þau eru mikið útilega fólk. Það er gott að það sé nýtingu. Já, þau eru hæstánað. Já, það ekki? Jú, ég get staðfest það. Hefur þú ferðagrilli? Já, ég hef fengið myndband sent af kampakátum föður mínum að grilla. Já, það er bara ánægilegt. En svo alltaf, sko þeir sem eru í útilegu hins vegar, fara út í Ellingsen og vesla sér fötin þar. Sjálfsögðu. Og svo situr maður í útileginu og spjalla og fara yfir alls konar mál, situr oft langt fram á nótt. Herlind, hvað var ræðið í útilegunni? Þú ætlar að koma með eitthvað mál sem að... Já, einmitt. Ég var með þess að með 2 mál. Ég vinn mína vinnu heima þegar mér er fyrirskipað að gera eitthvað. Stúdent. Þetta er ekki eins máls kona, sko. Nei. Fyrir fréttin sem er kannski minna léttmeti er fréttin að máltíðir til eldra fólks í Reykjavík eru að hækka, gjaldskrá er að hækka töluvert mikið. Já. Og þetta er það ekki góð frétt og sérstaklega eins og við erum búin að vera að tala um hér gjaldskrárhækkanir hins opinbera en sko punkturinn í fréttinni eru þetta bara sá að sko hvar liggur ábyrgðin þegar að þeir sem hafa verið kosnir til að stýra í þessu tilviki borgarsjóði sko skeita engu það hvort það séu til peningar fyrir því sem að verið að gera. Þarna voru þá gerðir samningar við fyrirtæki út í bæ kaup á máltíðum fyrir eldra fólk og það var ófjármagnað. Það var búið að borga verið helminginu þegar ekki? Jú. Hvort þetta var einhver hálfur milljarður sem þetta kostaði en það voru ekki nema einhverja rúmar 200 milljónir eða eitthvað sem var búið að finna, safna, nurla saman fyrir þessu. Og nú situr auðvitað meiri hlutinu uppi með þetta og ég meina auðvitað er það ábyrgt að taka á vandamálinu strax þó fyrr hefði verið. En svona, þetta er svona bara punkturinn finnst mér... Ný borgstum þarf að hreinsa upp einhvern veginn og laga? Jú, vonandi og þetta er bara það sem maður hefur áhyggjur af með meðferð opinbers fjár er að sko svona stjórnarhættir yrðu ekki leyfðir í einkafyrirtæki. Þeir sem hefðu verið við stjórnvölinn þarna og hefðu tekið svona ákvörðun ef þetta væri einkafyrirtæki, þeir væri farnir. Blessunarlega kannski er nú meiri hlutin farin þannig að Reykvíkinga kaus þann meiri hluti í burtu meðal annars örugglega út af fjárhagsmálum borgarinnar en þetta er svona bara eitt dæmið og maður velti fyrir sér hversu mörg eru þessi dæmi. Ég gef mér að þessu einhver fleiri. Já. Nei, líka bara þetta segir manni það í hversu miklum járnum þessi rekstur er eftir hennar meiri hluti sem var að fara frá bara þessi A-hluti sem er vantilega sá hluti borgarinnar sem er með þessi mál þeir eru eitthvað 120-30 milljarðar í tekjur á ári og það bara er erfitt að finna 200 milljónir sko. Þetta er allt í þvílíkum játnum og það verður mikil vinna fyrir Hildu og félaga að koma þessu í betra horf á þessu kjörtímabili en ég hef alla tróð því að það takist. Já. Hvað var hittmálið sem ætlar að koma með? Þetta er löngu útilega. Heyrðu, hittmálið var sko þá er ég aðeins að svona heilræði til þeirra sem eru að hlaupa. Já. Það var frétt á RÚV að við höfum líklega séð heimsmet í vikunni ef ekki hefði verið fyrir tikka masala máltíð hjá Armand Duplantis í hástökkinu. Nei, í stangastökkinu segi. Já. Hún var brátt í brók. Já, hann fekk sér tikka masala hann bara í hádeginu áður en hann var að fara að keppa. Óvanlegt svona afreksíþróttafólk. Já. Vitið þetta ekki? En úrvarð að hann reyndi ekki einu sinni við heimsmetið vegna þess að þannig að ég bara tilmæli til þeirra sem er að fara að hlaupa í Guðs bænum ekki fara í tikka masala. Nei. Og hann lýsir þessu og þetta er mjög ófögur lýsing. Ég sé það sko, heimsmyndið er 6.31 sko, ég get ekki fattur sem get ímyndum en að það verði eitthvað svona slys í 6 metra hæði í lausu lofti, það er örugglega ekki skemmtilegt. Nei, og voru ekki leiðin upp heldur sko. Nei. En eftirminnilegt. Já. Ég vil bæta við þetta heilræðinar heiðrúnar sem svona manneska sem er alltaf í svona eilífi glímu við líkamsþyngd, bara fyrir eitthvað sem er að hlaupa
ef þið eruð að fara 10 kilometra og jafnvel hálfmarathon, þið þurfið ekki að borða ógeðslega mikið að pasta daginn eftir að daginn áður til að karblóta sko. Það er meira kannski fyrir það gamla kenningin. Ég var að taka svo styttri hlaup kannski og eins og 10 kilometra og og það var alltaf bara alveg vegleg pastamáltíð í undanfarinu því að var að karblóta sko. Fyrir 10 kilometra þá þarf ekki að karblóta bara, þú veist thank me later. Já, ég get allavega sagt ég fór ekki í tikka masala hérna áðan ég mætti hinga. Nei. En ég fekk mér bara stránkæðilega pulsu og ég get alveg mælt með pulsu. Já. Allavega mér líður ágætlega. Þannig að ef fólk er að hlaupa þá get ég alveg mælt með því. Ég vissi að ég var að fara að sitja hér í rúma 4 tíma í dag en ég fekk mér ekki tikka masala heldur. Passaði það. Herðu, svo var einn gestur á Kringlunganum sem vildi koma með spurningu til þín. Heiðrún. Já. Hann spurði bara hvort að SFS eða Heiðrún var búin að skrá sig á fjölmiðlanefnd. Fyrir fann hann framlega í efni og byrta samfélagsmiðlum og byrta vídeo og sem lítur ritstjórn eða hvað? Já. Það er engin stjórn á neinu. Já, þetta er þessu hérna til að sjá. Það er engin ritskoðun, já. Þannig það. Já, við látum þá bara sækja á okkur. Við erum auðvitað til í alla slagi. Sækjum í fleiri slagi en eftirspurnir eftir. En þetta væri þá bara eitt þeirra. Já. Það var eitt sem spurði með þessu sem að fylgjast auðvitað með síðun ykkar og þetta sér að þið eru að hafa ykkur mikið frammi og byrta skemmtileg myndbönd þar og eru að fara yfir hlutina. Við höfum verið að reyna í öllu falli að við höfum gefið út 2 greiningar núna í ágúst og erum að gefa út 3. núna sem að verður orðin opinber þegar að þessi þáttur fyrir loftið. Þar sem við erum svona bara að reyna að setja þetta fram á mannamáli, eins og góða barnabækur, mikið að myndum. Og þetta tekur kannski 10 mínútur korter að renna yfir þessar greiningar. Já. Og svona bara aðeins að lýsa hvað raunverulega þýðir það að fyrir sjávarútveg að fara inn í Evrópusambandið. Þannig að fólk bara svona fái smá 101 í þessu. Já. Og reynum að nefna dæmi og þetta getum allra heimilda og þessu bara verið vel tekið sko. Já. Er eitthvað fræðsluefni loðnu veðar eða? Loðnu veiðar eða loðnu vinnslu á loðnu afurðum? Ekki beinlínis. Spáði hvort það er mögulega sett fram á hrognamáli? Já. Nei, þessi var þungur en ég held að væri að stefna í sömu spurningu og þetta Patrekur Hæmi var með í viðtali sem ég fór til þeirra á ríkismiðlinum. Þóruðu fyndið við sitt í gerðvöld og barna brandur undir við það var æfan. Já, ég þetta man ekkert eftir því en þar var spurt hvort við værum ekki ofveiða loðnu því það væri alltaf loðna á matselunum og veitingastöðum á Íslandi og þá kom í ljós að miskilningurinn var þetta var langa en ekki loðna. Hvernig var í þeim þetta? Það var mjög gaman. Ekki? Mér fannst þetta skemmtilegt. Það er ekki oft sem að maður rífur upp hrós fyrir rúf. Nei, einmitt. En mér fannst þetta allavega góð tilraun til þess að gera þetta aðgengilegt þeim sem að eru ekki jafn djúpir í þessu við hér sem erum að gjamma þetta allan liðlangan. Sko. Já. Herri, ég ætla að fara að skipta út viðmannundum hér. Þetta er maraþonþáttur og það bara gestur koma og fara. Ég ætla að kveðja ykkur Heiðrún og Andrea með talandi hollastu sko. Já. Og hlaupi og allt þessu. Það er súkulega lengja. Svo er það sem skiptir líka máli, þetta á maður verið áskriftar löðri sko, en hérna er gjafabrif síðan í þið farið á hreinu bílinn helgina. Þakka að kærlega fyrir. Ég ána með þetta. Nei, ekki. Jú, getur maður að kjamsa á súkuleginu og meðan maður er í þvottastöðinu. Þú reynir að klára þetta á þenn tíma sem að bíllinn fyrir gegn það ekki. Það er svona 5 mínútur. Ég er nú ekki skráðið þetta hlaup en ætlum að taka þetta ekki bara með á hlaupabrettið á lögða. Vega á móti, kaloríujafna. Heldur betur. Þannig að við ætlum alltaf, það er svona að býða ykkur veitingar auðvitað frammi hérna á kjötkomrinu. Já, hvernig er stemmingin frammi? Getur við séð það? Hvað er svo? Við heyrum allavega hlátur á sköllin, þannig að sko ég losna bara ekki við Örn og Hör sko, þeir ætla bara að vera þetta alltaf dag. Þeir eru búin að fara lögheimilið. Hérna sé ég að Bjarni Bensson er staðin upp. Já, hann er staðin upp. Hann veit vantar að fara að komast inn í settið. Sé að það fer mjög vel Hörðarna. Ég sé ekki betur. Stefán Einar var mættur líka. Já, Hörður er búin að koma sér vel fyrir. Já. Hann er ekki að fara neitt sko. Það er nokkuð ljóst. Stelpur, þið tekið sófan. Já. Þannig að það er með ég skipt út gestu, það er eitt málefni sem ég langar til að fara inn á í viðbót sem er af þessum góðgerðarmálum sem vorum að fjalla hér áðan. Ég hafa búin að fjalla Reykjadal og ABC Barnahjálp, við erum að fjalla Krísuvík og svo langar við til að benda mönnum á Samhjálp og það ágæta starf sem er unnið þar, bæði rekaðu Hlækjarakot upp í Mosfellsdal og síðan auðvitað með sína matstofu sem hefur verið töluvert í fréttum.
Þannig að ég hvet fólk til að kíkja á hlaupastyrk.is. Ég er að handvelja svolítið málefnum sem eru mér kær. Já. Það er ekki alltaf leið. Það hljóma bara mjög vel. Já. Þannig að Krýsuvík, Samhjálp, ABC og Reykjadalur. Herru, og hér þá komin í settið Bjarni Bensson að koma sér hér fyrirverandi ráðherra og núverandi framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Vertu velkomin Bjarni. Takk fyrir. Afsakaðu töfuna, ég veit þú búin að bíða frammi en ég heldur að það ekki haft það slemmt út af frammi sko. Nei, ég var í ágætisfélagskap og það var vel hugsað mig hérna. Já. Hvernig staðan eftir, við erum búin að ræða hérna aðeins eins og Elmar Sangandur auðvitað búin að ræða aðeins hér stýrivaxtaákvörðun Seðlabankans og vext og verðbólgu og ESB-umsóknuna en það ein frétt sem að þú sagðir til dæmis svona miðvikudaginn þegar stýrivaxtaákvörðun var birt og reyndar var viðbragðið þér að þú sagðir að við megum ekki fleiri sjálfsmörkum. Hvað áttur við? Já, að fá fleiri mörk á okkur. Fleiri mörk á okkur, þú sagðir þannig, Já, einmitt. Ekki sjálfsmörk. Nei, ég bara að vísa til þess að við erum að skapa vandan að langmestu leyti sjálf. Þegar að kemur að sko heima tilbúinni verðbólgu að þá það innlendi þátturinn, gjaldskrárhækkanir og vörugjöld og annað þess áttar sem að í raun og veru koma verðbólgunni úr því að vera innan vikmarka kjarasamninga yfir að vera utan og þar með virkjast forsendu ákvæði kjarasamningana. Að þessu leitinu til þetta algjörlega heimatilbúin vandi. Að öðru leiti þá finnst mér ekki verið að huga nægilega vel að því hvað að gerast í efnahagskerfinu, sko. Við erum hérna með mjög vaxandi atvinnuleysi, samkeppnishæfni hefur farið mjög þverrandi, framleiðni vöxtur mælist mjög lítill og framleiðni reyndar að dragast saman samkvæmt mælingum. Sjáum það kannski betur þegar fram í sækir og við höfum svona enn betri gögn en það allavega ekkert sem að bendi til þess að fyrirtækin hafi notið aukinnar framleiðni til að standa undir þeim kjarasamningum sem síðast voru gerðir. Verðbólga og vextir eru háir þannig að sko staðan bara orðin mjög viðkvæm vegna þess að við lifum á því að hafa góða samkeppnisstöðu. Við lifum á því að vera útflutningsþjóð. Við þurfum að hafa sterka samkeppnisstöðu til þess að skapa verðmætin fyrir há laun. Og mér finnst ágætt að nálgast þetta þannig. Já, laun eru mjög há á Íslandi. Það í sjálfu sér mjög eftirsóknarvert að geta borgað há laun, en við verðum þá að skapa skilyrðin til þess. Já, og skapa verðmætin til að standa undir því. Já, og skapa verðmætin til að standa undir því og til að verðmætasköpunin eigi sér stað, þá þurfa skilyrðin að vera til staðar. Við höfum verið að segja þetta núna í nokkuð langan tíma og mér finnst við hafa að tala fyrir daufum eyrum og í millitíðinu höfum við verið að fá á okkur mörk og staðan hefur verið að versna og nú þetta bara komið á mjög alvarlegan stað. Það mjög alvarlegt að vera með vexti þetta háa í svona langan tíma. Það bara sést til dæmis á hagvaxtartölum að hagkerfið í algjörum hægagangi. Eins og ég nefndi áðan, atvinnuleysistölunar hækka hratt og mér sýnist á öllum spám að það sé gert ráð fyrir því að atvinnuleysi haldi áfram að hækka vel inn á næsta ár. Fyrir ári síðan var verðbólga á niðurleið og var komin undir 4%, var 3,8% í ágúst 2025. Þannig að í þeim skilningi þá erum við komin aftur á bak í millitíðinni. Við erum í verri verðbólgutölum, við erum komin með ítrekkaðar vaxtahækkanir og skattahækkanir og boðaðar skattahækkanir og þannig erum við að gera okkur þetta erfiðara og nú erum við komin, nú búið að spila út öllu svigrunum sem að var allstaðar, þannig að enn svona sem komið að þá hefur verið að mælast hér sterkur kaupmáttur en nú allt svigrum farið og þess vegna segi ég, ef menn bregðast ekki við núna þá eru vaxandi líkur á því að við fáum einhvers konar skell. Hvað eiga menn að gera núna? Hvernig viltu sjá að menn bregðast við? Sko, í mínum huga verið að leggja upp með ágætis markmið sem að svona að formunu til lítur ágætlega út að vera með hallalaus fjárlög. Vandamálið bara það að undirliggjandi forsendur eru allt og bjart sínar. Ég óttast að niðurstaðan verði allt önnur heldur að menn eru að teikna upp svona við fjárlaga gerðina og síðan hitt vandamálið, það ekkit síður alvarlegt, það það að þessum markmiðum verið að reyna að ná á öfugum enda, þar að segja á tekjuhliðinu þegar það ætti
að vera athygli meiri á útgjaldahliðinni. Það er vandamál hversu litla stjórn við höfum á stærstu útgjaldaþáttunum. Það eru laun annars vegar og bætur hins vegar. Ríkisstjórnin tók ákvörðun þvert á það sem að við ráðlöðum að gert yrði. Þá tóku þeir ákvörðun að tengja almanntryggingabætur við launavísitöluna. Það mun búa til sjálfvirka útgjaldaaukningu inn í framtíðina og síðan í raun og veru ekkert að gerast svona í vinnumarkaðsmálunum sem að eigur manni bjartsýni að launaþróunin í framtíðina verði svona eitthvað raunsærri heldur en áttu við til þessa. En hvernig finnst þér umræðan, verandi fyrrandi stjórnmálamaður og nú í þessu starfi framstjóri SA, hvernig finnst þér umræðan vera hagkerfið svona, sem hefur kannski komið svolítið til í aðdraganda þess að við erum að fara í þessu aðkvæðurslu í næstu viku aðild að Evrópusambandinu. Hvernig menn tala hagkerfið, hvernig menn tala atvinnugreinarnar, hvernig við stöndum okkur með svo mikil barlómar yfir svo mörgur, með einhvern veginn neikvæðnir svo íkt og allt þetta. Hvernig horfir þetta við þér? Já, þetta horfir þannig við mér að við erum með alveg ótrúleg tækifæri til þess að halda áfram að byggja upp. Við eigum mikið forskot á aðra þjóðir þegar kemur að möguleikum til hagvaxtar og sköpun nýrra starfa. Við gætum hér með réttum ákvörðunum tryggt okkur mikla atvinnusköpun og verðmætaaukningu til langrar framtíðar og ég er ekki bara að tala grænu orkuna en það er bara svo margt sem að henni tengist sem að getur losað úr læðingi krafta í hagkerfinu og á sama tíma þá er stemmingin einhvern veginn svo að ríkið þurfi meira og það verði bara að fá að sækja í megin atvinnugreinarnar það sem að ríkið þarf og hið opinbera þurfi meira til þess að sinna sínum verkefnum. Það sem að maður lærði á löngum tíma í fjármálaráðuneytinu var einfaldlega það að hagvöxtur leysir öll þessi útgjaldavandamál mjög léttilega. Ef þú tryggir góðan hagvöxt þá vext tekjuhliðin jafnt og þétt og gáir að því að útgjöldin vaxi ekki í sama takti. Þá verða útgjöldin sífellt léttari fyrir ríkissjóð, svona hlutfallslega. Þess vegna er það alvarlegt að menn að fókusera svona mikið núna á útgjaldahliðina og boða ný útgjöld og ætla ekki að standa undir þeim með nýju hagvaxtarskeiði heldur með nýjum sköttum. Og ef við horfum á þetta út frá sjónarhorni fyrirtækjana þá erum við með aðstæður þar sem að gengið sterkt sem að almennt er ekki gott fyrir útflutningsgreinar. Vextir eru í hæstu hæðum og hafa verið lengi mjög háir. Launastigið á Íslandi, bara greidd laun fyrir unna vinnustund er með því hæsta sem að sést og verðbólgu horfur er ekkert alltaf góðar. Þetta er bara ekki uppskrift að góðri sanngjarnsefni og svo ætla menn að bæta ofan þetta nýjum sér íslenskum sköttum og gjöldum. Þetta er ekki uppskriftin að því að leysa úr læðingi þessi tækifæri sem ég var að nefna áðan. Verkefni núna eru þetta áfram hið sama og við höfum verið að vinna að undanfarin ár. Það er að gefast ekki upp í baráttunum við verðbólguna, ná niður vöxtum, endurheimta þá efnahagslegan stöðuleika. Við vorum á góðri leið fyrir ári síðan og á sama tíma við erum að klára það verkefni, þá á að finna leiðir til þess að hefja nýja hagvaxtarskeiðið sem að fylgir þá í kjölfarið. Þú sast í fjármálaráðuneytinu fyrir ekki svo löngu síðan. Sárnar þeir að sjá hvernig hefur verið haldið á málum síðan þá? Ég veit ekki hvað skal segja. Þetta er auðvitað spurning. Það sem kemur kannski aðeins og óvart bara í þessu er hversu djarfir menn eru að vera bjartsýnir inn í framtíðina, að spá því bara að til dæmis bætur almannatrygginga þróist með miklu hagstæðri hætti næstu 5 árin heldur en áttu við lengi. Án þess að vera að gera neina ráðstafanir eða eiginlega þveröfugt. Rétt eftir að þú býr til sjálfvirkan útgjalda þátt með launavísitölu tengingu við bæturnar, þá spáir því að bætur muni bara þróast með mjög hóflegum hætti næstu 5 árin. Þetta er auðvitað ekki það raunsæði sem maður var vanur að sjá. Það er þá verið að spá því að laun hækki í rauninni
Freka lítið, ekki satt. Jú, og það er enga ráðstafanir að baki því í sjálfu sér sem eru kynnta til söguna sem er að tryggja að launahækkanir hjá henni opinbera eða út í samfélaginu verði mun hóflegri heldur en áttu við til þessa. Það væri hins vegar alveg æskilegt að við værum að efna til samtals og værum í einhverju vinnu við það að skoða leiðir til þess að kannski líkjast því sem að gerist hjá þjóðum sem að hafa svona heilt yfir náð að draga úr sveiflum í efnahagsmálum. Þetta lengi einhvern veginn. Já, og þá er ég sérstaklega að hugsa sko hlutverk vinnumarkaðarins í því. Ég trúi því að við getum með minni sko nafnhækkunum launa fengið sama kaupmátt í gegnum kjaralóturnar við lægra vaxtastig og minni verðbólguvæntingar. Hvernig horfum veturum við þér? Vili Birgir sagði að það var 100% líkur á því að fórstu kjarasamningar væri brostnar og fórsturnar eru auðvitað brostnar en bara hvað menn gera síðan með það Þýðir það endilega menn sérstaklega í ljósi atvinnu ástand þýðir það endilega að menn farið þá að sprengja til lót upp aðstæður kannski er ekki með þeim hætti að það sé að það er skynsamlegt Sko, svona, ef við skoðum söguna þá þegar það hefur komið að svona skoðunapunkti þá hefur það iðulega gerst vegna þess að þeir hópar sem eiga í hlut þeir vilja setjast niður með atvinnurekendum og ræða þá staðreynd að einhverjir aðrir hafi fengið meira heldur en var inn í kjarasamningnum sem að er ræða. Að einhverjir aðrir hópar hafi tryggt sér meiri hækkanir og menn vilja nota skoðunapunktinn til þess að ræða það hvernig með jafna stöðuna. Svo eins og kennarar fengu til dæmis þarna það eru mörg svona dæmi sko, í sögunni í vinnumarkaðsmálum en þetta er í sjálfu sér ekki tilvikið núna, það sem við erum að ræða núna er að laun hafa hækkað heilt yfir langt umfram það sem að sami varum í kjarasamningum þannig að þetta er dálítið sérstakar aðstæður hvað það snertir. Það sem skrifað var inn í kjarasamningana síðast og gildir er það að komi til þess að forsendu ákvæði virkist að þá eiga menn að setja saman yfir það viðbrögðin ef einhver verða eiga þá að samrýmast markmiði kjarasamningana sem er að ná niður verðbólgu og vöxtum það er það sem að skrifa var út þannig að þú spyr hvað gerist ég vonast til þess hvað heldur þú að gerist? Ég held að sé ljóst að forsendu ákvæði virkjast það liggur þá fyrir að við munum setjast sameiginlega yfir stöðuna okkar innlegginn í það verður að ef menn eru með einhverjar hugmyndir viðbrögð til þess að láta kjarasamningin lifa sinn tíma út árið 2027 að þá eigi þau viðbrögð í öllu falli að styðja áfram þetta meginmarkmið. Við getum aldrei tekið þátt í aðgerðum sem að hverfa frá því grundvallamarkmiðu og auka á vandan sem að við erum að eiga við í verðbólgu og vöxtum. Það er bara algjört grundvallaratrið finnst mér að baráttuna áfram að snúast það. Já. Það er semst ekki þannig að forsendu ákvæði virkist og það þýðir ekki það að það springi alltaf lótt upp. Það þarf að taka ykkur að fundi og fara yfir málin. Já. Og það er ýmislegt að gerast áður en að kjarasamningar komast beinlínis í uppnám, þú veist að meina það. Já, en annar hvor aðilinn getur semst síðan í framhaldinu mögulega séu forsendu til þess ákveða að segja sig frá samningnum. Það myndi þá þýða það að við varum með lausa samninga, það kæmi þá ekki til þeirra hækkana sem er búið að skrifa út næstu áramót og það þyrfti að gera nýjan kjarasamning inn til næstu ára. Já. Ég ætla enn að halda því fram að það sé óþarfi að lenda í þeirri stöðu og við bara munum leggja okkar að mörkum til þess að ná skynsamlegri niðurstöðu. Þetta er algjört forgangsmál hjá okkur að við megum ekki gefast upp á þessu megin verkefni. Langar að spyrja í tengslu þetta, nú hefur þú sittið í stól fjármálaráðherra ansi lengi og í þessum kjaralótum sem hafa verið margar hverjar æsilegar, þá er oft verið að bíða eftir því að ríkið gera eitthvað. Já.
Svo innsýn sem hún hefur eftir að hafa verið þeim meginn borðsins hjálpa þær núna í þessu sem tekur við óumflýjanlega mun koma svo tími það sem að það verður getur erfitt. Ég skal ekki segja sko, ég meina svona sögulega þá hefur sjálfur sér frá hálfu atvinnurekanda þá hefur það nú ekki verið ábyrjandi að það hafi komið mikil kröfugerð frá þeim, það hefur kannski frekar verið svona tryggingagjaldi kannski? Já, en við held að það séu samt ekki dæmum að við höfum verið að fresta því að ganga frá kjarasamningum en ríkisstjórnir hafa vissulega sýnt á spilin til þess að greiða fyrir kjarasamningum. Það hafa oftar verið til umræðu á borðinu svona ýmis réttindamál og ýmislegt sem að snertir velferðarkerfið og kannski hópa sem að af einhverjum sögum hafa borið þyngri byrðar. Það getur verið af ýmsum ástæðum vextir eða barnafjölskyldur eða annað þess áttar sem að hefur skipt máli að ríkisstjórnin síni á spilin. Það ekki endilega þannig að hún fallist á að ráðast í ný útgjaldamál, heldur kannski hefur áform og hún þá tilbúin til þess að lýsa því yfir hvenar, hversu mikið og svo framvegis verði gert. Það samt þannig að ég tel mikilvægt að ríkisstjórnin sé að leggja vel hlustir og grípi í raun og veru tækifæri. Það mikið tækifæri í því að eiga samtal og samstarf við aðila vinnumarkaðarins. Til dæmis til þess að gera umbætur í vinnumarkaðsmálum. Ég meina, hversu oft þurfum við að lesa skýrslur frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum eða frá öðrum sem að tjá sig gjaldmiðlinn eins og áttu við til dæmis í sumar, þar sem að menn að segja sveiflur í gjaldmiðlunum tengjast nú meðal annars því að hér hafa laun að jafnaði verið að hækka meira heldur en annar staðar sem skila sér í hærri verðbólgu og hærra vaxtastig heldur en gerist á samanburða þjóðum. Hversu oft þarf Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn einhverju slíkir utanakomandi sérfræðingar nú eða bara einfallega Seðlabankinn að benda á að þetta sé þenslu hvetjandi til þess að menn setjist saman niður af einhverju alvöru og bara leggja af stað með þá spurningu, hvernig gætu við gert þetta betur í framtíðinni? Það auðvitað tækifæri í því fyrir stjórnvöld á hverjum tíma að vinna að umbótaverkefnum í samvinnu við vinnumarkaðinn þegar að vinnumarkaðsmál eru svona nátengt því sem að gerast í efnahagslífinu. Og það ætti að vera eftirsóknarvert að efna til slíks samtals og samvinnu eins og oft hefur verið gert með góðum árangri í fortíðinni. Sama á við til dæmis líka húsnæðismál vegna þess að maður finnur fyrir því mjög í samtali við stéttarfélögin að það brennur mjög á þeirra félagsmönnum það sem að gerist á húsnæðismarkanum og þá skiptir máli að þeir sem að geta haft áhrif á framvindumála á húsnæðismarkaði, það allt sem að snýrað bæði íþyngjandi regluverki og kostnaði við að byggja yfir í leyfisveitingaferlin, aðgengi að lóðum, afgreiðslu skipulagsmála og þess vegna gerð svæðiskipulags fyrir allt höfuðborgarsvæðið og hvort að menn eru með rétt mat á þörf fyrir nýjar íbúðir miðað við þá íbúa fjölgun sem að spáð er. Þetta skynsamlegt að menn horfi á í sameiningu en ekki hver frá sínu skrifborði. Af því að það hægt að laða fram meiri árangur í samstarfi og auka skilning með því að vera að horfa á þetta saman. Og nú erum við með ójafnvægi á húsnæðismarkaði og það raunverulega hætt á því ef að framleiðsla nýrra íbúða fellur niður núna eins og með sýnist að sé að gerast bara með uppsögnum og samdrætti í geiranum að þegar að vextir lækka að þá hverfi það framboð sem að núna á markanum tiltölulega hratt og þá hafi ekkert verið í pípunum of lengi sem að leiði til skorts og hækkana á íbúðaverði sem að mælist í verðbólgu og Seðlabankanum eru eitthvað þrengri skorður settar. Já, sko, svona vítahring, ég meina við sjáum þetta að vera að teiknast upp þess vegna eiga menn að setjast niður núna og byrja að ræða lausnir. Þetta í rauninni bara alveg fullkomlega fyrirsjónanlegt hvað mun gerast ef þetta heldur áfram svona. Það við að færa þetta eins léttara hjal af því ég veit að Bjarni þú tímabundinn. Já, þú stundar golf. Jú.
einn efnilegasti kylfingu landsins yfir 50 Svo eða ekki. segja það. Ég vildi að satt væri maður. Hann var skráður á gólmót þjóðmála í fyrra, en hann beilaði síðustu. Skrópaður, við þurfum bara það geimt en ekki gleymt, eins og heyrir. En við ætlum samt að gefa þér gólfur. Takk að þér fyrir. Það handklæði og það boltar, það tí og teikafall og allt eitthvað sem vinur okkur í Brens hafa búið til fyrir okkur og fæstu þetta á VF þjóðmála. Já, þjóðmála.is, þjóðmálastofunni. Þú náttúrulega, ég veit reyndar þú tínir nú ekki mikið á boltum sko, en þannig að nei, það er samt alltaf gott að eiga svona fyrir þá sem eru með menn í holli, ef þeir skildu tína bolta. Svo þetta sko, við erum að vinna eins og komum fram í þessu þætti, við vinnum okkur í GP-ferðum. Það nú tilbúið núna þess dagana til La Manga á Spáni. Ég bað Björt Ólafsdóttir að velja stjórnmálamenn áðan til að hún myndi taka með sér í golfferð. Já. Og ég ætlaði að biðja þig að velja því ég fór öllum smá heimavinnu. Velja 2 þjóðarleiðtoga sem var kynntist á meðast ráðherra. Já. Sem myndi taka með þér í vikuferð. Viku golfferð. Já, maður hefur þetta tekið í höndina á mörgum þjóðarleiðtoganum og átt spjall við þá svona mislengi en sko ég held að gæti verið svolítið áhugavert. Ég hitti utanríkisráðherra Danmerkur sem hefur líka verið forsætisráðherra þar, Lars Løkke. Skemmtilegur maður, eða ekki? Jú, hann nefnilega þetta skemmtilegur og við höfum, ég man eftir kvöldverðarbóði sem við áttum Katrín Jakobsdóttir með honum þegar hún var forsætisráðherra og hann var þá forsætisráðherra í Danmörku og við sátum saman í ráðherrabústanum og ég hef hitt hann þegar hann hefur verið að koma á Arctic Circle og ég hef sömulegis hitt hann á NATO-fundum og ég hef hitt hann í Washington og ég hef hitt hann nokkuð oft. Og hann fer alltaf út í síkó, eða ekki? Hann reykir mikið og við vorum í ráðherrabústan og þá keðurreykt hann. Ég er ekki að dæma. Nei, og hann ekkert að fylla það heldur, hann kom hlaupandi út úr Hvítahúsinu eins og frækt var allan heim til þess að ná sér í síkó og hann getur færiskri konu og þau eru skemmtilegt par og hann líflegur og hann segir hugsin og er skemmtilegu félagskapur. Ég held að það gæti verið mjög gaman að vera með honum í golfbíla 18 hólur eða keppa við hann 18 hóli, ég veit ekkert hvað hann spilar í golfi eða yfir höfuð hvort hann spilar en það er gaman að vera í kringum hann. Einhver fleiri? Já, sko ég var að hugsa það sko að sá sem að ég hitti mjög reglulega á tímabili var þá forsætisráðherra í Bretlandi og féll í þjóðaratkvæðagreiðslu þegar upp var staðið einmitt Brexitið. Akkurat. Fyrir 10 árum síðan, cirka bát. Já. Þú ert að tala David Cameron? Ég er að tala David Cameron. Sem vann sko stórsigur í kosningunum 2015 ef maður rétt. Já, hann gerði það. Hann var það er nú bara fyrir þær sakir ég hef hitt hann nokkuð oft og við höfum hittum síðast þegar að hann var komin aftur inn í bresk stjórnmál og varð tímabundið utanríkisráðherra í bresku ríkisstjórninni hjá Sunak og þá hittust við á fundum og þegar ég var í mínu embætti þá og ég hef orðað við hann að hann þyrfti að koma til Íslands að veiða og ég veit hann hefur áhuga á því og veit ekki hvort hann myndi spila með menni golfring en vegna þess að ég veit hann hefur áhuga á að koma og það getur verið góður félagskapur og hann auðvitað líka mjög fróður og var svona mikil vonastjarnan þegar hann steig fram á sjónasviðið en síðan bara eins og gerist, ég menna hann tapaði þessari kosningu og þá svolítið svona litast eftirmælin af því hvernig það allt saman endaði. Hann þorði allavega að leggja sjálf hans undir sem er nú meira margir geta sagt. Já, og hann vann þetta mjög merkilega kosningu líka sjálfstæði Skotlands. Já. Og varðu þetta óvænt sko ungur formaður flokksins kom inn á landsfund og flutti mjög öfluga ræðu og fór í gegnum þar nokkrar umferðir sem að endanum tryggðunum leiðtogasætið í flokknum. Það var mjög merkilegur aðdragandi þess að hann varð forsætisráðherra í Bretlandi. Boris gerði hann dálítið erfitt fyrir, hann er nú annar gaur sem er mjög líflegur. Þá ég hafi eitt færri mínútum með honum að þá hef ég hitt hann oftar en einu sinni. Við ættum kannski að fá bara
ekki hringi í krakkanum í íti og fá þetta búið til veiðvörur Veiðvörur fyrir Cameron og Boris. Þannig við séum með sko gólfurur og veiðvörur. Ég held að það sé alveg rakkið. Þannig að það er hljóta að vera með svo mikið úrval. Ég endar, mér sárt hún alltaf þegar ég sé að liðtaka kylfinga í einhverju drullumalli á einhverjum árbakka sko. Þegar það er gott veður í stanguði þá veiður ekki neitt. Sem gerir þetta bara dílbreyka fyrir mig. Ég er hættur þessu. Þannig að Herri Bjarni, ég ætla að kveðja þig og þakka þér fyrir komuna. Takk fyrir mig. Færi gefnar frá íti þarna, síðan þetta farið eins og allir aðrir hér í dag, súkkulaði lengju. Ef þið langar að menga þetta musteri, þá eru hérna súkkulaði. Og Þóra hringdi í morgun og hún vildi fá hreina bíl. Það er ekkert annað. Þannig að gefabriði löður. Ég gef henni þetta. Nei, ég held að þetta sé fyrir þig, sko. Já, er það fyrir mig? Já, ok. Þetta er ekki fyrir hann, hún vil fá bílinn hreinan, sko. Það er þitt að redda þig, sko. Gott og vel. Ég þakka fyrir góða gjafir. Þú rennir bílnum í gett fyrir helgina. Takk fyrir komuna, við ætlum að skipta út gestum, fá inn aðra, hvað erum við komin langt strákar, erum við ekki komin rétt yfir 3 tíma? 4:20. Já. Ég að skutla mér út líka, er ég búin? Nei, viltu ekki sitja þess lengur? Ég get verið áfram, það er bara... Við að fá inn bara Það er mér ljúft og skilt. Einhverja fleiri gesti. Ertu búin að vera, sko, ert þú að hlaupa eða? Nei, ég er bara alltaf í góli. Nei, hann er hann. Kottu hérna, kútur. Ef ekki að fá bara Stefanin inn líka. Hann var 4 mega. Já, eða hvað, ef að býða hans með hann kemur bara þegar hann kemur. Hann fór bara eitthvað í símaninn. Já. Það er bara þannig. Þetta dúar niður. Snær, Einar, hann er komin til okkar Einar Sigurðsson, stjórnarformaður Ísfélagsins, athafnamaður. Athafna skáld, Athafna skáld. Ég ætla að segja hvaða litli maður var í svo sæti hérna, það var svo hátt uppi, en ég sá Bjarni Ben var að labba hérna út, sem ég hleit að fá viðmælum í dag sem er herri ég. Já. Einar, verður velkomin. Takk. Þú raukst hingað með hraði, ég veit þú varst eitthvað stórt á landi í dag, varst ekki... Nei, það því miður breyttist, ég ætla að kíkja í ríki Elliða í Ölfusi í dag og við þurftum að færa það því miður. Heilmikil atvinnuuppbygging þar. Endalaus. Þannig að hann er að gera góða hluti. Hann er að gera góða hluti og ég held að það sé bara ekki það leita öðrum eins svona stjórnmálamanni eða svo sveitir svona stigi sem er upptíkin af verðmætasköpun og hann. Já. En bæjarstjórinn í Vestmannaeyjum, er hún það ekki líka? Hún er það líka. Og ég held almennt séu sveitarstjórnarmenn á landsbyggðinni í meiri tengingu verðmætasköpunna heldur en annar staðar. Já. Það er kannski nálaðin eða smæðin eða hvað það er. Já. Sem gerir það. Já. Vili Birgis kom aðeins inn á það aðana það væri þetta miklu betri tenging við verðmætasköpunum á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það er bara hárrétt hjá honum. Já, klárlega. Þannig að Stefanin hérna í símanum frá mig eða hvað? Nei, hann stendur hér. Ef ekki bara hleypa honum að það? Já, hleypa honum inn bara. Já, ok. Ef ekki bara rýma til fyrir honum. Jú. Já, ég ætlaði bara að hafa þig líka þú vildir, sko. Ok. Þannig að ef að fá fjórða stólinn eða... Sjálfsagt mál. Kontur nær hérna. Og eins og segi, fólk bara fyrirgefur okkur það að við erum bara hérna... Kemur sér vel að við erum grannir. Að þetta er bara allt lifandi hjá okkur, þannig að... Það minnir helst á kontrapunkt. En Einar, við erum alltaf búin að fjalla aðeins sjávarútveginn hér í dag. Heiðrúlind satt hjá okkur áðan og auðvitað er hann komið til tals í allir þessu umræðum ESB og alls leiðis, við þurfum ekki að fara kannski djúpt í það. En maður velti samt til að spyrja þig út í svona áðurinn fyrir maður að ræða kannski önnum mál. Þú veist að, svo við áttum einhvers staðar, að þú hélst nú ávarp eins og venja er á aðalfundi Ísfélagsins fyrir vor. Það sem þú sagðir eitthvað á það leið að það gæti gagnast hluthöfum sjávarútvegsfyrirtækjanna gangi ESB. Er ekki rétt haft eftir hjá mér? Það er rétt haft eftir og ég get sagt þess og Steingrúmur Hermannsson þegar var spurður kosningalofvörð þá sagði fréttamaður með hann Steingrúmur, nú sagði þú þetta og Steingrúmur svaraði já, ég meinti það þegar ég sagði það og ég meinti þetta þegar ég sagði það en því svona meira sem að kafar onni það, þá er það ekki jafn augljóst. Ég held að sé alveg rétt að þú ætlar að skipta upp þessum hópum og ég sagði það geti gagnast, það geti verið tækifæri fyrir eigendur sjávarútvegsfyrirtækja í Evrópusambands aðild, bara út af þeim reglum sem þar gilda. Það er á meðal til að myndi ég halda að kaupendahópur af sjávarútvegsfyrirtækjum myndi stækka. Það ætti ekki endilega sama við fólki sem vinnur í þeim samfélögum sem þessi fyrirtæki starfi eða þessi nærsamfélög. Það er auðvitað bara saga sem við þekkjum úr Evrópusambandinu. Svo þegar kafaði dýpra og munið að á þessum tíma var algjörlega klárt og þetta eru eitt í þessar umræðu sem er aðeins búin að missa
tökin á eða þetta er komið út allt að þeir sem vilja sjá til að sjá og allt þetta skoða einhverja samninga, þeir get ekki eins og sami sín á milli hvernig samningar eiga að líta út sko. Sumir alltaf semja endalausar undanþágur, aðrir vilja tryggja full yfirráð en svara engum hvernig það að fara fram. Sumir halda í alvörunni þó að þessi 10-15 ári í evru þó við færum í Evrópusambandið og við þurftum að gera allar þær kúnstir hér að lækka vexti og verðbólgu og koma okkur þannig inn. Evran er ekki í þessum pakka, vextir er ekki í þessum pakka, með þess að matvælaverð er ekki í þessum pakka. Þannig að þessi rökur all út og söður. Þeir sem hafa gengið lengst eru bara að tala fyrir Evrópuaðild, Evrópusambandsaðild og svo eru nú sömu farnir að viðurkenna auðvitað er þetta aðild að vera frá fyrsta degi. Þannig að það er svona erfitt að henda reiður á það, mér finnst eins og þessir aðilar allir skuldi okkur það að þeir náu nú að semja sín á milli hvernig þetta lítur út áður en fara að selja öðrum hvað það að semja og varandi sjávarútveginn þá eru þetta að sjá það að Írarnir fóru illa út úr þessu. Við sáum að þingmenn á hollenska þinginu tryggðu það að það var samþykkt einhver ályktun það ekki er gefið eftir í sameiginlegu sjávarútvegsstefnunni. Það eru þetta bara risa fyrirtækin sem eru í Hollandi, Palivandi Plats þar staðist. Þeir eru bara ekki hægt að hagsmuna þeirra. Þeir eru alltaf að koma hingað til Íslands, íslenska landhelgi með þessa 120 metra togara sína að veiða enga síld. Þess að þeir mistu þann síldaraðganginn að hluta með Brexit. Þannig að það sem forsætisráðherra sagði og ég hef alltaf verið sammálunni með þetta tvennt. Þú ferð ekki þessa vegferð nema hún er ónýt, saman hvernig fer. Þú ferð ekki svona vegferð nema með breiðan stuðning. Það er líka atvinnulíf, verkefnishreyfing, almenningur og svo framvegis. Sá stuðningur er farinn og búið að kljúfa þjóðin og allt það. Og svo hitt sem þau hafa sagt að þau ætla að tryggja grundvallarhagsmuni Íslands. Og það er bara hægt með varalögum undan þá. Svo verðist það nú aðeins að verið tóna niður í eitthvað svona sérlausnir og eitthvað. Þannig að þetta er allt svona, allan sem snýra atvinnulífinu, að verða mjög óskýrt. Eina sem er kannski skýrt er hvað þetta er óskýrt. En er það ekki markmiðið? Þegar maður horfir núna á það hvernig þessi barátta hefur spilast og hvernig röksemdirnar eru borðnar á borð, þá held ég að þau hafi fyrir löngu átt að segja á því að eina leiðin fyrir þau til þess að ná jáinn í gegn, til þess að geta hafið þessa vegferð sem að Baudenbacher og reyndar fleiri hafa haldið fram að sé svona ferð með fyrirheiti, það verður raun og verið ekki hægt að snúa við og hætta við að enda á áfangastæðinu sem að lagt var upp með að mæta til. Það var aðeins hægt með því að rugla fólk nægilega mikið í rýminu. Þannig að fólk geti mætt á kjörstað og sagt, nei, við þurfum að skoða þetta betur. Jafnvel þó að eins og menn hafa haldið, þetta sé nokkuð nærri lagi, 95% af því sem málið snýst liggur fyrir í stoppsáttmálum Evrópusambandsins og fordæmum og öðru slíku og þar eru bara svo ókræsilegi hlutir fyrir Íslands samfélag og þá sérstöðu sem að við búum við hér eins og við erum staðsett og hvernig við framfleytum okkur að það er óaðgengilegt. Þetta er, ég held að þetta hafi bara verið markmið, ég held að þau vilji bókstaflega íta undir upplýsingaóreiðu af ýmsu tagi. Og stöðugur flótti frá umræðu svona hið efnislega í þessu máli. En mér sýnist svona í þessari viku hafa þau svona aðeins verið tilbúin í það, en svo auðvitað komum við á tómum kóðanum, oftast nær í því. En bara svona hagkerfi og pólitíkin heilsinni, þú veist, ég meina, við erum að hefja okkur hérna upp fyrir eða horfa svona úr 30 fetum á ádalt saman, sko. Ég meina, nú ert þú bara, við erum að ræða sjávarútveg og Evrópusamband og allt þetta, en bara atvinnulífi heilsinni, ég meina, hvernig eru menn að meta framhaldið í þessu? Ég það þarf að skipta þessu efnahagsmálum upp í nokkra þætti. Það er alveg ljóst að með þessi vaxta ákvörðun er náttúrulega bara brotlending á stefnu ríkisstjórnarinnar. Og það má alveg veltaði fyrir sig hvort eins og flokkur fólksins eigi eitthvað erindi í þessari ríkisstjórn. Að vera með einn með sér sem er alltaf á bensíngjöfinni, alveg saman hvað hinn er reyna að beygja eða að bremsa, þetta gengur ekki upp. Og ef þetta verður eitthvað vitið í þessu, þá ættu þetta stjórnarandstaðan og sá hluti ríkisstjórn sem raunverulega vill taka á hlutum að reyna að ná saman einhverja lágmarksaðgerðir. Það þurfa auðvitað aðila vinnumarkaðarins líka að koma að og taka þátt í. Þetta er auðvitað okkar vandamál að leysa. Ég held líka út að eins og Stefán, ég veit ekki hvort að... Ertu að leggja til að menn hendi bara hloki fólks út eða? Já. Eða er ekki heima þar? Já. Ég held raunverulega að það verði ekki
það liggur fyrir ykkur fjármálaáætlun ríkisins. Það allir sammála að hún stendst enga veginn. Hún er þegar brostinn. Já, fjármálaráðherra var bara í kvöldrútum í gærkvöldi að lofa hallalausum fjárlögum næsta ári. Það verður þá ekki gert nema með stór auknum skattahækkunum á fólk og fyrirtæki. Þau munu geta tvíkað það reiknistæmi til með því að boða, en þau passa sig auðvitað á því að vera með þessa þjóðaratkvæðagreiðslu áður en að fjárlögin eru lögð fram. Og þau passa sig á því að hafa þessa atkvæðagreiðslu rétt ofan í vaxtaákvörðun sem þau vissu að þau gætu haft neikvæð áhrif á. Og þau hafa atkvæðagreiðsluna alveg ofan í endurskoðun kjarasamninga sem að hangir á sömu spýtu og þau hafa verið að krukka í. Þannig að ég held að þetta sé alveg listilega útfært plott í raun gegn þjóðinni. En er þá samt ekki alveg samankvæmdi fer, er þá málið ekki dautt? Það er að segja, sko, ef þú ert að skilja stuðningin við já, það að þetta sé að kíkja í pakka og ég sá eitthvað myndband frá einhverjum sem talar fyrir hönd já, að ég stið að skoða þetta betur af því gefnu að, svo kemur svona listi af því sem þarf að tryggja. Fyrirvararnir. Já, fyrirvararnir. Já. Og þá þegar þú ert kannski með helming til eða frá, þá kemst ekkert áfram. Eins og gerðist þegar Jóhanna Sigurðardóttir og Steingrímur, sem nákvæmlega sama aðildar umsóknin, þau komust ekkert áfram, það var ekki hópur bak við málið. Þetta var bara ónýtt frá day one. Og ég held að núna sé þetta mál algjörlega ónýtt frá day one. Ég meina, þú meiri segja, sko, í sumar kom þingmaður Flokks fólksins og laði sérstaklega áherslu á það að fólk var og gagnrýndi þar að leiðandi utanríkisráðherra og forsætisráðherra og sagði í rauninni að þetta fólk var að fullkomlega ofmeta samningsstöðu Íslands þegar kemur að sjávarútvegsmálum. Svo finnst mér líka, þetta er verkefni sem er sameiginlegt í atvinnulífinu og öðru. Hvernig leyfa stjórnmálmenn sér að tala svona eins og þeir tala gagnvart matvörumarkaði og eldsneytisölu. Fákeppni og rauninni segja að þarna er að skáka í skjóli lítils lands, lítils gjaldmiðs og svona. Þetta er versta dæmi til að velja. Hvers vegna? Vegna þess að hér á Íslandi kom ameríski risinn Costco til að keppa nákvæmlega sem markaði. Selur bæði matvöru, dagvöru, föt og allar anskotan og er líka með bensinstöð. Þannig að þau völdurinn sko versta dæmið, þetta er ekki gott. Þetta er ekki gott að taka svona dæmi og tortryggja til að reyna að afla sér stuðning, þess að þá stuðningur fjara svo út fyrir rest. Já, við vorum að ræða þetta hér dagina, ég nefndi, þið voru hérna með Stefán og Þórður, og ég sagði, sko, er þessi skaði skeður, því að það er búið að tala með þessum hætti, þessi orður verður ekki dregin tilbaka, sko, þú veist, alveg saman hvernig þessi kosting fyrir, menn það er búið að hendis út það og ala þessar tortryggingar gagnvart atvinnulífinu. Ég held samt að samkeppniseftirlitið myndi fylgja eftir þessum blammeringum sínum. Það er vika í kostingar. Já. Skulum ekki vannmeta Pálkunar í þessu. Pálkunar mun kæra sig inn í þetta mál eins og flest önnur sem hann getur, spillingarforstjórinn. En hins vegar er það þannig að þessi aðferðafræði þeirra, ég held að hún birtist líka í því að þegar menn sá að verðbólgan var farin á skrið aftur, þið munið það, þá boðuðu þær blaðamannafund að bráða aðgerði ríkisstjórnarinnar til þess að vinna gegn verðbólgu. Og svo það væri allt gert til þess að koma í veg fyrir að kjarasamningarnir myndu bresta núna næstu mánaðamót. Þær lækka þá álögurnar á eldsneytið 13% stig, þar sé að virðisaukan niður í 11% á eldsneytið og það mun gilda núna til 1. september. Hverjar voru hinar 2 bráðaaðgerðirnar sem þær töldu sig þurfa að boða blaðamannafund vegna? Það var að styrkja verðlagseftirlit ASÍ sem að nú þegar veður í penningum og þurfti ekki á nefnum penningum að halda og svo áttu að stórefla uppbyggingu hraðhleðslustöðar hringinn í kringu landi fyrir rafbíl. Þú manst hvað þetta var kallað loka hleðslugatinu. Hvernig gengur það? Nei, ég meina, það er bara gott og gilt að reyna að loka þessu hleðslugum. Þetta vilja menn ekki vera með þetta gat í innviðum landsins frekar en öðru. Þetta gat er jafn mikilvægt og mörgunnur. Já, en þetta gat ekki verið mishefnaðri aðgerð til þess að vinna gegn verðbólgu, því að það að dæla 500 milljónum allt í einu til allra rafvirkja landsins til að koma þessu stöðum var síst til þess að draga úr eftirspurn í hagkerfinu. Þetta var allt glórulaust. En er það ekki bara þetta gert til að koma til móts við niðursveifluna sem er í byggingageirunum? Já, ef þær væri nú að gera það. Akkur berga bara rafvirkjunum. Mér vöknar nú bara með augun að sjá Þorvald Gizurarson gráta þetta vaxtastig í gær hann.
lepur dögum og skelkað greið. Já. Þetta er, ég meina byggingar gerir besi illa, við komum að sinna það einn á þann, ég meina, menn eru uggandi þar. Já, og eðlilega. Það eru mjög mikla blikur á loftið, það eru fjöldi fyrirtækja sem eru að fara á hausinn eða eru farin á hausinn, þó að bankakerfi reynir nú að tala það eins mikið niður og þeir geta. Og hvað er ríkisstjórnin að gera mitt í þeim aðstæðum? Það hafa verið í gildi reglur hér sem að hafa falið þessi niðurfellingu virðisaukaskattsgreiðslna af þessari vinnu á byggingastað. Og þetta var nú á tímabili 100% niðurgreiðsla, en fyrir ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur var fann að trappa þetta niður. Og ennþá er þessi ríkisstjórn sem að segist vera að reyna að snúa hlutu í rétta átt, situr först við sem keip í því að fella þessa niðurfellingu eða afnema þessa niðurfellingu að öllu leyti. Ég held að Þorsteinn Víglundsson hafi sagt að þetta sé auka álögur á byggingagernum að minnst kosti 6 milljarða á áskurundvelli og menn sjá bara að þetta fylgir ekki hugur máli þegar þú segir, erum við ætlum að reyna að halda lífinu í þessari mikilvæg atvinnugrein og hvernig ætlaði að gera það? Jú, með því að stór auka skattheimtuna á. En þetta er náttúrulega líka stóra vandamálið að sko, ég held að veturinn í vetur í ákveðnum atvinnugreinum eins og byggingagerunum verði erfiðir. Ég hef alveg trú á því að verðbólga muni lækka hratt þegar hún byrjar að lækka og munum sjá það örugglega strax í byrjun næsta árs að þá munu vextir fara niður og svo fara meðist. Þannig að þá býst man og við að byggingagerin rétt úr kútnum að vonast þetta sinn stutt niðursveifla. En þeir þurfa að býta í skjaldarendur hérna í hálft ári viðbót. Já, ég myndi að halda það, en ég hefði líka haldið að það hefði vakið meiri athygli, þú nefndir Þorsteinn Víglundsson. Hann er í viðtalið hérna fyrir í sumar, hann er fyrir varaformaður eins af stjórnarflokkunum, ekki flokki fólksins þó. Nefnum ekki hina tvo. Nei, hann er fyrir varaformaður Viðreisnar. Hann er rauninni gaggrinni mjög og hefur verið mjög gaggrinnin bæði á vinnumarkaðsmódeli og bent nákvæmlega á það sem þarf að fara í og hefur ekkert að gera með einhverja kosningar og það er, maður er þetta vonast til þess að menn séu málblegir í að fara í þau vandamál sem þarf að leysa og það sem maður óttast er að þetta Evrópusambandsmál í aðra hvora leiðina er svona distraksjón frá því sem þú raunverulega þarft að gera. Þetta er svolítið eins og að fá sér afréttara. Við þurfum bara að taka þetta út. Hann var í viðtali hjá þér daginn, þar sem hann gengur ennþá lengra. Varandi það að benda á hvað þessi efraðurinni fastgengistefna og hvað þarf að gera þannig að þetta er allt saman, þetta liggur allt fyrir. En ég held að svona, þessi barlómur alls í ómögulegt á Íslandi sem sumir manna hafa verið að draga upp og þetta sé ykkur algjör nauðsyn af einhverjum efnahagslegum ástæðum að fara í Evrópusambandið. Þetta eru verstu rökin. Svo við erum að sjá eins og það er notað þetta Brexit sem dæmi. Hagvöxtur í Þýskalandi, síðan Brexit var, minni uppsafnaður heldur en í Bretlandi. Og Bretar hafa verið sko einstaklega óhafnir með ríkisstjórnir síðan þetta var. Alveg saman hvort það er íhaldsmennir eða kratarnir. Þannig að ég held að við erum hérna með nóga orku, við erum með vöxt í laxeldi, hvort sem það er sjó eða landi, það er hátt afurðaverð, það er hátt álverð. Við höfum fullt að spilum á hendinni og menn ekkert vera feimnir, svo ég vísi nú í annan stjórnmálamann, bara kassan út. Að tala Ísland upp og vinnur okkar mál. Þetta er líka það sem að ég tók með þátt í kappræðinni fyrir vikunum komin á það hver eru uppsafnaðar hagvöxtur á Íslandi frá aldamótum þegar evran var tekin upp, notabene, hún tekin upp að það í kringum árið 2000. Uppsafnaðar hagvöxtur á Íslandi frá árinu 2000 er 80%, cirka bát. Í hinum ríkari löndum Evrópu er hann næstmestur í Danmörku og Hollandi 40%. Í Fraklandi og Þýskalandi 25-30%, á Ítalíu innan við 10%. Þannig að þetta er nú ekki verra en það. Var ég svona að reyna að benda mönnum á. Það er auðvelt að láta fólki líða illa í eigin skinni þegar þú segir, er ekki erfitt að borga húsnæðislánum? Er þetta ekki hræðilegt? Í landi eins og okkar þar sem húsnæðisverð hefur hækkað sannlega, þar er þetta erfitt, en það er erfitt að eignast húsnæðum allan heim og þá verður að skoða þessa hluti og ég er að ræða þetta út frá vöxtunum, þá verður að skoða þetta við samhengi hlutana. Hvað kostar húsnæðið, hverjir eru vextirnir, en líka hver eru launin. Það kemur í ljós meðal annars líka út af lágum húshitunarkostnaði og lágum rafmagnskostnaði hér, að kostnaðurinn við að eiga húsnæði, eiga og reka húsnæði er lægri hér
heldur en í flestum öðrum löndum sem við berum okkur sama við. Þannig að það svo nauðsynlegt fyrir fólk þegar það ætlar að fara að ákveða hvað það gerir í kjörklefanum þann 2009. Að láta ekki svona einstaka svona slettur inn í umræðuna ráða för að því að fólk verður líka átt að sjá því hvernig halda menn að hlutir myndu þróast hér ef að með einu pennastriki verður hægt að lækka matvöruverð 25% og að vextir færu segjum úr 8% og niður í 2%. Þá myndu ráðstöfunartekjur fólks í krónutali aukast alveg gríðarlega en hagkerfið myndu auðvitað líka allt fara á annan endan. Já. Hversu marga heita potta gæti fólk keypt sér á ári fyrir mismunum? Við fengum líka bara sýnisotna því hvað gerist hér á Íslandi þegar vextir lækka mikið á skömmum tíma í faraldrinum. Hvað fóru vextirnir þegar fóru lægst hjá Seðlabankanum? 1,75%. Hvað var fasteignaverð mörg ára tvöfaldast? Það var ekki svona 3 ár? 3,5 ár eitthvað þannig? Þannig að þá ertu komin aftur á samastæð. Með þessu erum við ekki að tala fyrir háum vöxtum. Við erum einfallega að segja að ef að vextir lækka hratt, þá munu aðrar hagstærðir taka mið af því og það verður jafn erfitt og jafnvel erfiðara að búa í landinu heldur núna. Það sem kannski flótast í þessu það að ég rættum aðeins í Bjarna á það, sko, hvernig menn tala atvinnulífið, þú varst nú hérna, þú veist, en sko bara þessi tiltrú á hagkerfinu, tiltrú á því að hafa það gott í Íslandi. Við búum inn í ríkasta landi heims, við höfum það gott og jú, það er erfitt eignast húsnæði og það er alls þar í heiminum allt það, en sko tiltrúin á hagkerfið, á atvinnuuppbyggingu, á verðmætasköpun, það er hvernig við búum að tala það svo mikið niður og það er það sem að svíður kannski mest. Ekkert bara í kringum að segja ESB-kostingaldur, bara almennt kannski í pólitík síðustu árin. Sko. Já, ég held að það séu bara hrein og klár pólitísk mistök ákveðna flokka. Ef þið rifið það upp, sko, bara eins og þegar Tony Blair tekur við í Bretlandi, þá passa hann sig að fara ekki sem að fara og jafnaðarmennir hefur gert svo oft áður að tala Bretland niður. Hann sagði að það gengur svo vel, það er alveg óhætt að hleypa okkur í verkamannflokknum að. Og hvað var hann forsætisráðherra í 12 ár? Eitthvað álíka, þið kunnið það betur en ég. En hann var rosalega pósitífur á Bretland. Og ég held að stjórnmálamenn eigi auðvitað að hafa trú á sínu eigi landi, annars eiga þær ekki að fara í þetta. Ég held líka, og það er ágefni fyrir Ísland og það er ágefni fyrir Evrópusambandið og það er ágefni fyrir alla, það er að sjá dráttarklárin í Evrópu, Þýskaland, svona veikan eins og hann er. Það eru fundamental hlutir þar sem þeir eru bara að vera undir í samkeppni við Kínverja. Í þessum bílageraði, það er að fækka mikið af fólki, ég held að sé sko hlaupi á okkur yfir 100 og eitthvað 1000 manns, 150.000 manns, sem er mist störf í þessari sérhæfðu iðnaðarframleiðslu Þjóðverja, sem er alltaf verið hryggjastykki þeirra efnahag. Þannig að þó, ef maður ætti bara að hugsa þetta, ef maður væri í svona sko, áhættustýringu í banka, þá var það sko nei til að sjá, þess að það er mjög mikilvægt fyrir okkur og það er líka mjög mikilvægt fyrir Evrópusambandið að sjá hvernig Þýskaland mun þróast næstu árin og hvort þeir ná tökum á þessu. Og ég hef þá trú að vísu að þeir muni gera það sem þeir þurfa að gera. Það verður þeim erfitt eins og í byrjun 2000. En svo ertu með önnur ríki sem eru bara, held ég, það verður ekkit lappað upp á þau, sko, eins og Frakkland. Nei, og það eru mikla líkur á því að það verði önnur orkukrísa í Evrópu núna í vetur. Afleiðingarnar að þessu vissin suðum í sjó í Miðausturlöndum. Það er skert aðgengi að LNG gasi og gasbyrðir í Evrópu núna hafa ekki verið svona lágar síðan sko fyrir 2022. Þannig að það er fyrir innrásina. Já, fyrir innrásina sem satt í Úkraínu, þannig að það eru góða líkur á því að það verði orkukrísa og verðbólgu gussa á meginlandinu, sérstaklega ef það eru kaldu vetur. Ég vona nú samt, Dóta, að þú segir að það hlakki ekki í þér yfir því, svona eins og Snærósu Sindradóttur við vaxtahækkun. Hún reisir ekki fyrir kæti. Nei, hún fór glaðhlakkarlega þarna út í þennan dag, reynda daginn fyrir vaxtahækkunina, sennilega. Og það var einmitt, og hún eiginlega frussar framann í þjóðina og segir, og það er bara til fólk hér sem heldur því fram, að við getum bara stýrt þessum málum sjálf. Og það fólk er að ljúga ykkur og hugsið ykkur skilaboðin að fara mæta almenningi við að segja hvers konar fíbl eru þið? Haldið þið getið ráð ykkur sjálf. En hvernig var hittmyndbandið? Þetta er tekið daginn áður í sól og blíðu og þeir hefur notað það nú allir hópar hafa notað þessa gerfigreind þessar kosningabaróttu.
ég held að tapari baráttunar verði gerfigreindin. Hún styttra á við að koma heldur við höldum. Og svo einhver gæi hérna í Danmörku, einhver Halldór Olsen, hann er búið að taka hann greinlega út úr umræðinu. Jörgensen Olsen. Já, hann sem er að borga 80 skall á mánuði og 90 krónur á láni. Já, hann svarar mönnum í svona rítgerðum með einhverju gerfigreind og fram og tilbaka, en þeir eru greinilega svona, eins og maður segir, múlbundið hann út úr umræðinni. Hver tók það símtal? Ekki Þorgerður Katrín frá greitt frá Hafnarfjarðarbæði fyrir að hanga með honum eða? Dóri minn, hérna, það er spurning. En ég gerir bara ráð fyrir því, út að Snærós tekur upp þarna myndband út af vaxtahækkun. Það lítur að vera þá annað myndband það að vera óbreytti vextir og þriðja myndbandi hefur hann lækka vexti. Alltaf þetta, skilabóðinu er alltaf þau sömu. Bara no matter what, þá förum við og þeir hafa verið kannski agressívasti með það, þessi Evrópuhreyfing. Þeir vilja bara gangi að Evrópusambandið no matter what. Aðrir hafa sett ykkur að fyrirvara og svo eru allar þessar hreyfingarnar líkar hvort annari með það eru hann að viðurkenna það, þeir eru fara á dýftina, að þetta eru aðild að vera í eðli sínu. Við munum þurfa að taka ýmislegt upp og hvað er raunhæft og ekki raunhæft. En ég hef viljað sjá hinn vídeóin. Já, hinn að útgáta, það hljóta til einhverstað. Það pottið til, Hringum í stær og svo fáum að sjá þetta. Bírólið já til að sjá. En þetta er líka bara svo áhugavert tvennt í sambandi við þessa vaxtahækkun og þessa framgöngu Snærósar. Hún er auðvitað fulltrúi Evrópuhreyfingarinnar og þar að baki eru auðvitað Samfylkingin og Viðreisn fyrst og fremst. Og nú lendum við þessari vaxtahækkun ofan í allt annað og Seðlabankinn er algjörlega skýr með það. Þeir fara ekkert í kringum þennan graut eins og köttur. Þeir segja bara, fyrir þessu eru tvær ástæður. Það er annars vegar átökin í Íran og olíuverðshækkanirnar og hins vegar þessi rosalegu lausatök í ríkisrekstrinum. Það var þetta fyrri ástæðin hjá Seðlabankanum. Og ég skil ekki þessi rökum að krónan sé ónýt vegna þess að olíuverð hafi hækkað út af átökunum í Íran. Olíuverð hefur hækkað allan heim vegna þess. Það er að segja fyrir hlustendur og áhundur. Verðlag hefur hækkað allan heim, verðbólga hefur aukist allan heim vegna þeirra aðgerða. Það hefur ekkert með krónun að gera. Þannig að þessar tvær megin ástæður sem leiða til þess að Seðlabankinn til þess að þurfa að grípa til hefur alls ekkert með krónun að gera. Nei. Einar, þú nefndi tiltrú á hagkerfinu og ef stjórnmálamenn hafa ekki trú á hagkerfinu þá er að vera að gera eitthvað annað. Við sáum nú bara, ég var búin að sjá daginn, þessa æðruleytisbæn Viðreisnar. Guð gefur mér æðruleysi til að setja með það að krónun er ónýtt, kjark til að fara í þjóðargreiðslu og við til að taka upp evru. Þetta er flokkur fjármálaráðherra. Ég er búin að heyra fleiri en einum og fleiri en tveimur sem fannst sem bara voru reynilega sárir að sjá þetta. Þetta er mjög ósmekklegt. Þetta er búið að vera til sölu á netverslun Viðreisnar í dálítið tíma en Viðreisn fór sjálfa að vekja athygli á þessu daginn. Og það kom algjörlega í bakið þeim. Já, en er þetta ekki, þetta er náttúrulega ósmekli heitt? Það er bara, fyrir utan náttúrulega hvað þetta er ömulegt gagvat, að sporunum og því, tólsporakerfinu, en þá er, ég segi, flokkur fjármálaráðherra sem hefur ekki trú á sín megin gjaldmiðli. Já, það er að selja plaggött sem hann lýsir sín eigin gjaldmiðil ónýtan. Já, og útsum, plaggött og útsum. En eru þau ekki búin að, þetta er kannski útsömmur en ég gerir ráð fyrir að ef þetta er útsömmað þá sé þetta framleitt í Kína en ekki í Evrópusambandinu en þetta, báðust þau ekki afsökunar á þessu og dróðu þetta tilbaka, ég trúin ekki öðru Þetta er enn inn í vefverslun Viðreisnar það getur ekki verið Þetta er enn inn í vefverslunni en ég ætla að koma með kenningu ég ætla að fullera þetta er svo illa gert og húmorslaust að þetta getur ekki annað en verið úr smiðju Hallgríms Helgasonar hann hlýtur að hafa samið þetta Þetta er góð kenning. Það er ekkert fjarri lagi, Nei. Já. En við vitum það að við geta alveg haft skoðunar á gjaldmiðlumálum og auðvitað og það er alltaf að ræða það hvort að króna sé hendu í gjaldmiðli eða ekki. Þannig er þetta í vefverslunum á svona golfkúlunum frá þeim? Já, þetta er þetta bæði hægt að kaupa útsömmu og sniða þessu. Þarna stendur neðst karvan þín er tóm, þarna ætti að standa pakkin þín er tómur. Svo er þetta mjög fyndið, ég sá þessum daginn, eða stekki aðeins myndina hana til vinstri niðri, að þá segir, getur kipt plaggat á 1500, getur lesa meira, hér getur kipt plaggat á 15 evrur 2000 krónur. Þau finnst svo cool að þau eru selja þetta í evrum, Svo að þú reynir að kaupa þetta, þá er það bara 2000 krónur, Þannig að þau eru bara að nota krónuna sem við vil ekki nota, Þó við selja þetta á 15 evrur. Það er ekkert mál að rukka í vefverslun evrur. Það er ekkert mál. Já, það er alveg hægt. Ég berið ekki alltaf sama brunni, Ég held að
sko það til ykkur í klippi, ég veit ekki hvaða þætti það var, það sem Kristrún Forsdóttir fór í rauninni bara yfir það, sko, menn fara að garga á þetta Evrópusamband þegar gengur illa í efnahagsmálunum. Það þarf breiðan stuðning til að fara í það og svona. Já, hún sagði bara leið og ekki með verðbólga og það kreppir að hækjörn og það var mental með Evrópusambandið. Þá eru kannski konur í þá stað að þetta eru rangi kvatar eins og verður oft tíðrættum í fjölmiðlum. En ég myndi halda það að það væri örugglega auðveldara að tala fyrir Evrópusambands aðild og gjaldmiðlaskiptum eða gengi vel á Íslandi frekar en hitt. Þá myndi ég halda að ég hef enga trú á því að hagsmunir Íslands best borgið innan Evrópusambandsins, hvorki nú eða í framtíð. Bara ákveða vegferð Evrópusambandið Við vitum það, alveg samkvæða þrasa það, við vitum það bara að ríkin að borga hlutfalla landsframleiðslu í Evrópu. Það cirka 50 milljarðar á Íslandi. Við vitum það líka að koma inn fátæk lönd. Við vitum það að detta allir styrkirnir út, það er ekki að fara að styrkja Ísland. Við erum ekkert að fá okkur að landsbyggðarstyrki eða ég var þessu, sko, mín uppáhaldskona í þessu, Halldór Olsen minn uppáhaldsmaður, að mín uppáhaldskona var Snærós og hún vildi láta Evrópusambandið borga göng til Eyja og við Eyjamenn fögnuð því. Ég er ekki sem er raunhæft, en það er svo það er. En þannig ég held að, þú veist, þetta er kostnaðurinn af þessu. Það er að ljóst að við höfum ekki efna á honum. Þú veist, stóra mál íslenska hagstjórnar er að taka á þessu verðbólgu og ríkisfjármálum. Atvinnulífið hefur alveg sinn slagkraft, almenningur hefur alveg sinn slagkraft og mun halda því áfram. Atvinnustig ennþá hátt ef við berum saman við Evrópu. Ég held að meira þess að ennþá þráttur í hækkandi fasteigna verður sé hlutfall ungsfólks sem á fasteign á Íslandi hærra heldur en í Evrópusambandslöndunum. Og kannski getur maður hent óvinsældi kenningu það sem ég stela af öðrum að hluta til það kannski vegna verðtryggðar á krónu að fólk getur tekið lán til mjög langs tíma til að eignast húsnæði og hærra hlutfall heldur en annars. Svo reynda finnst ítalski karlmenn vilja helst búið hjá móður sinni til svona 35 ára aldurs, þannig að það getur tengst til líka. Mér fyndi ég á vin sem býr á Spáni og hann bent mér á það að nú er Madrídarborg komin í eitthvað átak, svona fyrstu kaupmynd átak og þar skera þetta sko efri hlutin er 40 ára. Það er fyrstu kaupmyndur. Þessi 25 fertus eitthvað svona það sé svona breytt inn í þessu, það var orðað eitthvað þannig. Herru, við erum ennþá í miklu samstarfi við Te og Kaffi, ekki satt? Jú. Ég minn þetta gruna að þetta er ekki... Síðast þáttu að tekinu upp á Te og Kaffi morgunstund. Akkurat, mér gruna að þetta er ekki kaffibóð hérna í dag, þannig ég fór á Te og Kaffi í gær, satt þar og talaði við mjög fallega konu. Satt þarna gengt undurfæru konu sem kom á daginn að hafi kennt í Ungfrú Ísland fyrir nokkrum mánuðum síðan. Og þá rifjaðist upp fyrir með samtal Okkur horfur á mig þú veit minni mána eitthvað við mig en bláu augun þá rifjaðist upp samtal sem að ég átti nokkra góða menn hérna á stúdentagörðunum Ægjartsgötu einhvers 2006 eða svo vorum að tala fegurðarsamkeppnir og það var mikið rifjast fegurðarsamkeppnir á þessum tíma og þetta væri úr sér gengið og gammaldags og ætti bara að hætta þessu. Ég er að hugsa svona 15 brandara með þetta að segja þetta. Já, og aðflugið er ekki stutt að þessu. Ég er nú bara svitna, sko. Og þá kváði eitt sem ég ætla ekki að nefna hann afni, ég held að honum sé ekki gerður greið með því og segir, ef að fegurðarsamkeppnir eru svona gammaldags úr sem gengnar og batsins tíma, þú veist, ef ykkur er með betri leið til að velja fallegustu kettlinguna, þá má ég vilja endilega fá að heyra And the moral of the story Þú þengir þetta við Evrópusambandið? Já, bara ég menna við vorum með kjarnorkusprengjum daginn, það er alltaf gott að pivota sko. Hlustið bara á ræðu Hilmars Vegas Péturssonar, forstjóra CCP og einhvers merkasta frumkvöðs í Ísland sem að flutti í Grósku núna fyrir vikunni. Talandum sætustu stelpuna og eitthvað sem er álitlegt. Hann var mjög harður stuðnismadur eingöngu Íslands í Evrópusambandið og upptöku evru. Hann flytur þarna ræðu þar sem hann útskýrir á mjög einlægan hátt hvernig hann komst að þeirri niðurstöðu að hann væri á önduru meði. Þessi ræða hefur síðan tryggjað það að Vilhjálmur Þorsteinsson, tortóla trimbillinn sem að fór niður á Austurvöll að mótmæla Sigmundi Davíð fyrir Vintris eignarfélagið en var sjálfur á kafi í þessum eignarfélögum á bresku jómfrúareyjum út allt. Hann segir sko, já það getur verið að það séu einn og einn frumkvöðl en langflesti frumkvöðlar sem ég tala við er á því að við að gangi í Evrópusambandið. Ég ætla bara að nefna 3 frumkvöðlar sem hafa stíðið fram. Það er Hilmar Vegar með CCP, það er Skúli Mogensen sem er einn rosalegasti frumkvöðl sem Ísland hefur átt og er enn að í ferðaþjónustunni. Hann steg nú fram núna á 50 daginn og síðan Guðmundur Fertram
stofnandi Kerisi sem seldi hugmynd sín og fyrirtæki fyrir 180 miljardar. Þetta eru menn. Ég get nefnt þetta viðbót. Já. Georg Lúðvíksson. Georg Lúðvíksson, já, menningamæðurinn. Allir þeir sem eitthvað geta í svona frumkvöðlamálum, þeir vilja ekki fara í Evrópusambandið. Vilji Þorsteins með hinum, hann vil reyndar ekki nefna það á nafn, sko. Þetta ágætis dæmi, þú veist að við nefnduð á þann, að tala sjálfa sig og atvinnulífið niður. Sko, ég sá þetta er frábær ræða hjá honum Hilmari. Mjög skýr og allt svoleiðis. Sko, þú getur alveg dáðst af þessu manni og verið svo ósamálunum í Evrópumálunum, þegar þá kemur færimænda fólki og þetta er kannski gallið við þessa baráttu að hvernig allir eru orðnir svo orðljótir og fer að níða skóin á honum og segir, sko, þú hefur örugglega fengið eitthvað styrk frá Evrópusambandinu síðan einhvern tíman. Þegar við erum að greiða fullt inn í EES-samstarf, þar fáum við allar stóru kosti Evrópusambandsins. Við borgum inn í það samstarf, við fáum einhverja styrki sem tengjast í, sem hafa nýst íslensku fyrirtækjum. Stóra málið fyrir árangur þessara manna er ekki einhverjir smánarlega styrkir frá Evrópusambandinu. Stóra málið eru þeir sjálfir, fyrirtækið þeirra og starfsfólkið þeirra. Og þessu fólki eigum að hafna. Og ef einhverjir frumkvöðlar telja það sé alveg frábært að gangi inn í Evrópusambandið, að þá bara þeir það gerir auðvitað ekkert lítið úr því sem þeir eru að gera. Þannig að þessi umræða er mjög undarlega og leiðilega. Þá fara þeir bara með sín fyrirtæki inn í Evrópusambandið. Það kvartlar ekki að neinum. Ég er samt ánægð með einnum dagins ég heiti sem sagði ég ætla að kjósa nei og bara einfalt. Enga skoðun á þessu til að frá það mikla. Þannig að með eitthvað samfélagsmiðlandi mínir að vera í sumar og ætla bara að segja nei, málið fyrir bara upp í hillu og ég fæ bara frið á Facebookinni. Þannig að ef það svo ólíklega við til eða það verði já, þá er þetta stóra deilumál næstu 5 ára. Það klárast ekkert á þessum tíma. Og færist inn í þingið. Já, það allt snúast þetta og meðan held ég að við munum ekki taka á útgjaldahlið ríkissjóðs eða þeim flokki sem aðalega er duglegastu þar og við frestum öllum vandamálum. Það er það sem að Hilmar Veigar að segja, það er bara menn að setja fókusin á rangan stað og vitið til þessi ríkisstjórn með þá aðferðafræði sem hún er í farteskinu mun ekki ná neinum árangur í efnahagsmálum. Þau mun ekki ná tökum á verðbólgunni, vöxtunum, atvinnuleysinu, verðmætasköpuninni, neinu. Engu. Það er ekki hægt nema þau bara takja upp og þau eru ekki að fara að gera það. En ef að við segjum já þann 29. ágúst, þá munum þau alltaf geta sagt þetta er ekki gott núna, en þetta mun lagast þegar samningur liggur fyrir. Þá munum vextirnir lækka. Þá munum við sjá leiðina út úr þessu. Þannig að við þurfum að drífa þetta allt í gegn og þjóðarætkvæðan og þetta verður allt notað sem svipa á þjóðun og þjóðum. Við verðum auðvitað að hlýða þeim til þess að fá þetta fram. Það er engin sleggja til og planið sem að Kristrún hefur hossað sér á, það er ekki til. Hver hefur séð þetta plan? Erum við ekki að kjósa það hvort við ætlum að eldast við enda regnbogans eða ekki? Er þetta ekki svolítið hannig? Jú, það er. Þér veitir nú ekkert af því. Setjum bara getur sér það á bolla. Já. Herðu, við náttúrulega til að áðurins hleypi ykkur út Einar og Þórður. Sko, ég sá að sjá til að hreyfingin er komið með fræga leikara núna og dýra leikara í sína auglýsingar. Og greinilega nóg til þar og allt með það. Þú veist þetta ekki aðaleikara nú Exit þáttunum? Mikið af þessu bara fjölhæfu fólki og gaman að sjá marga góða leikara. Ég var að spila spáp út úr þessari auglýsingarstrákar. Við sjáum við heyrum bara öskur á vonum við heyrum þetta pappavali pakki Til hamingju mammalið. Nei, ekki opna! Af hverju? Bara. Nei, ekki bara. En ég veit ekki hvað í honum. Nei, það er nefnilega máli, við bara veitum ekkert hvað er í honum. Hvar hef ég séð þetta áður? Og kannski finnst þér það bara ekkert flott. Leikarar, tónlistamenn, áhrifavaldar eru svona að segja okkur hversu mikið fíbl við erum og hvernig við erum að gera þetta. Jú, vitu til, hvernig næsta myndastrákar? Við hefum bara séð þetta áður. Þetta hefur verið gert áður. Að það er til dæmis í kosningunum stjórnlagaráð og nýja stjórnarskrá. Það sáum fyrir nokkrum árum. Það er sama sagan. Hún er ekkert breyst. Sama sagan. Aftur. Þetta er síðasta mál sem að setja í þjóðaratkvæði því að þingi vildi ekki sjá þetta. Þetta er sögulegt. Og þarna, til dæmis í þessu myndbandi sem við vorum að horfa á núna í lokin, og þetta er náttúrulega fjalla sérstaklega hvað sjávarútvegurinn sé að græða og það sé að gera hitt og þetta fyrir alla þessa peninga. Viljinn Edó sagði að það halda Eurovision 10 ári á Íslandi
fyrir hagna útgerðunar. Saga Garðar segir það er að borga 11.000 launþegum laun. Sama sagan. En getum við fengið undan þá varanlega undan frá því að taka átt í Eurovision? Var það eitthvað sem var hægt í samningum? En af hverju þessi taktík líka viðstöðlust að kalla mótherjan svona heimskan? Já, það er náttúrulega það sem við erum að gera, sko. Nú er Saga Garðar svo þetta bara skemmtileg leikona og auðvitað grínleikona. Halldór Gylfason og Þorsteinn Bachmann þetta fólk út í á og teikna alltaf upp það mynd að þeir sem eru þeim ósama, fólki sem ætlar að fara á kjörstað og segja nei eftir alla þessa umræðu og ígrundaða umræðu og vangaveltur að það séu bara fíbl og fávita. Það eru skilabóðin. Já, og við sáum þetta svo sem byrja var það ekki vor þegar Jóngnar og Sigurjón Kjartarsson dustu ríkið af gömlu fósbraratriði til að taka þetta grín og Dúðin Plató og hún er nú með fyndnari leikunum á Íslandi og þetta fólk allt sem hann hefur mikið hæfileika fólk og er fyndið en auðvitað er þetta yfirlæti og þetta er náttúrulega þekktast kannski í Bandaríkjónum þar sem stjörnurnar fljúga á tónleika til að styrkja oftast nær demokrata fljúga á engaþotunum, mæta á tónleikana og tala svo yfir liðinu og skammast út í þetta hina stjórnmálamennina og ég held að þetta fólk hafi meðan hans átt þátt í því að Donald Trump náði þeim árangri sem hann náði, þetta kynnti bara undir það. Ég ætla að fá að taka upp hanskan hér fyrir leikonur og Íslandi einar, það eru margar mjög fyndnar og frambarlegar. Já, ég er sammálaður því, en þetta tala Hvað hefur þú á móti íslenskum leikonum, Einar? Af hverju er útgerðin Ég hef komið topp 10 listan hérna á íslenskum leikonum og komið með topp 10 listan á íslenskum leikonum sem eiga að fara út. En Michael Moore sem er í vinstri armið demokratana, hann hefur alltaf verið að skamma sína menn og benda maður það, þeir tapa með engaþóttuliðinu. Og ég efast það þegar svona ég maður að segja, fólk úr ólgum geirum kemur og allar að svona hlæja fólk til stuðnings. Ég sé fyrir mig fyrirsögn með heimildinni útgerðin kallar íslenska leikarastétt þóttulið, enga þóttulið. Nei, því miður það er kannski smæði landsins kosturinn og gallinn að flestir þekkjast persónlega og líklega höfum við ekki efni og haldið upp þóttuliðin okkar uppi á þóttunum. Pálmi Gesson heyrið þetta, það mun að springi loft vestur á Bolungavík. Þetta er smæði landsins og landfræðilega lega þess eins og ráttægt. Já. Heldur betur. Þetta skilur ekki árangri. Kjósendur eru auðvitað ekki fíbl og láta ekki sjá til að hreyfinguna segja sér það að þessu er fíbl, eins og þau eru að reyna að gera. Einar, ég ætla að hleypa þér út. Takk fyrir það. Bara hleypa þér út auðvitað með, eins og allir aðri gestir í þetta, súklaða lengi frá Nova Sirius, Þóru þú fær líka. Ég heiti nú reynda líka Einar. Og ég er ekki að, þú ætlar að setja aðeins lengur. Er það? Já, það var að vera 2 mínútur upp. Ég er nú setni í ammæli. Og svo færði á hreinu bílinni helgina. En auðvitað að menn verið áskriftarlöðri, sko. Ég er það, ég læt pappa hóða. Já. Ég er það líka, ég læt bara pappa hans hafa þetta. Svakar hann Gunnar Þórðarsson heppinn í dag. Fær hann súkkulaði líka? Við förum að, það fyrir nú að, hvað er komin á tíman hjá okkur stakar? 4. Já, ekki að hleypa stelpunum að. Ef að hleypa þeim að östuð. Takk fyrir mig kjalla. Er ekki menna okkur mark núna? Ég takk það bara fyrir mig. Þið farið fram og kláriði matur frá kjötkomuninu, fáðu okkur eitthvað gott frá kalda og kampaðsjöleginu. Ef að fá styrmi kannski inn. Ég veit ekki það, að fá eitthvað að drekka það rosalega heitt hérna. Já, mér langar líka bara að heyra hvað hann hefur upp á að bjóða í dag, sko. Stefanina, þú segð mér aðeins frá meðan það er að koma sér fyrir. Söldunar, þú varst á fundi í Háskólanum í Reykjavík í vikunni. Já, mætti þar. Og beðin það af málfundafélaginu Lögréttur sem er það félag lagana með Háskólanum í Reykjavík. Já. Svona skóli sem ég kendi við árum saman. Já. Þú varst þar með ásamt einhverjum fleirum, segðu okkur aðeins frá þessu fundi. Já, ég var þar með 4 fulltrúum, honum Baldri Pétursinni, hagfræðingi, Helgu Helgadóttur og Dilja Mist Einarsdóttur. Og Elisabeth Inga Sigurðardóttir á stöð 2, hún stýrði þessum fundi og þetta var alltaf skemmtilegt. Þetta voru tveir frá hvorri hliðinni í þessu Evrópumáli og það voru enga framsögur, það voru bara spurningar. Það fannst mér ansi gott. Já, komið skemmtilega spurningar á það? Já, mjög, tíminn nýttist vel, hún var með mjög góða spurningar sem að
lögrétta hafði útbúð og svo komu spurningar úr sal og þetta var bara mjög líflegt og gott og það færðist hitt í leikin ég er nú að þeirra skoðan að svona fundir þurfa að vera líflegir og það megi alveg hversa á milli fólks að megi koma hnittin skot og svona inn á milli og það held ég að við tekist þarna mjög vel mætt. Já, sá það á myndum. Styrmir, á meðan þú ert inni, settum mækina það saman, hvað ertu búin að bjóða okkur upp á einn dag? Herru, það nú ákveðnir hlutir, það Filipona, vissulega fyrir mig í kjarnakampassu, herru, já, þannig ég var ekki alveg viss. Já, við erum búin að vera með Filipona brútin í Magnum, að sjálfsögðu, svo fórum við í léttan Burgún Blanc frá Desölks, Barbera d'Alba frá Elio, sem að Stefán er búin að tilla sig Guðfæðir þeim víns á Íslandi Já, frá Piedmont á Ítalíu. Akkurat. Ég fekk nú kannski glas af því hérna eftir. Er það búið? Nei, vissulega ekki. Hörður var eini sem að byrja því. Hann er svona rauðvinskelling. Já. Þannig að... Gjörðu svo þessi? Ég kannski fæ eitt svona glas bara meðan við erum að klára þáttinn. Hér eru þá komnar... En vilja dömundar ekki fá neitt að drekka? Ekki mann er ekki í búðinni, ég drekka ekki. Já, einmitt. Það eru stórtíðindi hér. Það hefur eitthvað gerst. Og þá er það komnar Ólöf Skaftadóttir og Kristín Gunnarsdóttir. Já, sælir. Þakka þið fyrir. Er ekki bara fest loftið inni og eftir 4 tíma þétt settum stúdíói? Já, svona líkamslykt, smá pungalikt. Svo kallar mannaþefur. Það er mannaþefur í þessu húsi. Þið verður ekki í bænum á menningar, þið verður að fara á Akureyri, er það ekki? Jú. Við erum að fara að tróða upp hann einhvers staðar. Ekki einhvers staðar? Hjá vinum okkur í drift, já. Ég ætla að fara að segja hjá kollegum ykkar í Sjálfstæðisflokknum. Já. Ég er ekki til Sjálfstæðisflokknum. Ég held að það sé að gera þetta til að hafa afsökun til að hlaupa ekki. Ég vissi þú myndi segja þetta og ég segi hvað, þetta er kórrétt. Er það ekki? Jú. Já, ég ætla að hlaupa. Já, geggja. Já. 21. Nei, skemmti skokki. Nei, ég skráði mig í 10. Baki ræður ekki við meira að sinni. Já. Okay. Það náðu undir 50 mítum. Skref er skref. Já, þetta var spennandi. Undir 50 segirðu? Já. Er það staðan? Ertu svona hár til klófsins? Já, ég er nánast eins og Ólafur Ragnar Grímsson. En ég er 40 árum yngri en hann. En ég held að ég hljópa á 52 daginn og það er svo mikið stemning, sérstaklega út á Seltjarnarnesi, að það drífur mann, gefur mann auka kraft. Algjörlega. Það er mjög gaman að hlaupa marathónun. Erum við síðastar í hérna? Já, ok, þá ætlum ég ekki að fara að tala um hvað sé gaman að hlaupa. Það er erfitt núna hjá fólki. Þeir sem eru að hlusta og eru ennþá að hlaupa, þeir eru að fara að klára og þeir þurfa búst. Þeir sem eru enn að hlaupa eru mjög lélegir hlauparar. Eða hafa hlaupað okkur rosalega vegg á 35 km. Áttu að klára á 4 tímum? Ef þú getur ekki klára á 4, þá áttu bara að sleppa þessu. Segir maðurinn sem ætlar að hlaupa 10 út af bakinu. Já, 38 í Kaupmannahafnar. Ekkert að því. Hólum bara á mig. Þá hefur þið verið að nægst ára á 14. ári eða eitthvað. Nei, ég var 29-30 ára. Eru ennþá að hlaupa og vilja klára þrátt fyrir þessa niðurlengu Stefánsinnas í Singard. Og mér finnst... Og hvernig viljum við til þess? Sko, mér finnst þið nóg, byrjum á því, mér finnst þið dugleg og ég veit það ekki. Nei, við þurfum bara að reyna að vera hress og skemmtilega. Já, við þurfum að upp með orkustíð. Getum við nota sömu hvatningu á þetta eins og við getum haft á svona síðustu vikurna í aðdraganda þessar þjóðarkargræslu bara. Við þurfum að klára þetta, við þurfum að fara yfir þessa línu. Já, klára þetta þannig að fólk hætti að tala um þetta. Er það ekki? Það er brýning sem ég vil fá. Það er aðeins ein leið til þess. Já, og hver er hún? Það er að segja nei. Það er rétt. Við erum sammála um það. Já, við erum sammála um það. Það er gott að það sé komið fram hér. Já, ég er samt sem fulltrúi já til að sjá hér, eins og þið þekki. Já. Ég ætla hins vegar... Ólafur fulltrúi yfirlætisins. Áður en þetta... Það er ekkert nýtt, sko. Brussel elítunar. Það er alltaf verið svoleiðis. Og hvað mér líður vel í þessu komfortzónu hér. Það er meira kampaðinn. Já, önnur magnum. Það er sko, ef við varum í ESB þá var ég geðveik loftræstinginni, ég veit það. Já, en það væri ekkit hérna vegna þess að það hefði enginn haft efna á því. Það er enda rétt og fjölmiðlunemnd væri tvöföld. En hún er hér og hún er með fulltrúi hér, ég bara veit ekki hver í salnum það er. Ég er með smá pakkatíðin, Gísli. Ég ætla að gefa þér gjöf, pakka, ég ætla að fara hann hér, en þú mátt ekki kíkja í hann fyrir þú komin heim til þín. Ok, þú lofar. Já, það á að koma ávart. Ok. Gott útvarp. Þetta er mjög, nú fer hann og beigir sig eftir, þetta er gaman fyrir okkur að fylgjast með. Ok. Og hvað er, viltu segja fólki hvað þetta er hérna? Nei, það á að koma ávart þegar þú opnar þetta og kemur heim. Já, ok. Þetta er gjöf frá Gerði Blöss. Og þetta er... góð vinkona.
vinkonu. Ég svo kallar nefi og lúbrikant með því. Hún vil meina að þetta sé svona tákmynd þess hvernig samninganefnd Evrópusambandsins muni taka á íslensku sendinefndinni þegar að við förum út eftir að jáið kemur. Já. Herru, þetta er veistu, ég verða að fá að grípa inn í, þetta er ekki að vera fyrir mér, sko, það er ljóst. En ég vil þó taka fram að þessi gjöf kom ekki tómarúmi, ég hringdi Rakeli og spurði hana hvað þið hefði helst lákað í og hún sagði að þið er lengi dreymdu þetta. Mig þá. Já. Stefán er hér til að láta draumar þetta nákvæmlega. En ángríns, þetta er svona pakkin frá Evrópusambandinu. Hann er auðvitað pakkarinn í sellofan. Við vitum nákvæmlega hvað felst í því að gangin í Evrópusambandinu. Svo verður þetta bara nefi. Það er að gangi í Evrópusambandinu. Svona reffi fyrir hérna Sólveig Önnu. Já. Þetta eru hennar tákmyndir sem þarna eru. Það er nefin á loft. En vegna þess að þetta verður rosalegt, sko. Ég ætla ekki að vera á staðnum, Gísli minn. Gísli verður í útilegu með eitthvað Everdur-grill að lifa daginn með nefan. Herðu, þú verður í útileguna okkar og tekur þetta með. Við Gíslinu fara saman í útilegu. Ég veit alltaf það. Dömu segullin. Ég hringdi sérstaklega Gíslinu til að tilkynna ef við verum bara útilegu. Það er ekki ráð nefn í tíma sér tekið, Gísli, og þetta veist þú. Ég held reyndar að Gísli myndi róðna en svo fatt að hann er meikar ólíkt mér og ég er svo eins og róðna og það er svo sem kemur gjöfuna. Ég hins vegar til þess að vera almennileg þá ákvað ég komið gjöf handa ykkur öllum. Ok, takk. Allt frá Gerði vinkun okkar eða hvað? Já, geðveikt. Geðveikt, þetta er svona sexual undirtótt á síðustu metrunum. Já, ægilega gaman. Já. Æ, takk. Býtu, þú hefur bara, þú veist. Ég tók þetta út á punkta. Já, ég ætla að segja. Ég er í vildaklúbnum hjá þeim. Herru, það er womanizer. Já, er þetta ekki womanizer? Já, ekkert að því. Kortið hefur soðið. Má ég setja þetta samt hérna niður, en takk, Stefán. Já. En bara þú veist þannig sem við segjum í blómabúðina, erum ekki? En ég ætla samt að fá að segja, þetta er womanizer pro. Já, þetta er pro-útgáðan. Já, við þurfum að fá fólk í máli. 18 tíma batteri. Við erum líka á þetta, við erum á leiðinni. Og það dýr 18 tíma, Stefán veit það. Og við erum á leiðinni til Akureyrar helgina. Já. Það var, sko, ég hringdi í nokkra svona, alltaf aðeins að undirbúa mig fyrir sjóið. Já. Þá var svona, meðal helstu fregna frá Akureyri er að Gerður í blössi með útibú. Já. Og hún hét því við þáverandi bæjarstjóra Ásthildi Sturludóttur að fastegna verði í bænum myndi rjúka upp. Og það stóð heima. Okay. Og batningnum fjölga. Allt þetta er CE-vottað frá Evrópusambandinu. Já, það skiptir máli. Og ef maður tengir þetta við Wi-Fi-ið þá verður átt ykkur á því að þá mun chat-control-kerfið geta fylgst með því hvað er það að gera. En það gerst bara við förum í Evrópusambandið. Þess að segjum nei. Ok, en þetta er, já. Áhætta í þessum fali. Ég skal bara viðurkenna það, ég átti bara ekki vonað þessum gjöfum hérna frá Stefán í dag. Kíktu í pakkan, gjör svo vel. Ég gera bara þegar þú kemur heim. Þetta er alltaf svo geðugur level í hérna. Ég er hrifin að þessu. Svona er þetta bara. Svo eldróðnar hann yfir þessu öllu saman. Ég? Hann, já. Ekki þú. Nei. Dömusegullin. Ég ætla að segja sko, þetta er mált ekki sem segir sko heimskur hræðir að sásins fyndni en það er hérna. Já, það eru alltaf átt við. Ef við erum öll leiðandi hérna. Já, þetta minna á það þegar ég var krakki og ég var mjög höfustór og það var ótt að vera að segja heimskur jafnan höfustór og þegar ég kom grátandi heim og sagði mamma að menn hefði verið að gera hrópað mér með þessum orðum þá strauk hún mér kinn og sagði oft er vit í vænum kolli. Já, ég bara tek undir hvert orð. En þú verðist að hann ólst upp einhvern tímann, sko, 1964 fyrst að fólk sagði þetta við. Nákvæmlega. Já, bara alveg upp í sveitarfélagi sem að skapaði verðmæti og fólk var með eitthvað að milli eirðana. Og Patreksfirði. Mér var enda líka strítt fyrir að vera með ofstóran haus. Þið var ekki strítt, þið er strítt. Já, rétt. Ég tek nú fram í þessu skensi þínu í garð okkar Patreksfirðinga að okkar fallega þorp orti í Jón úr vör heila ljóðabók, ótrúlega fallega. En þú ert alveg upp í sveitarfélagi sem var sagt Seltjarnarnesið er lítið og lágt þar búa fáir og hugsa fátt. Lifa þar fáir og hugsa smátt. Já, eða hvernig þetta var, hvernig þessi leirburður leirburðarsamfélagið á Seltjarnarnesi var. En það segir allt mig sem seltirninga. Þú varst að minnast á áðan að besta hlutin af hlaupaleiðin í marathóninu er á nesinu. Af því að allir mæta það nút. Og ég sko ólmanni nú hef gert. Bjó alla mína barnir sko Seltjarnarnesi. Og aldrei datt mér til hugar að hvetja marathónhlauparana. Segðu mér eitt, Kristín, af því ég kem frá Patreksfirði þar sem útgerðin hefur starfað í 1000 ár. Jú. Hvaða verðmæti hafa orðið til á Seltjarnarnesi? Lítil. Þetta eru bara bankamenn og afætur í einbýlishúsum. Nei, það var nú ekki þannig. Þetta var, ég náttúrulega er af einu fjölskyldunni á Seltjarnarnesi. Þú ert að gleyma því, sko. Já, enn minni verðmæti sem stöðu frá ykkur. Nei, þetta voru verkamenn annars vegar og svo menn sem sóttu sjóinn og það er harfisk, einhverjir kofar hann niður við sjó og svona, verði ekki að þessu.
Af hverju er ekki Þú getur fiskvinnsla á borið borð við þá sem við sjáum á Dalvík eða Otta og Patrísfirði? En af hverju segir bróðir alltaf sem var hann hérna í þessu seti hérna rétt áðan Ég er ósamlega öllu sem þar kom fram. Já, hann segir, hann talar alltaf þessu séð að norðan, sko. Já, nei. Hann stæri sig að því. Já, nei. En þú vilt ekki kannast við það? Nei, við erum það náttúrulega bara ekki, en ég get samt sagt að foreldrar okkar kynntust í einhverju svona örfun og vinnustað hjá sambandinu gamla fyrir norðan. Þannig að það, þú veist, ástir tókust með þeim þar. Þetta fólk hefði ekki orðið tilnæma fyrir Framsóknarflokkinn. Rétt. Þannig að það er tengingin, sko. Og náttúrulega pappar á norðan svona, en ég meina við höfum aldrei búið þar og þú veist. Þú stæðir ekkert á því? Nei, en þú veist, ég gera það kannski helgina. Og hún mun pottþétt gera það helgina hjá Drift. Nú er ég ekki hennar norðan. Þú upplifir þið samt alveg heimakomna á Akureyri? Já, náttúrulega við vorum að það mikið sem krakkar og svona. Ertu með geðakortið? Akkur þetta ekki svona lítið úr upplifun Þórðar bróðins? Ég reyni alltaf að leggja mig fram með það að gera lítið úr hans upplifun, sama hvort það. Hann ber nú þess merki. Ég hef aldrei fengið ykkur saman í þátt. Nei, manstu ég sagði ég var alltaf vissum. Þú komst fyrst, þá hafður orðið því að þú áttur vona því að ég myndi bjóða ykkur saman, sískjörnum. Já, það er svona, láta hann aðeins hafa heimil á mér. Já, eða þú og honum. En staðan fyrir settur við með demón Einari. Og við vorum hann eitthvað að rífast. Þriðja bróðurnum. En Ólafur náttúrulega bara alveg upp í útlöndum? Já. Meira og minna? Já, og í Vesturbæri Reykjavíkur. Þannig að allt þetta elita, sama hvernig á það liti. Yfirlæti, það er inn í blóðborið. Já. Drýpur á hverju strái þarna. Hvað ætlaði að gera á Akureyri? Herru, við ætlum að gista hótel Akureyri. Já, hjá okkar bestamanni. Já, sem við erum alltaf fárulega spennta fyrir og við erum alltaf að hlusta á ykkur rausa þetta. Já. Ég verði að gista þarna áður og mjög hrifin, þannig að við ætlum að vera þar og svo erum við ætlum að taka alla vinkonur okkur með og mála bæinn rauðan. Já, hvað verður þið 5 þarna? Þú, Þorgeir og Katrín og hverju fleiri? Oppa, Hanna, Kata, alla stelpunar. Vá, ok. Mikið Akureyringarnir. Nei, þetta verða 2 BMW-bifreiðar fullar af nöðrum, sko. Brjáluðum konum. Já, brjáluðum konum. Er þetta á föstudagskvöldið? Laugardags. Já. Og við ætlum að góðleg. Já, ég vona það allavega. En hættum að tala um sjálf okkur og tölum við eitthvað fólki sem er að hlaupa, Gísli. Já, það bara, þekki ég margar sem er að hlaupa. Mér finnst ég hafa orðið... Heilt? Nei, sko, mér finnst, svona í aðdraganda marathonsins hefur alltaf verið mikil umfjöllun svona einhverja einstakar sem að hlaupa eða reynslusögur, að fólki sem er í fórsvari fyrir einhver líknarfjölu og svo veist. Ég er bara að minnast á nokkur líknarfjölu hér í dag sem svona ég vildi vekja athygli á. En mér finnst ég ekki að orðið mikið var við svona, þú veist, einhvern eitt sem er að ná að safna mjög miklu eða einhver frægur sem er að hlaupa eða ég er náttúrulega sammála því, er ekki svona einhver elítu Jú, byrju, Jói Berg, hann að landsliðsmaður var í útvarpinu í morgun eða í gerðmorgun en ég fekk sent frá góðum vinni skilabóð í gær, kæru vinir eins og mörg eitthvað vita fyrir Reykjavík marathónin fram næstu helgi, ég ætla að hlaupa hálft marathón og í ár hef ég ákveðið að hlaupa fyrir málefni sem er mér virkilega kært. Ég hleyp fyrir samtökin Áfram Ísland og mér langar að beða alla sem mega peningi heita á mig. Já, það er líknarfélag. Þetta er eitthvað bull. Ég sé að Eiður Rafn Gunnarsson, hann er efstur allana hér þegar við erum að taka upp. Hver er Eiður Rafn Gunnarsson? Þannig að safnum fyrir Pieta-samtökin, komum við réttur 4 milljónir. Það er glæsilegt. Við safnum 2 í fyrra, hann og bara helmingurinn þessu. Herri, já, alveg rétt, þið voru að safna í fyrra. Hlupum hálft og sórum þess eigið að gera það ekki framar. Stóðkerfið, það var við það að gefa sig. Það var ekki, ég þarf ekki að gera þetta aftur. Nei. Ég sé ég var að minnast á ABC Barnahjálp sem er stað sem ég er mjög hrifin af. Ég sé að Guðjón Norðfjörður er búin að safna hérna rúmum 2,2 milljónum. Einn eigendum Ernst Young á Íslandi. Já. Þannig vel gert það. Já, elegant. Og svona hans er að hlaupa, veit ég, með honum. Er það ekki bara eitthvað skatta frádráttarmál í Ernst Young? Örugglega, en það bara kemur á þinn. Herðu, síðan eru hvernig gekk ykkur að hlaupa? Þið komið þetta í þáttinn sko fyrir hlaupið. Já, og vorum við ógeðslega kvíðnar. Og þegar við vorum við ráslínuna, það sem gerist þegar Ólöf er kvíðin, eða þegar ég er kvíðin og hún, þá gerist það að ég fer á hakkavélina. Ég fer á hakkavélina og hún talar og ég þagna alveg. Þannig að þetta var svona. Þú veist, ég bara var vaðall á mér og hún steinþaði. En við tókum þetta á tundum. Þannig að þetta var alltaf leið. Er það að tala saman með þær að hlaupa? Já. Það var nú eina leiðin til að lifa þetta af. Ég er bara hitti hana og Magnús upp í Mósesbæðum daginn og þá voru það að koma neðan í Esju og vorum bara svona spellum daginn á eigin og hún er eitthvað að segja mér eitthvað sem hún var að hlusta. Já, byrju hvað, voruð þið ekki að labba saman eða? Bara, nei.
Nei, einmitt. Ég upplifi Esjuna ekki sem félagslega aðtöfn með honum. Nei. En þegar ég lefði með Kristínu þá er ég... Og hann sagði mig... Þetta bara nýta farið þá. Já, í rauninni. Hann sagði, það er einhlið ákvörðun Ólafar að þetta sé ekki félagslega aðtöfn. Já. Þannig að hún bara segi, herri, góð vel, svo bara setti ég og lappa að stað. Þú ert bara að fara að mínum ráðum. En þú varst að hlusta þjóðmál, þannig að það var... Þú ert að stilla frambóða eftir spurning. Einmitt. Maður þarf að passa eitthvað þetta, sko. Fórstu með eintaka Morgunblaðinu, Stefán? Glemdi. Ef að sjá myndina strákar, erum við ekki með einhverstaðar? Býtum við? Já, við erum svona aðeins breytta mynd þarna. Heyrðu, já, ég með... Miðóttan Morgunblaðsins í morgun. Ég með sérstaklega hrós til þín. Ég veit að þetta er ekki hrós dagsins sem þú barst með að undirbúa, en ég veit samt bara skila því frá einum í morgun sem hnifti mig og sagði bara, sástu hvað hann Gísli gerði í morgun? Og hann svona, þetta var eins og var í foreldra að tala barnið sitt, sko. Hann var svo hrifinn af þessu uppátæki. Alltaf þessu, kallast eitthvað. Já, algjör prakkara strákur. Þetta er sem sagt... Þetta var hann Elvar. Hver er það? Sem vinnur á fyrirtækisveginni í Landsbókan. Já. Hrifinn af Gísla sínum. Já, bara, það er gagnkvæmt. Við erum að hafa gaman að þessu. Já. Hvað er tokka? Þetta sýnir Evrópuþingið og þá 720 þingmenn sem að það sitja og svo getur fólk leikið sér að því að leita þetta uppi. Ég veit mann sem var hann svo pirraður í að finna hann ekki að hann hlóð myndin upp í klót og bað gervigreindunum að finna hana. Og gekk það? Nei, svo fylgdi það sögunni að það gekk eitthvað illa og hann fann viðkomandi ekki og sagði, getur þú dreigið rauðan hring utan hann á myndinni og allt í hennu gervigreindið það og hann fór að skoða það, svo bar hann þetta saman við miðopnun í mokkarum og þá sá hann að gervigreindir hafði einfallega sneitt mynd aftókut tvöfaldaðan og sett inn í myndina og hring þar utan. Það sé rétt sem Einar sagði þetta á hana, gervigreindin er lúsir þessara kostingabortu. Já, ég er sammála því. Þetta er alveg bara, þetta er eins og við myndum segja, þetta kom gott, sko. Þetta er orðið alveg bara, þú veist, allt þetta myndefni sem byrtist, þetta er einhvern veginn farið bara gengisfella sjálf á sig. Og textar, og þessar aðstendu greina, maður að lesa eitthvað á vísi, þetta er einhverju gerfi gómar, þetta er bara algjörstur rugl. En getur maður sagt þá, horfst í augu við gervigreindin og sagt, Olsen. Ég veit það ekki. Ég náði þessum ekki heldur. Þetta er valið spurning. Ég veit okkur að spyrja. Gísli náði þessu. Já, ég náði þessu. Það er náttúrulega Olesen, Jörgensen Olesen, vinnur okkar, Halldór Jörgensen Olesen. Hefur auðvitað farið mjög mikinn maður með 90 miljónar lánið sem hann borgaði bara 80.000 skall af. Það var eitthvað neyðarlán frá danska ríkinu í COVID. Bara svona virkar þetta í Evrópu. Það er svo fyndið, það er allra að tala um hennan Jörgen Olesen eitthvað. Þú veist, minn algoritm er búin að ákveða að ég hef ekki áhuga sem henni. Ég hef ekkert orðið vör við hennan herrmann. Mikið kemur það mér óvart. Nei, hann hefur auðvitað farið rosalega mikið. Ég kannast við hann, þetta er einn ágætasti maður, en hann hefur algjörlega spólað yfir sig með notkun gervigreindar. Og það er auðvitað þetta sem búið að fara við að þú getur ekki treyst þessu í blindni og mér fannst nú eiginlega svona besta afgreiðslan á þessu rugli í því sem að Snorri Másson sagði, að hann myndi ekki nenn að svara grein sem enginn hefði nennt að skrifa. Já, ég var líka dálítið hrifin af því. Þú veist, hvar endar það, sko? Ég er nefnilega hitti einn á Kringlukonni í vikunni sem að vissi að þið voru að koma í málþáttin og að með spurningu til ykkar sem að tengist þessu óbeint. Og að það sko, er Facebook frábæð vettækur til að halda út umræðu eða er þetta leikskóli fyrir fullorðið fólk? Og ég spyr að þessu, þegar kem með þessa spurningu hans í kjölfarið að þegar við vorum að tala um gervigreind, því við sjáum mjög oft og mjög reglulega suma þar sem fólk segir að ég spurði tjattið og þetta er svona, svo kemur bara löng röð af einhverjum upplýsingum sem enginn er búin að lesa, sko. Þú veist. Þetta er eiginlega ekki leikskóli, þetta er eitthvað svona gæsluróló, af því að það er enginn að nema neitt eða þú veist, það er engum að fara fram, sko, á þessum miðli. Og ég hef bara, þú veist, ég setti svona stilling á símann, ég get bara að opna Facebook einu svona dag og svo get ég það ekki meir. Já, ok. Og bara lífsgæði mín, þau eru meiri. Ég er alveg hægt. Ég bara, mér finnst þetta bara, og þú veist, það er svona fólk sem mann þykir væntum og það byrjar að tjá sig að nynni með slíkum hætti að ég bara, mér langar að þykja ennþá væntum þetta fólk, þannig ég er bara hætt í aðdraganda þessari kosningabartu. Já, og Stefán þar undir það. Algjörlega, hann er eitt þeirra. Ég er hér á Facebook núna bara því að mér leittist þetta hjali eitthvað svo mikið. Þetta getur bjargað manni frá úr ólíklu staðstæðum. Herðu, sko, talandi um hnefann. Farað á hnefanum. Svo ég komi aftur á honum. Sko, Þorgerður Katrín allar er rosalega hörð við Evrópusambandið, bara alveg spurningin blálókin, allar er rosalega hörð við Evrópusambandið og taka öllu og láti sér heyra, gæta hagsmuni Ísland og svona, en hún þorir ekki viðtöl í Íslandi. Allar er hörð við bjúrokratin í Evrópu en Hún fór í viðtal til Elísabet Ringu
Já, reyndar. Á Vísi. Já, sem ég fannst reyndar. Ég var að rósa Elísabet áðan. Já, mjög flott. Ég ætla að fá að taka undir þar hrós vegna þess að ég held að Tokka hafa haldið að hún var að fara í eitthvað svona mjálmviðtal. Já. Eitthvað svona, er þetta ekki bara spennandi vegferð, eitthvað svona, en það var nú heldur Hvað bakar á kvöldin? Já. Heldur betur ekki. Elísabet kom bara mjög vel undirbúin. Sammála. Og veitt henni viðnám. Varstu ekki ánægð með hana, Stefán? Já, mjög. Ég skrifa hana strax kvöldið. Ég horfði 2 ára á þetta viðtala því að ég veit að hlusta sérstaklega eftir því sem að ráðherrann hefur að segja. Ég hef þetta í 1,5 ár viljað eiga orðastað við Þorgerði. Hún reyndar héti að eiga orðastað við mig. Þetta er orðið ansett tæft. Nei, hún er búin að lýsa því yfir að hún hafi ekki tökkað að koma. Þannig að það er ekki tæft. Hún ætlar ekki að mæta krefjandi spurningum frá íslensku blaðamanni fyrir þessa atkvæðagreiðslu. Og þetta er, ég veit ekki hvort þessi ótöktarskapur eða aumingjaskapur, kannski samblanda hvoru tveggja. Ég bið bara fólk að velta vöngum yfir því vegna þess að, og ég fullir það að þessi viðtöl sem ég tek þetta fólk þetta eru sanngjarn viðtöl þó að þau séu krefjandi. Treystir fólk stjórnmálamanni til þess að leiða viðræður við stærsta valdakerfi heims ef að sami ráðherra treysti sér ekki til þess að svara einföldu spurningum á vettvangi spurningum. Já. Reyndu bara að verja vinkonum. Nei, ég hef nú bara sagt við hana sjálf og beint, þú veist bara, drífðu þið bara til hann, sko. Þú veist, það er ekki það. Já, ég get alveg tekið undir það. Mér finnst þetta mjög lélegt. Þetta er hennar svanasöngur í pólitík. Það var að mynda mér á Facebook, mér og Þorgerði og Össuri saman hérna í vikunni. Ég sá hana. Mættu alveg 13 manns á þennan tímamótafund Þorsteins Pálsson og Þorgerðar Katrín. Sem var smalað á. Varst þér smalað sérstaklega? Nei, Byrju notuður borðir konnihunda í það eða? Þið finnið þetta á Facebook síðan Össur þið sáu þessa mynd. Ég mætti á fundi á Viðreisn síðasta sunnudag. Já, duglegur. Upp í Úlfarsárdal. Víðsýnn. Ég er svo víðsýnn og opinn. Þetta er allt orðin sem ég ætlaði að fara að nota. Gott að þú gerir það. Umbröðlendur, fallegur. Þannig erum við saman. Já. Þorsteinn Pálsson enda byrjaði erindi sitt af því að drulla við fram og hann var upp í Úlfarsárdal. Og það er 13 mann sem heyrðu það en Hvar fann Þorsteinn Pálsson öllum önnum vingil að það drulluðu fram? Sko, Þorgerður segir við hann að náttúrulega kasta boltanum til því en það á nú vel við, það er fótboltavöllurinn að beint fyrir utan, hún kann þennan leik alveg, sko, og hann einhvern veginn tók boltan og drullaði við fram. Ég enda fór svo að leik fram stjarnan á mánudeginum og sagði svona 40 tímans frá þessu, sko. Er þetta kannski ástæða þess að hann var bara forsætisráður í 10 mánuði? Þannig er hefnd hann las ekki salin. Já, ég meina, lestu salin, sko, þú veist, bara hvar þú ert, sko. En allan, ég fór á fund með þeim. Já, og því ég er svo vísinn og opinn. Já, ok. Varstu innblásin eftir hann? Nei. Okay. Nú er Gísli já til að sjá? Nei, alls ekki. Nei. En varstu með spurningar og sal og svona? Nei, ég ákvað að vera stiltur. Ok. Þannig að ég ákvað að vera bara... Þú ert kannski stiltur í heimabyggð. Já, bara ákvað að vera kurtis. Já. Ég samt sko... Þú ert það nú alltaf. Ég var í Kringlunni í gær. Af því að þú ert kringlurotta, meir og minna. Nákvæmlega. Já. Herðu, og þar var verið að opna utankjör fundaratkvæðis eitthvað og þar var alveg slatt af lið að kjósa og ég get alveg fullir það hér af svona 90% nei í þessu röð. Já, ertu útgöngu spá eftir þetta? Já, þetta voru allt eldri herrar með svona hatta eins og Sverrir Stormskir og ég bara veitir að segja nei. Passa sig að kjósa á henni farið til spánar. Heldur þetta að fara 90-10? Nei, ég bara segja þessi tiltekna kjördild. Þessi röð, þessi kjördild þannig í Kringlunni. En hvernig fer þetta? Ég verður þetta ekki bara 2% stutt til eða frá? Jú, ég held að. Heldur það svona í aft? Já. Það verður mjög tæft. Af hverju haldið þið það? Út af Epic Bet. Ok. Það sem dregur saman. Og náttúrulega könnunarfyrirtækjunum og svona. En það er nú samt einhverju sem segja að könnunarfyrirtækjun séu eitthvað stressað að þau séu ekki alveg að ná utan þetta. Jú, þetta vorum að gera maskinu hérna daginn. Já, það er nú bara Þóra okkar góði sósíaldemokrat sem er okkar mikla vinkuna. Ég veit ekki að fara aftur í það en er ég að fá þau súklaðist eða það er ekkert mál. Flottu fyrir hlaupið, aðeins að hlaði í dekkið. Við ætlum að fara, ég ætla að fara hleypa ykkur út og fyrir að loka þess að þetta en ef að endan á jákvæða nótum, ég bæði ykkur að finna hrós vikunar. Já. Þannig ef að kveikja grillnastrákar og finna hrós og svona vera svolítið jákvæð og björt inn í framtíðina. Já, allar næstu daga. Já, og næstu mínúturna fyrir hlauparana. Já, sko við erum búin að samræma hrósun okkar. Við ætlum að hrósa öfga svona minnsta talsmanninu. Já. Sem að mér fannst gera mjög vel í þætti núna á laugardaginn á Ríkisútvarpinu í vikulokunum, Orri Hauksson. Mér fannst hann æðislegur. Já. Bara flottur og öfgalegus og svona kom með eitthvað svona smá nýrög í málinu.
hann var dálítið orginal í sinni afstöðu sem að annað en til dæmis Stefán vinnu minn. Líka því hann satt náttúrulega í settinu sko, með hönnugötu, það er svo fyndið hvernig þetta samsetti sér panelum rúf sko, að vera bara með sitjandi ráðherra, þú veist, jú, eitthvað stjórnarformann og hverju orðið líka, Þorsteinn Guðmundsson leikari og sálfræðingur, skritin í panel. Já, en að því að hún vildi hrósa fyrir öfgaleysi, þá vildi ég bara hrósa fyrir öfgar. Af því að þú veist, það var gaman að það verður að vera hvortveikjan. Ég ætla að fá hrósa fyrir sko gengdarlausar öfgar í þessari umræðu sérstaklega. Það er stjórnarlögmaðurinn Sveinn Andersson. Já, vill að hrósa honum fyrir þessu. Helst að von Viðreisnar. Já, þannig að þú veist. Alvöru öfgamaður í líf og leik. Já, þú veist, í þessu efni. Já, vill að fá hrósa honum fyrir það. Þú ert allt og gömul, Kristi mín. Fyrir hann, já. Já, það er hrósi ýmsar áttir hér. Já. Þannig að og veistu, ég ætla samt að segja líka að þegar allir segja eitthvað, þessi umræða, hún er alveg komin og nýri ræsu og eitthvað, veistu það, mér veist þessi umræða, ég er bara hrifin af þessu. Þetta er alveg komið gott, þetta er alveg búið núna og allir þreyttir. Það er vika eftir. Já, þetta er vika eftir, en mér finnst þetta ekki búið að vera eitthvað svona hræðilegt sumar. Mér finnst þetta bara allt alveg. Tekur undir þetta? Já, en má ég koma með hrósvikunar? Nei. Búin að sitja hérna í allan dag, búin að mala frá þér allt vitt. Bíða eftir að koma þessu að. Já. Mér langar til þess að hrósa samtökum skattgreiðenda. Já. Sem að lögðust í mikla vinnu við að reyna að draga fram hver raunverulegu kostnaður Íslenska ríkisins af aðild að Evrópusambandinu yrði. Og einhverju kunna segja að þetta er leiðileg umræða hvað það er, en þetta er þetta grundvallar mál það hvað Ísland fær út úr því að gangi þetta samband. Og ekki síst í ljós þess að okkur tekst ekki að reka ríkissjóð réttu með núllið. Ef við göngum inn í Evrópusambandið og erum að reka okkur í mínus, þá þurfum við augljóslega að hækka skatta. Þeir fóru í þetta, reknuðu þetta út, skoðuðu þetta út frá fjárlögum Evrópusambandsins. Og þar kemur ljós að sennilega er þetta einhverjum á bilinu 48-52 milljarðar. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir hafði fyrrnefndu viðtali við Elisabeth Ingu og reyndar utanríkisráðuneyti sjálf lýsti yfir að kostnaðurinn yrði netto svona 2-7 milljarðar. Og þau eru sér að reyna að telja fólki trúum það að peningarnir vaks á trjánum einhverstaðar í Brussel og að allir peningarnir sem verður að sturta yfir í Austur-Evrópuríkin sem eru að koma inn, hvað sem það er Króatía, Ungverjaland, Pólland, svo verður það Svartfjallaland og Grikkland auðvitað í sínum vanda, að þetta séu peningar sem verður til einhverstaðar annar staðar heldur en í hennum ríkari aðildarríkjum og Ísland er notabene eitt af ríkustu aðildarríkjum ESB. Í kjölfar þessar umfjöllunar fóru reiknimeistarar utanríkisráðuneytisins sem hafa nú reyndar aldrei verið þekktir fyrir svona reikningskúnstir við föðun afsökunar af þessum gerðu það, já. Veit að hann er mjög flinkur á apatækjum Casio. Einhver hagstofan til aðstofs í þessu sem alltaf við rétt að tölur. Og þá bara margfaldast kostnaður. Neðri mörkin, ég held að það hefur 5-faldast eða hvað það var sko, eða 4-faldast. Þannig að það er búið að tosa út úr utanríkisráðuneytinu að útreikningarnir sem að þeir voru að leggja fyrir þjóðuna sem eru grundvallar atriði því hvernig menn eiga að taka ákvörðun þetta mál voru bara kolrangir, það var bara kjaftæði. Stjórnvöld lögðu kjaftæði á borðið fyrir fólk. Þannig að ég fagna því að samtök skattgreiðenda hafi unnið þessa vinnu og eftir stendur það að samkvæmt fjárlögum Evrópusambandsins eru þjóðurnar að greiða einhverstaðar bilinu 0,9 til 1,23% af vergri þjóðarframleiðslu inn í þetta batteri og í tilviki Íslands eru það yfir 50.000 milljónir á ári. Og ég hvet fólk til að fara með þessa tölu í hugan minni kjörklefan og þá staðrind að utanríkisráðuneytið ætlaði vísvitandi eða fyrir þekkingarleysi að afvegaleiða fólk í þessari umræðu í aðdraganda atkvæðagreiðslu. Hvað heitir hann aftur hann hjá samtökum skattgreiðenda? Skafti eitthvað? Láttu nú ekki, þú kaust hann hérna og setið þetta niður. Ég ætla að bý ekki Seltjarnarnes, ég látti ekki svona. Skafti Haraldsson. Já, en þú búin að tala niður Seltjarninga hérna, þar á meðal mig. En nú ert að tala upp Seltjarning, bara að fá benda á það. Já, ég meina þú getur þakka fyrir það. Ég þakka fyrir það. Já, það er mín svona hófari leið til þess að einhvern veginn að bæta upp fyrir orðaflöpu hér á það. Ég ætla bara að hleypa þessu öllu, hleypa ykkur út. Við erum að leiðan á Selfoss við Stefán, við erum að vera með Björgvöld þar í kvöld. Já, taka hann hefann með okkur. Já, að sjálfsögðu, er ekki þeir strákunir ekki saman á Herbyggi? Hótel Selfoss. Ég treysti því að önnur ykkar verði sett á Herbyggi 209 á Hótel Akureyri. Já. Ok. Hérna á 309. Við þurfum bara ræða við Daniel um það. Ef þið fáið hvort þessa Herbyggja, þá er honum beinlinni sín upp við ykkur. Þú ert að koma Daniel í miklu vandræði. Hann reyndi nú að setja okkur saman á Herbyggi, það var tekið fyrir það. Ekki hann? Nei. Það voru vinnur okkar í drift. Það voru aðrir. Það er auðvitað að vera skerinn nögl.
Þið tókum það ekki í mál. Nei, við erum bara of fullorðnar, eða í rauninni bara of gamlar til að vera eitthvað saman að krútast á herbyggi. Já, við Stefán hefum einu sinni verið saman í herbyggi. Já, var ekki hræðilegt. Já, á Spáni. Það var hræðilegt fyrir okkur báða. Hræðilegt fyrir mitt, sko. Það var þó ekki eins hræðilegt og fyrir Þór Gunnarsson sem endaði herbyggi með Erni Örnsinni. Ég ætla ekki að fara nánar út. Við liðum þetta alveg af, við fórum alveg sáttir heim, sko. Þórður kom bara heim og fór í endurhæfingu. Þeir hafa báður verið í einhverju Íslandskeppni í kæfisvefn hann inni Gísli reyndar sko hrítur alveg svakalega Já. Og hjá dróma fyrir að hryggla í bara allstar í öllum öndunum. I rest my case. Herðu, þið sem eru ennþá að leipa, gangi ekki vera að klára, þið sem eru búin að sitja með okkur og hlusta við ýmsar ástæður, takk fyrir það. Fyrir nóg. Kristín, Ólöf, Stefán Einar og allir gestir í dag, þakka ykkur fyrir, þakka þetta búlistrakkonum fyrir að sitja með okkur svona lengi. Og svo var Styrmir hérna fram, er sofakemið, Styrmir kannski farin bara? Nei, hann fyrir ekki neitt. Já, hann er búin að sjá hvað hann gengur völum. Hann er yfirkjöðu staðinn. Sagður sofaklámið, sagður það? Sofakameran. Okay. Sko þó að setja mig eitthvað dótið Já, ég veit ekki, en það er bara að setja ykkur tónið. Það er nýr sexuál undirtónn í þjóðmálum og ég veit ekki alveg, jú, minnst það fínt. Dömusöðlun líka herra maður, sko. Rétt. En þið sem eru með okkur, hlusta og horfa, takk fyrir.